Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. tl.is. Góða kvöldið, eða góðan daginn, hvar þú ert á plánundinni. Velkomin í Míludeildina. Ég heiti Bang-Simon, eða Daniel, og er hérna með Mist. Velkomin. Thank you. Spennandi kvöld. Spennandi kvöld. Já. Úrslita leikurinn. Allt undir núna. Þetta er það sem þetta allt búið að vera fyrir. Klöts gegn Valkyrjum. Já. Klöts með sigur sinn gegn Gold Diggers og Valkyrjur á móti Venus. Já, það var við sáum það bara fyrir 2 vikur síðan. Þar sem það unnu 2-1 á móti Venus. Við erum núna komnar í finals á móti Klöts. Við ætlum samt sem að það ekki byrja alveg strax á Klöts á móti Valkyrjur. Heldur erum við að byrja á svo kallað showmatch. Já, ég ætla að byrja að þér rústa þér. Já, einmitt. Við sem sagt, það eru 10 mann sem koma saman úr deildinni. Það er að segja, er ekki ein úr næstu í hverju einustu liði nema ein úr, eða þú veist. Já, þetta er frekar dreift, allavega úr dreift. deildinni. Og þær eru settar í lið, mjög random, og liðið er sem sagt mitt lið og þitt lið. Þannig ég veit ekki alveg nákvæmlega hver eru í mínu liði. Team Bang-Simon, on top. Team Misty. Þannig ég er bara spennt að sjá liðið mitt og þær eru örugglega bara, já. Vonandi er þetta spennt að sjá þér tapa. Nei, ég veit ekki hver eru í liðinu en ég hef samt trúið þeim. Skiptir engu máli. Þú vinnur alltaf þegar Team Bang-Simon. En já, þær eru líklegast bara að gera sér tilbúnar. Já. Til þess að spila. Það verður spilað á Pearl. Já. Pearl er að koma inn aftur næsta sísón. Já, Pearl og Split. Nei, Split er nú þegar. Já, tjók, ég er byggla. Split er einmitt að koma. Ég er högt komp, ég er búin að spila svo mikið komp síðustu daga. Icebox og Lotus er að fara út. Lotus. Ég er ánægð með Icebox. Já. Icebox er rosalega Ég er tilbúin að missa Lotus eða því ég missi líka Icebox. Ekki, já. Lotus er aðeins svo gott deadlock map. Það er þetta ekkert skarra að fá Split inn. Það er svo gott deadlock map. Split er gott deadlock map, þannig ég er bara sátt. Lotus er líka gott Odin map reyndar. Já, reyndar. En já, spennandi. Pearl er einmitt mjög áhugavert map. Þetta er við sjáum örgulega austru. Getur verið. Líklegt. Líklegt, ég meina, eða Harbor. Getur sér Harbor. Þetta er eina mappið þar sem Harbor virkar. Líka við. En síðan líka getur við bara séð eitthvað. Kannski sjáum við bara 5 duelist eða 5 controllers. Það verður reyndar hæp. Sjá 5 controllers. Ef liðið mitt spilar ekki svo að verið brjálæðir bæði við. Mér langar svo að einn taka deadlock. Bara Team Misty taka deadlock, vinsamlegast. Bara take one for the team. Nei, það er Sá sem að tekur Sova er automatically captain í Team Bang-Simon. Einmitt. Bara captain og IGL og allt bara. Já, bara stjórnar öllu. Hann á liðið. Já. Hún, sorry. Já. Það er bara spurning hvað, hvort þær séu tilbúnar eða hvort að, þær eru ennþá að, koma sér fyrir í lobbyinu. Já, það er líka verið að setja upp höttu okkar. Það er verið að setja upp fyrir liðin sérstaklega. Já. Við erum að fara að sjá Old History Graphs. Yes! Fyrsta skipti sem ég sé svoleiðis á strími. Já, þú veist nú ekki, það var ekki smá spenntur. Það var ekki síðustu uppsendingu, en það var þegar ég og Steipa voru að lýsa fyrir æguð, ég man ekki leikinn, þannig ég ætla ekki einu sinni að reyna að segja hvaða leikinn var það ekki Klöts Gold Diggers? Jú. Jú, það var rematch leikurinn, já. Ég man eftir því að hafa horta á þetta og Já, þetta var áhugavert, skal ég segja. En já, eins og vorum að segja, þá var ég ekki búin að vera inn í svona tíma núna, gaman að koma aftur. Nákvæmlega. En með þér, best of 5 leikur eftir showmatch. Best of 5? Heavy duty. Einmitt. Það er skemmtilegt að byrja á svona showmatch, fá aðeins svona, vera komin í smá gýr. Eitthvað gaman til að koma inn í gýrin. Já.
nákvæmlega. Já, ég væri til í að sjá eitthvað skemmtilegt. Eitthvað smá troll. Já, eitthvað sem bara flip maður. Það ekkert Já. undir þannilega séð. Nákvæmlega. Nema stoltið okkar. Já. Þau hafa ekki einhvað að tapa. Nei, ég veit. En það sko, ef að liðið mitt reynir ekki á sig, það verði brjálæður. Bara svo þið vitið það. Ef liðið mitt spila ekki deadlock, þá verði ég brjálið. Just say. Ég veit ekki svo hvort þau vita að þau séu í... Örugglega ekki. Örugglega ekki. Við létum leikmenn bæði við ekki vita að þau var að spila undir okkar nafni. Þau komast að því bara á eftir. Æ, þá enginn fara að spila deadlock. Nei, það er rétt hjá þér. Og örugglega enginn að fara að spila sófa heldur. Já, deadlock er svolítið allt í lagi á Pearl. Já, ég held að Fate sé miklu betri heldur en sófa. Á Pearl, já. Kannski ekki mikið betri. Já og nei, menn Fate hans erfiðari þannig séð á Pearl. Nei, kannski ekki. Kannski er það bara bögla. Kannski meira teamplay, timing potential með seasonu, en það er það eina. Já. Ég er reyndar eitt svolítið skemmtilegt varðandi það sem sagt er að koma nýtt patch út eftir nokkra daga eða vikur eða eitthvað svoleiðis. Það sem fólk hefur beðið eftir. Já. Ég talaði um þetta í síðustu útsendingu minnum mig að því það kom nýtt patch með eða þar síðustu þar sem þau breyttu Cypher og þau sögðu að Neon changes coming later. Og ég bara, ok, áhugavert. Þau eru komin. Og Neon er destroyed. Hún er núna með 1 slide. Já, hún er með 1 slide núna. Það er ekki eins mikið accuracy á slætinu, þannig að við sjáum ekki lengur þess að það var ein klippa eitthvað staðar þar sem Neon, þetta er á heifin og Neon fær double kill með því að slæta fram hjá B-main, þú veist, og mid, það er 2 mannir slætar fram hjá 1 kill, slætar fram hjá hinum minn 1 kill. Já. Eitthvað sem bara á ekki að gerast. Já, og þá erum við komið með annað slæt. Nákvæmlega, þú veist, En já, 1 slide núna og ekki eins mikið accuracy á slætinu og ultið upp Ultið upp í 8. Ultið upp í 8 og svo var eitthvað annað í ultinu, eitthvað svona... Já, það er, timing windowin er styttri. Sem sagt, eftir að ultar, ef þú ferð ekki kill, þá náttúrulega slöknar á því, það líður hraðar núna. Já. Þannig að þú hefur ennþá minni tíma til að vinna með inn í ultinu núna. Þannig að Neon officially dead. Yes, thank God. Hún er ennþá með multidirectional hlaupið og hún er á betri stað, hún er á fínu stað núna, finnst mér, held ég. Við hefum eftir að sjá gameplay. Hún var nú broken. Hún var broken, já. Hún var broken. En Cypher breytingarnar góðar. Líka það að Neon buffið kom og síðan bara kom strax eftir á Cypher nerf, það var bara svona, heyrðu, við ætlum að gera þannig neitin sterkari og síðan ætlum við að nerfa besta counterinn hennar. Einmitt. Bara ok. Já, sniðt. Það er svona pínu mikið buff fyrir Neon. Já, reyndar stærsta breytingin sem ég sá var, það eru ping changes. Já, það er sem er rosalega skrítið. Ok, ping, þegar ping í mappið, þá náttúrulega kemur upp, þú pingar spækið, þá kemur upp pingið á spækið. Það er ekki lengur thing. Núna ef þú pingar mappið, það birtist ekki á, þú veist, birtist bara á mappinu. Það birtist bara á mappinu og ekki í actual leik. Þú sérð það ekki in-game, sem því að þú getur ekki pingað hluti fyrir því. Þannig að pinga spike er bara ekki lengur thing. Líka ef þú reyna að spamma eitthvað staðar, þú veist, það er ofta sem maður er að reyna að spamma eitthvað staðar í gegnum smoke. Ef þú reynar að pinga til að sjá hvaða vegg þú ert að hitta og hvar þú ert að aima nákvæmlega, pingið stoppar fyrir framann smokein. Þannig að smoke sýrunni blokka pings núna. Eru controllers fara að vera OP? I don't know. Eru fara að sjá double controller kannski miklu oftar? Við erum nú þegar sjá svolítið mikið double controller. Já. Allavega svona... Ég meina, það er ekki hægt að spila postplant núna long eða eitthvað. Það er ekki hægt. Af því ekki nema svona line-up. Eða komið smoke á spike, hvernig áttu að spamma það nema bara að veist nákvæmlega hvað spikeið er? Sova meins rise up. Við verðum að mótmæla þessu. Nákvæmlega. Nei. Áhugavert change. Já. Ég veit ekki alveg
hversu vel mér líst á það. Ég veit ekki hversu nauðsynlegt þetta var. Já, Þetta er svona, þú veist, þetta var mér sko Ég- shocking, þetta þetta er, var eitthvað svona, ekki þetta er geðveikt out of left field. Ég hef aldrei séð neitt tala að pings væri issue. Já, pings eru OP. Þau eru það samt. Þú veist, þau eru það alveg. En Er þetta valid change? Já, I guess. En þetta er að fara að breyta samt svo miklu. Þú getur ekki bara að spila postplant á móti. Eða smoke á lífi, eða controller á lífi í hinuleginni, þá getur þú ekki spila postplant. Þú veist, en þetta breytir öllu leiknum. Já. Þetta Þetta er er mjög stór áhugavert breyting. change. En, Já. Við munum kannski læra að elska, kannski munum við bara hata það endalaust. Já, Það verður Já. bara að koma í ljós. já. Einhverja leikmenn í sjómannsinu er að koma sér upp fyrir hérna í Arena Mhm. og ef þú ert ekki í Arena núna, hvar ertu þá? Nákvæmlega. Where you at? Where are you at? Svagalega veislur hérna. Það er Já. veisl, Skemmtilegt Kahoot. já, veislustjórinn Siggi Já. sem er búinn að vera með ykkur hérna síðustu 3 útsendingar. Já. Krabvél Krabvél. í Valorant litum. Í Valorant rauðum. Já. Nákvæmlega. Hjól með einhverjum vinningum. Nammi. Það er alltaf að Að gera. nammi í því. Og Ég er mjög Red leið Bull á líka. því. Og Red Bull, já. Mér langaði samt í nammið í vinningsjólinu. Ég sá það. Þetta er sad. Not for you. Not for me. Not for me. En fólki í salnum. Já. Fólki sem er í Arena. Í Arena. Já. True. Og einmitt, speaking of which, það eru hérna allar jötunstelpunar eru í Arena núna og 4 klattstelpur. Það er ein sem er hérna býr í útlandum. Já. Þannig að hún er því miður ekki með okkur í Arena í dag. Mér skilst samt að eini í Jötun býr líka erlendis, flög heim. Já. Það flög hingað. Já, alveg rétt, já. Alveg metnaður. Já. I love it. Ég elska það. Já, Það er bara as she should, sko. nákvæmlega. Það er svo mikið stemning að keppa í Arena. Já. Ég kepptu einu sinni í Arena. Já, síðustu ári þá keppti ég með Jötum Valkyrju í Arena og það var rosalega mikið stemning. Bara, Ég hef aldrei I love it. Ég hef aldrei keppt hérna sjálfur, ég hef bara verið hérna sem þjálfari. Já. Síðan er komið bikar, en kannski sést ekki droslega vel í þessu ljósi. Nei, kannski við bakkar hann. Já, Gríðarlega flottur wow. Hvar var þetta þegar ég var að keppa? Tjók, ég vann ekki neitt, vann aldrei. Það eru líka medaljur. Já, við erum komið með medaljur. Fyrir- Sýnum það kannski bara á eftir. Við getum svo sem tilkynnta núna hver fær þriðsætis medaljunar. Alveg rétt. Það Það var sem- spilaður þriðsætisleikur í gær. Já, það var þá Venus á móti Gold Diggers. Þær spiluðu á hérna, Vítóið var, Það var- Haven, Abyss og hérna Bind sem Decider. já þannig að þær spiluðu Haven á Abyss. Já. Það er hérna Venus unnu Haven 13-4 4, og svo hérna unnu líka Abyss. Abyss 13-8. 13-8. Leikurinn fór ekki Decider. Mjög flottur sigur hjá hérna Venus. Já. Og Hann var sem sagt ekki stremdur, þú veist, nei, officially. hann var strindur Hann var stremdur í gegnum third party. já, third party stream. Já. Við þökkum honum Deathcake fyrir það. Já. Hvort að þær séu í Arena til að taka á móti velunapinning á eftir. Ég veit það ekki. Eins gott. Eins gott, að minnst að segja ykkurjar. Já. Ég veit ekki. Og ef þið eru að horfa núna og er ekki hérna, út í bíl. Gamm, Já. Út í bíl. einmitt. Nei já, sem sagt, ef það var ekki nálegast þá unnu Venus hérna, eru nú í 3. sæti. Þannig við óskum þeim til hamingju með það. Og þá er núna bara upp á 1. sæti, 1. og annað. Já, það er allt undir í kvöld. Já, ég væri alveg til í að fá smá, við gerum það kannski ekki núna, en kannski bara á eftir. Það væri skemmtilegt að fá smá pól. Já, má pól. Já, það væri gaman að Fá smá sjá. pól. Hvað fólk, hverju þið haldið þið séu að fara að vinna? Já, Þeir sem eru í Twitch-chatinu, endilega sýnir smá hæp fyrir liðin ykkar. nákvæmlega. En já, það er sem sagt tech-visin en þá hjá einaspilarunum fyrir showmatchið sem hérna ætti að leysa sína bara eftir smá. En já, mér svona showmatch-leikir rosalega skemmtilegir. Já, þetta er alltaf gaman. Ég man í hérna, er ekki gert svoleiðis í þessu svona
erlend official Valorant mode, Jú. þessi stóru, þá er Jú, þá er streamer sem spila saman, er það ekki? streamerar og pro-player svona blandað Já, er ekki þú veist Kaidei og... Jú, Kaidei, ætlum við sjáum ekki Tensa á næsta og svona Já, nákvæmlega, og þá, en þau líka spila alltaf showmats fyrir þau spila alltaf svona reveal leiki þar sem að showmats er annarkvært tekið á nýju mappi eða með nýju major já, ó, ég man eftir því, þegar hún gekk að koma út Já, það var skemmtilegt eins og síðasti showmats var tekinn á Abyss þar á undan voru bæði lið með Vice Já eða ég man ekki hvort, það var annarkvort, ég man ekki hvort Kannski fáum við að sjá Vice í kvöld? Vince Vice góð á Pearl, ég verð að segja Já, hún getur ekki svolítið virkað á Pearl Hún er mjög fín á Pearl, hún er sko, þegar maður spila Pearl ef maður er að fara í technical atriði sem við erum örugglega ekki fara að sjá eitthvað svona peak gameplay núna en hvernig maður spila Pearl er mid-controller Speak for yourself, Team Bangsi man er best Ok, mér langar bara að sjá smá skemmturinn og tala í liðinu mínir, sko. Nei, það er að spila Pearl, mid-control er rosalega mikilvægt. Það er af hverju Killjoy er mjög dominant á Pearl. Já. Veistu, hún er með alarmbot og hún er með turret, þannig mid er bara completely covered. En flushið hjá Vice, vá hvað það er gott á þessi mismunandi sites. Þú veist, að því þú ert bara með einn entry point nema og splittan mid sem gerist ekki eins ofta á Pearl finnst mér. Double Sentinel, Vice, Killjoy. Þú spilar ekki Double Sentinel og Attack Side mappi. Nei. Þannig að kannski það er Vice er samt alveg svona, þú veist, Vice er svona pseudo initiator kannski. Já. Svona, já. Ég mynd, maður gæti smá eins flokkað Sentinel er svolítið eins og duelist að þú ert með entry duelist, þú ert með flex duelist Sentinels, þú getur svo sem verið með þú veist info sentinels og eða svona flank sentinels og trap play sentinels eða bara svona deadlock og Vice svona hold sentinels eða eitthvað svoleiðis að því ég myndi þú veist deadlock er með rosalega góð quality sem Killjoy og Cypher er ekki með Já og saman með Vice ég get ekki sagt það saman með Sage Sage er svolítið lélega bara in general en fekk buff reyndar slower banana er alveg góð en allt annað er svolítið risastór Já en þú veist, jú, hún healar sjálfa sig aðeins meira núna aftur það ekki Jú, alveg rétt, jú en það er bara ekki nóg Já, nákvæmlega þú veist, af hverju pikka Sage þú getur pikkað eitthvað annað ability að geta heala sjálfa þig þegar þú ert ekki með einn ability til að taka fight breytir einhver Einmitt þetta er svona eins og þetta virkar miklu betur á Reynu og Phoenix Já, Phoenix einmitt, hann er nýbreytur Já Það er hellingur gert, er það nóg? Já, það er alveg nóg minnst Phoenix er einu af þessum duelista sem það var rosalega auðvelt að svona overtweakan svolítið eins og Neon og flashin hans Phoenix er bara einu af betri flashum þú veist, í leiknum þannig séð þú veist það er undodgeable þú ert að predikta hvernig hann er ekki að flasha til þess að dodga þér unni ég var alveg að dodga Phoenix flash en það er bara út því ég sé bara á henni að fara Phoenix flasha þá er ég tilbúin í það Já en líka bara þú veist Phoenix trapplay bara er insane núna þú veist sérstaklega því að þú getur wallað miklu betur fyrir sjálfa þig núna Já, þú getur wallað í gegnum veggi Svona pínus og harbórveggur núna meira styttri harbórveggur Mér finnst það rosalega gott change Já, mér finnst það geggjað change Líka bara þú veist, bara ef við tækjum dæmi bara þú veist að flassa B-min á Ascent sem defender setja vegginn í gegnum þú veist, spamvegginn og þá getur þú veist, getur isolatað aftari playerina sem getur að spila anti-flash og flassa þess sem eru fremri. Já. Þú veist, jú, ef að veggurinn kemur of snemma þá er kannski svolítið auðvelt að dodga flashið og býst við því. Já, einmitt. En, þú veist, svona trapplay með honum gæti verið er betra núna bara út af þessari breytingum með vegginn. Líka það að flashið signature ability hans möguleikin á 4 flashum í rándi er insane. Það er crazy. Þetta eru Sky-tölur sem við erum að sjá, sko. Þetta var breytingin sem þurfti að taka af Sky.
Já, En þú Early veist, Sky, ég sé hann ekki En Sky fekk líka alltaf 4 flush. Hérna, meira svo að, gæti hún ekki 5? Fínt change samt á Sky, af því hún var svo oft notuð sem info initiator. Já, það er rétt. Það er Phoenix þarf að fá killin, svolítið svona, það sem að bjarga því. Já, ég meina, Sky á tímabili var rosalega OP. Þú veist, af hverju myndir þú fara info initiator þegar þú ert með Sky í liði? True. Bara meikar engan sens, þú kastar eitt flash og kemur blinded og þá, þú veist, þú þarft ekki meira. Þú veist, þú ert komið með smá info og þú ert með flash í liðinu þinni. Þú veist, af hverju myndir þú peka svo eða feit? Nema á mjög sérstökum möpum. En það er náttúrulega þegar Sky var OP. True. Svo, sem hún er ekki lengur. Núna sjáum við hana bara á bænd, ekki? Já, hún er ennþá mjög góð bænd. En þá ég er spilaði hún hana, alltaf með fade eða eitthvað með sér. ég spilaði hana á einhverjum öðrum möpum og ég bara, viðst hræðilegt að ég bara búi með utilið mitt eftir einhverjar, þú veist, nokkra sekundur. Það er bara, ég fæ bara ekkert tilbaka. Já. Ég fæ bara ekkert value út úr því að þessu agent picki ef ég er búinn að nota, þú veist, ef ég noti ekki utilið mitt fullkomlega, fæ ég engin reduce, þú veist, ég fæ ekki sóðar tilbaka, ég fæ ekki, þú veist, ég fæ ekki neitt tilbaka. Það er samt allt í lagi, það er ákveðin svona hæfileiki að nota utilið á réttum tíma. Það líka hækkar skillsýlingi hennar ógeðslega mikið af því að þú mátt ekki vera að klúðra utility. Nei, nákvæmlega. Og þú veist, það er ekkert erfitt að klúðra þessum flöskum. Þau festast bara í öllu. Já. Ándjóks. Það er eitt lítið crevice og það bara, fuglinn er bara fastur í því. Nei, það er hérna, núna því hugsa út í, það eru rosalega fáir agents sem eru með hérna 0 rechargeable. Það er engin annar. Jú, Deadlock, það er rétt. Deadlock, halló. Já, veggurinn hennar væri broken ef hann myndi rechargea. Já, veggurinn eða trip eða seize. Já, það er náttúrulega bara signature ability sem rechargea. Já, það er af hverju veggurinn hennar signature ability? Megar enga. Annars myndi það kosta 400. Ok, true. Finnst þið gaman að vera með Ghost og hérna Deadlock vegg í pistols? Nei, ég er alltaf með Ghost og seize. Já, þú ert líka með Deadlock vegg. Já, true. Nei, það er hérna, já, er það ekki bara, jú, Sky, ISO, nei, hann er með, þú veist, tells. Já, það er endar ekki, jú, þeir tóku rechargeability af honum, það er rétt. Já, það var einu sinni. Já, það er samt það var líka busted. Það var busted, oh my god, þetta tímabill. Herru, ég seti upp skjöld þannig að ég get ekki tapað fyrsta gunfighti, ég drep einni viðbót, ég kom inn á skjöld aftur. Það var ekki skemmtilegt þegar ég svo ISO í hverjum einasta leik. Já. En hérna, já, ég held að það sé engin annar. Nei. Við aðeins. Reyna. Hvað þeir eru margir. Já. Það er, þú veist, já, Reyna recharger ekki, það er rétt þegar. Nei. Við aðeins. Þannig það er Sky, Deadlock, ISO, Reyna. Þú er það einn player í hverju róli? Nei. Nei, ekki nýja. Nei, það er við erum búin að tala upp 2 duelista. Nei, þeir breyttu ekki því. Hún færi ennþá slætið sín tilbaka, hún byrja bara með 1 í staðinn núna. Er það? Já, hún færi ennþá tilbaka. Ok. Þannig hún er með, já. Sem að, mér finnst alltaf læg, sko. Mér finnst það fínt. Svolítið to raise grenade og hérna jet dash. Þetta var bara svona pínu, þú veist, þú ert með 2 slæt og þú getur sótt 2 kill með þessum 2 slætum og þá ertu komið 3 slæti. Það var busted það sama og gerðist með ISO-skjöldin. Þú fækst 1 kill, fækst 9 skjöld, fækst annað kill og varst komið auka skjöld. Já. Bara eitthvað, þú veist. Magnað ace sem ég sá á ISO á þessi tímabili. Oh my god. Já, fækinn Eco Demon, sko. Jokes. En já. Ég held við séum búin að segja 3 Eco Ace á ISO bara þessum móti. Brimstone. Hann er líka ekki að vera margir. Ok, það er allavega 1 í hverju róli og 2 duelistar. Brimstone. Ok, ekki bara fara í gegnum þetta fyrst við erum með þessu. Sentinels, Cypher með Kamið. Það er Turret hjá Killjoy. Það er hérna Flashy hjá Vice. Deadlock er ekki með neitt. Sage er með heal. Já. Og Chamber er með TP. Já, og ég hlut að Chamber var til. Já.
Þannig að við erum búin að sjá hann á þessum móti. Sjó, einu sinni. Já, og það var í eina leiknum sem að það lið tapaði. Já. Ekki Bigga Chamber greinilega. Nei, en kannski ekki, já, nei, who knows. Ok, controllers. Telst, jú, Astra er með rechargeable, en það er ekki á Signature. Hún er með rechargeable, Concuss og Bull. Allt hjá henni er rechargeable nema stjörnunar. Já, true. Þannig að, þú veist, Já, telst, þú veist, hún er svona, rechargeable. weird, svona miklu. Já, hún er, þú veist. Af því þú veist, ef þú ert múin að nota alla stjörnuna, þá getur ekki rechargeable Þú veist, recharge, þú fær allt tilbaka, þú bara getur ekki nota neitt það. Já. Þannig að, þú veist, Okay, ég ætla að segja hún sé það ekki. Af því að hún er með 5 stjörnur, þegar hún notar þessar 5 stjörnur þá er það búið. Já, það er það sem ég vil meina með... recharge ekki. Já. Já. Það er það sem ég vil meina með, þú veist, að rechargeable utility. Þannig að ef að hún á einhverjum tímapunkti getur verið bara byssa í rándinu, þá er hún ekki með rechargeable utility. Já. Þannig... Ok, Harbor er með rechargeable... Já, veggurinn hans bara. Já, veggurinn hans. Brimir ekki. Nei. Omen er með smokes. Omen, Clove og hérna... Já, Omen og Clove eru með smokes. Viper er með... Viper með rechargeable. Hann er ekki með rechargeable. Þú veist, ég vil meina að, þú veist, með útskýringar sem ég gaf, þá verði ég að segja já, hún er með rechargeable því að hún er á engum tímapunkti í leiknum bara byssa. Hún er alltaf mjög til því. Hún bara getur ekki breytt því. Já. Jú, technically, þú veist, jú, hún er með rechargeable. Já. Hún getur tekið, þú veist, orbeðina tilbaka og... Nei, það er ekki hægt lengur. Joke! Ó, hvað það er gott að þau fæpar mikið. Ég bara gleyma því. Það var svo weird change. Já, ég er svolítið að vera Þetta var tekið, þú veist, þetta var notað eins og hérna Cypher Cage og hérna og Jetsmoker fyrir svona cross. Þú veist, crossið í Pearl, Viper var góð fyrir það. Já, mér finnst það algjörlega í lagi, sko. Af því núna er hún först alltaf við að vera double controller, hún getur ekki verið solo. Já, mér fannst þetta mjög skrítið breyting. En já, ok, þá er hún ekki verið rechargeable, technically. Já, þú veist, technically já og nei. Hún er svona svipuð stað á Astra. Já, ok. En nema hún er svona, hún er hinum megin við Östru. Já. Hún er hin hliðin af þessum pening. Já, einmitt. Að vera með rechargeable en ekki vera með rechargeable. Jú, til hennar rechargear ekki, en hún getur svona notað það endalaust. Já. Þegar við erum komið í lið. Oh my god, lobbyið. Ok. Literally að interverta. Ég verði eiginlega að fá að vita hvað er liðið mitt. Ég held ég veit hvaða lið mitt er. Er það ekki? Ætla að koma ekki bara í ljós þetta smásnind. Já. Ég held að ég sé með Defenders. Ég held ég sé með Attackers nefnilega. Ég heyrði eitt nafn. Já. Þannig að, og það nafn er í Attackers. Já. So... Ég með 2 vinnustelpur. 2... Taskmaster Tony var í Controllers, var það ekki? Nei, hún er í Gold Diggers. Gold Diggers, joke. Þetta var Voga í Diva áður. Já, ok, þá er, já. En Tova? Tova var í Controllers og Bagamura var í Raviator. Síðan er ég með Venus Ausqueeze, Controllers Raccoon, Swimfree Pibble sem er í Gold Diggers. Já. Fast and Curious, Plub Penguin sem er líka í Gold Diggers og Fast and Curious sem að hérna var í Raviat. Þú með 2 Venus-playera, ég með 2 Gold Diggers-playera. Já. Er þetta eitthvað foretelling frá gerðinum? What? Nope. What? Flip the script. Einmitt. Já, ok. Já, ég er mjög sáttur með liðið mitt. Ég líka. Ég hef ekkert nema að trúa þeim. Já. Held að séu allir að vera ready. Ég sé það í chatinu, þetta likla chatina. Með ekki sjá. Já. Nei, joke. Nei, það er sést ekkert á það hvort er. Já, einmitt. Já, mér sýnist allir fara að vera tilbúinir, þannig að... 3, 2, 1. Yes! Komin í leik. Ok. Agent Predictions. Deadlock. Yay! Sova! Nei, what the hell? Þetta er liðið þitt og liðið mitt. Nei, það lítur einhver að hafa sagt þetta. Það sagði þetta einhver. Hold up. Ætlaði að gera deadlock og Sova Ég elska það. Oh my god. Já! Ok, en er ekki...
Ég held samt sko, nei býtu, þitt að gera sófa, mitt að gera deadlock. Það ógeðslega gott. Jæja. Ok, geggjað. Hver ætlar að fá deadlock? Og hver ætlar að fá sófa reyndar hjá þér? Ég vona að lendi deadlock og sófa í báðum liðum. Ég líka, það veri geggjað. Það veri frábært. Þú spilar ekki svo það mikið sófa, þannig séð. Sófa mest spila agenti minn. Já, ég veit, en mér finnst því að spila með þér, þá ertu ekki ofta að spila sófa, þannig. Það er bara því ég spila svo mikið með stelpunum sem að keppa á þessu móti og sérstaklega þeim sem að spila sófa. Þannig ég leyfi þeim að spila sófa á möppunum sem keppa sófa á. Fair enough. Mattsystinni mitt bara deadlock. Það er enda nýjastu leikur minn Astra, þannig. Má ég kalla mig one track enda á? Ég var Jet í nýjasta leiknum þínum, sko. Já, einmitt. Ég fylla mjög mikið. Ok, hvað kemur núna? Hver fær deadlock og hver fær sófa? Er það ekki alltaf... Já, það er ræfistu. Það er ekki sófa í liðinu mínu. Herru, Phoenix. Það er ekki deadlock heldur. En það er Brimstone. Þau eru ekki með smokes í þínu liði. Nei. Þau eru ekki með smokes. Nei. Jú, þau eru með jet smokes. What the fuck? Ok, við erum með Bakumura á sófa, Tova á Phoenix, Barasar á Brimstone, Taskmaster Tony á Sage, Elger á KO, svo í þínu liði. Það er Áskvís á Deadlock, Raccoon á Raze, Swimply Pimples á Sky, ég var að rakka niður Sky. Hvað var þetta? Það var hérna Club Kingwin á Jet hérna og hvað var síðast eitið þér? Náttúrulega lítið til vinstri Club. Hún er ekki hlusta mig. Já, joke. Nei, býtu. Nei, Áskvís. Það er Breach. Breach. Það er Fast and Curious. Mér líst betra á að koma með mitt sko, ég er með Phoenix í liðinu mínu, by the way. Ég er með Phoenix í liðinu. Phoenix er geggjaður á þessu mappi. Erum við að fara að sjá Phoenix diff? Já, kannski. Ég til í smá Phoenix diff. Ég til í smá Phoenix diff. En, ok. Herru, það er einhver issue. Við erum að fara að sjá nýtt roulette. Nei! Yes! Nei! Please, give me smokes. Svo fæ ég ekki smokes, það er svo típist. Já. Það er svo típist. God, if you're there. Já. Gef mér enda deadlock í miðinu. Nema þau lokki bara þess að þau fengu. Já. Það getur vel verið. Please ekki. Það verður líka alltaf að fá annað. Nei, þá þurfum við að bíða svo lengi. Já, það er þetta rétt, það bíða ógeðslega lengi. En... Já, who knows. Kannski roulette að þið er rétt lið núna. Já, swappa. Já, ég held að séu mitt þitt lið er Áskvís og mitt lið er, ég held það. Getur við fengið staðfestingu á því að því kannski deadlock. Kannski erum við að rugla. Já, who knows. Kannski er ég bara búin að gasa upp þitt lið. Vonandi ekki. Þá er ég búin að vera að gasa upp þitt. Já, einmitt. Já. Það er þetta væri frekar mikið switch up ef við þurfum að skipta lið og síðan erum við að supporta þau lið. Væri það ekki mínu fake? Jú. Já, þetta er liðin okkar. Ég ætla að halda með þessu liði saman hvað. Jú, ég líka. Ef að ég held með þínu lið, so be it. Einmitt. So be it. En já, það var smá technical issues. Við ætlum bara að leyfa þeim að græja það og vonandi komumst við inn í leik sem fyrst. True. En já, Brimstone sem solo smokes á Pearl. Betra en 0 smokes. Ég með Jet. Þú varst með Jet reyndar. En ég með Phoenix. Það er rétt, þú varst með double smokes. Já. Damn, þú varst með vegg og hérna... Já, ég var með KO. Upp með Meta. Ég var með KO og ég var með Sage, by the way, ég var með Sage. Sage? Ég var með Sage. Við vorum með sikkur agenti sem við rökkuðum niður, bæði. Ég var með Sky og með Sage. Já. True. Þetta er eitthvað karmic justice. Einmitt. Nei, Sage er alltaf leið á þessu mappi. Hún wallar allt. Þú varst með Sova þannig að þú varst örugglega að fara að vinna. Þú varst með Deadlock þannig að þú örugglega ekki að fara að vinna. Það er agent. Áskvís var á Deadlock. Og hún spilaði Sentinel mikið fyrir vinna. Ég veit ekki hvort ég sé hann að spila Deadlock. Ég spila mikið með henni. Hef ég spilað? Ég er bara síðan að spila Cypher af öllu Sentinelunum. Já. Hún hefur séð mig spila ná á Deadlock. Já. So,
Hún ætti að kunna eitthvað tech. She knows the Ef hún setur tripp í flank, áskvís, I'll be mad. Sérstaklega líka það er djúpt í flanki. Já. Þú veist. Ég með crasha út. Ok, ef það er á flank positionu það sem að Það sem hún swingar. Já, það sem hún swingar, já, þá allt í lagi. Já, en samt ekki placement tripp í flank. Nei. Ég hef gert það nokkur sinnum, en þá er það bara, þú veist, eina skipti sem ég sé það virka til dæmis á Pearl á longinu efst, það sem þú einmitt swingar út til þess að, þessi fyrsta swingið, þar getur þú setta, af því þú þarft annarkvort að sníka framhjá því, sem er mjög awkward, eða... Já, þá ertu bara in the open. Já, nákvæmlega. Eða... Tilbúna! Eyjó. Hvað er sófaði minn? Já, þannig, what the hell? Það er smá favoritism minna í gangi. Thank you very much. No sofa for you. No sofa for you. That's so over, sko. Ok, ég er aftur með Brimstone. Þú ert með Viper. Ég er líka með Vice. Ég er með Yoru. GG. Ég er með Yoru. Ég er með Double Smokes, by the way. Mér sýndist Yoru ekki rúlletta þegar ég var að horfa á þetta. Já. Valid, I guess. Ok. Ég ætla ekki að segja neitt, en þetta er strax byrjað að svindla. Herre. Let's not start. I don't like that. Mér líður eins og allt sem við tölum er bara að koma í ljósinu leiknum. Við fengum Vice, við fengum Viper Solo Smoke sem vorum að tala virkar ekki lengur. Þessi köttur. Ég elskar það kött. Þú veitum mikið á hannum. Oh my god, hvað er margar með? Það er 100% plunið þetta fyrir fram, má ég segja. Ég trúiði alveg að þær séu bara með þetta equipa, sko. Líka í hinnulegni. Herru. Þetta var money well spent. Liðið mitt er að byrja í defense. Já, liðið mitt er að byrja í defense. Og þeir eru með double sentinel. Ég veit ekki alveg hvað hann að setja þetta blind. Þetta er fínt blind. Hæ? Þetta er allt í lagi. Það er ekki að hlaupa hann niður mid, linksins mér. Það er að hlaupa beint í chamber drippið mitt. Mitt, eins og ég mitt, já. Þetta er svona eins og... Og ekki hann swinga fyrir aftan, sjáðu þetta. Það kom... Það sýnist ekki. Það er chamber í báðinu. Það er chamber í báðinu, það er svolítið spennandi. Chamber er góður sem hafið. Já. Fyrir þeir eru með triple sentinel þá í þínu liði. Hæ? Já. GG. Býtu. Ég veit double smoke. Ég var ekki svona að horfa á deadlockið til þau rúllettu þá sko. Ég var bara að horfa á Vice Timber. Mitt. Spike down B. Simply Peoples koma með first blood en bara særa fljótlega með treytið á bóndi. Komnar að plantnir. Smá verið að stríða hérna plumkengun í heaven en bara svona koma hann að kill. Fasti kjörur sem þetta með double kill. Áskvís! Herri, hvað er stelpunni liðin að gera? Það veit þetta ekki af Kofu. Þengi hann alveg. Þú verður ykkur að stíka. Næri ekki alveg teikingun á það. Triple. Það var svo sem alltaf í teikjóliðinu, I guess. Það var bara fullkomið, hvað meinar þú? Þú ert enda með triple sentinel og það er smá svindl sko að byrja á defense með triple sentinel. Hver gerir þetta bara? Við erum bara playing for the win. Við erum Fast and Curious á Reynu sem er greinilega búinn að læra af teammateinu sínum Snowball. Nákvæmlega. Now we wait. Prolific Reyna player. Retrieving thorn trap. Já. Það er hvað hérna, það ekki tillitið eitthvað stríðar af klúnjana. Ætlaði að pusha mid. Já, hún er að sína henni line-up. Áskvís bara að sína henni line-up. Oh my god. Nei. Jú. Það ástöður tíminn á Viper, sko. Já. Ok. Komnar hérna á B. Veit ekki. Sjó, það eru allar komnar yfir á liðinu. Spammið. Vekkur hann ekki alveg nógu hérna. Vekkur hann aðeins neðarlega hann. Já. Hún aðeins sínum. Liðið mitt. They get those ecos. Það er margir lóð í liðinu þínu. Allir lóð í liðinu þínu. Já. Uppasi. Ok, bara Sara inn eftir. It ain't over till it's over, sko. She got this. Hún er með Guardian, Ég held að minna bíða út smókin. Já. Það er rétt að playið. I got the spike. Heyra steppið. Ok, þetta headshot samt. Gott double swing. Já, ok, þetta var... Flott. Það var allt í lagi sér. Herri. Flott ígóð hana. Skýtir ekki máli hvort ígóð var flott, sko, þið fikk ekki rand. Já, sjá byssuna sem liðið þitt er með. They got no guns. Liðið mitt er með 2 Odins. Horfðu þetta. 1 núna. Tasman Satoni. Það er alltaf það, ég hata Odin.
Elkar reyndar að spila með Odin. Já, Elkar að reyna að fá mig til að halda með þeim greinilega. Mitt. It ain't gonna work. Spurning bara hversu... Já, hún er fín á Odin, ég man eftir... Já, það er einn klippað hana. Sem við bara... byrja rétt svo missist tóið hana. Ekki ringa hana. Elín er bara farin inn. Byrja, Caterpillar. Hún er að taka svo mikið damage, hún er bara föst á okkur veggana. Oh my god. Hætti að finna þig, please. Hún er að taka svo mikið damage út þessu væsmanna. Regen-skjöldun alltaf eru... Hvar eru þær? Hvað er ég að horfa á? Sér þessar byssur! Þú gerði Green Eye. Já, þarna. Eitt hér. Swingað aftur. Þú gerði Green Eye sem... Herri. Kemur flashið út hérna. Það er Tófa. Nice shot. Ég meina... One enemy Last remaining. story. Dum. Þetta var 2-3, by the way. Þetta var gott vídeo. Þetta var ekki ígóð, þetta var bónus. Búin að vera að lýsa þessa deild núna í Potato, nokkra mánuði, potato. veist ekki eins og hvað það er. Ok. Skandal. Mí. Já. Tófa. Er hún bara... það er eitthvað verið að spila hana. Minnst klóf hérna karaktermótunum. Verður svo goofy. Já, líka þú ert svona nálægt því. Þú ert með myndavél á enninu þínu. Nákvæmlega. Ok. Barrier deployed. Ok, solid veggur. I like this wall, sko. Who's next? Líka nærut. Það má ekki gleyma, þetta er Yoru on the deadlock, by the way. Yoru er #1 counter on the deadlock. Skal ég nú segja. Áskrís reyndar. Við skulum satt ekki gleyma því að Yoru var ekki rúllettaður. Herðu. Þetta var bara bug. Eða eitthvað, segja það. Þetta var visual glitch. Já, það var visual glitch. Svo sem væri ekkert nýtt fyrir Valorant. Nei, einmitt. En nei. Elkar með triple kill. One enemy remaining. Hún var bara að hætta þau að spila mótin og vera með vanda. Já, ég segi þetta bara. Þannig, spamming kemur í gegn. Og það er ekki eins og nótin, hún er bara með vanda. En fekk hún Og eins? ein lítinn cute kisa. Þetta var næstu þess. En fekk hún eins? Þetta var næstu þess. Þetta var hún bara svona myndi segja. Ég er unimpressed. Það var bara að stala svissi. Hún er definitely segja. Þetta var næstu þess. Það var liðið mitt með full buy. 2-2, já. Sko, má nú ekki gleyma að Pearl er að taksa þetta map. Þeir eru enda með... Við erum samt með triple sentinel, sko. Þannig það er smá... Það væri smá silly að tapa í defense. Joke. Samt með Viper solo smokes líka. Oppasi. Ok. Það er rétt svo ekki læna minni. Samt svo cute Ásdís var sínan í læna minn. I like that. Það er þetta típi hana hjá henni. Tóttu þér út. Nei, she's ready for another. Þannig að það er komin einn í bakkinu. Það er ekki alveg tinguna. Lot grenade þarna. Who did that? I saw that. Það hefði ekki verið deadlock. What? Það er að komin í heaven. There. Samt. Ég var ræða inn á trippi í flankinu. Launching thorns. Æ, Thorns are live. Takamura. What is this? Opnið kemur. Yes! My goat! Ég held að það sé betri deadlock. Nei, jú, það sé betri deadlock. Já, I don't hit those. Nei. Honest. Damn! Ég er tilbúinn að sjá alla í þessu leik hitta deadlock út af þessu. Já, ég veit það. Ég er rosalega góð í að ekki hitta deadlock alltaf mín, þannig ég bara... Hvernig deadlock út af Þetta er eitthvað... Ok, listen. Þetta er eitthvað... Sko, annarkort er ég bara ógeðslega liðleg í geometry. Ég líka hata að spila sofa, þannig að það make alveg sense. En... Ég reyndi að sá alveg... Deadlock-ultið er ekkert eðlilega bakt. Ég sá alveg eitt ult frá þér í gær sem var alveg... Á split? Já. Ok, það var ekki mér að kenna. Þú veist hvað ég er að tala um. Ég var kasta og ég gat ekki hitt vegginn. That was not my fault. En jú, það var smáþrón. If you know, you know. Það voru einhverjir með okkur í þessu leik. Ég man ekki hver það voru. Ég held að bara Sara var með okkur í þessum leik. Var ekki ástundspís? Jú, getur vel verið. Byrju. Oh my god. Bassi Kjuris kom bara í blind. Herru, Hanna virkaði trippið. virkaði það? Hanna virkaði trippið. Virkaði það? Já. Það klipp og kom út. Ja,
Já, en, já, I guess. Byrja, ok, þetta var crazy seas, áskils. What? Hvað er það? Það er nýrfjóður Phoenix-veggur. One enemy remaining. Hvað er ég að horfa? Samt er búið ykkur vanda. Byrja. Hvað er gangi? Oh my god, ég er bara að tárast. Oh my god. Herru. Áskils fekk insane triple net, fekk triple kill út af því og svo Phoenix í praktítum. Það var verið að testa nýja Phoenix-vegginn, sko. Oh my god. Listening. Jæja, kannski smá, þetta er bara það flott sís að það bara messa öllu. Power of Deadlock eða eitthvað. Við erum að fá tæknimann hérna inn í húsið. Við erum með okkur innan stundar. Já, ég fæ aðeins að anda eftir þetta. Anna! Þetta er... Spike planted. Good reflex. That's not allowed. That's not allowed. Herri, mitt lið var síðustu umferð. Til að sjá hann að hitta þessu. Ok, Sís heitir engan. Last player standing. Einu veitur tveim, hún er með ulti. Ulti er rosalega gott situationina til þess að separata one v ones. Það eru sikkert horninu, hún getur ultað. Já! Yes! Hún hittir ultinu. Hún hittir ultinu og pushar hinn. Taskmaster Tony got this though. Nice try, Áskils, en... My god, Taskmaster Tony got this. Það er skrítið að kasta leik þar sem ég held svona mikið með einu liðinu. Ég held bara með hvernig sem spila Deadlock. I really don't care. Leið og Áskils eða Bakumura koma á skjáin, ég bara yes! Yes! Deadlock! Þannig ég er ekki... Heyrðu það tímisti. Herri. Kapteininn ykkar. Nei, sorry. I love you Team Misty. Sæði. Þetta er... Það er maður þessi ketti líka. Þetta er hæðilegt. Ok. You want to play, let's play. You want to play, let's play. Það er enginn á B-inu. Það er enginn... þeir eru allir flankinu. They don't know. Stim beacon here. Snúið, please. Það er tripp í flankinu. Það er tripp í flankinu. En við erum líka með Taskmaster Tony. Einina á mútið 4. Áskils. Já, þeir fóru bara í... Gott trade. 3-3 samt. Raccoon er samt 35 Not hér. ready yet. Já, Sjá pósuna sem liðið mitt er í, by the way. Elke með ultið. Insane ulti á Elke. það var sís hana líka. Sástu Deadlock sísi? The wombo combo. Áskils 1 HP. Áskilst tíma hún vinnur þetta. Wombo combo. Oh my god. Elke er með spray. Hérna kemur kötturinn. Yes. Ég misti næstu út með mjálm hvert skipt sem ég heyri þetta hljóð. Já. Ég þarf að fara út og sjá all fólki sem er að horfa eftir hvað ég er ekki að fara að mjálma. Nei, einmitt. Walk of shame. Fram. Að heyra bara þessi mjálmar í bakgrunn. Veit ekki hver átt þessa hugmynd sko hjá Riot. Þetta er brilliant hugmynd. Þetta er fáránlega mikið penning á bara spray. Þetta er besta og versta hugmynd simultaneously sem ég séð. Herra, bara Sara hérna að lurka á myndinni og meðan það eru 4 sem fara hérna. Þetta ult animation by the way er... I love it. Svo satisfying. Ég er alltaf að spamma þetta þegar ég með ulti. Flashing. Ég held að koma Thorns activated. Flash trap destroyed. Hvað segir hún aftur í hérna ultversinu? Bring me the arsenal! Þetta er í smá bála. Ekki taka út í. End here. Áskvís! Let's go. Jumper 3. Sísi er svo stórt. Tony er síst. One enemy remaining. Byrja Áskvís. I'm not gonna lie. Þú ert bara að byrja að spila Deadlock. I'm not gonna lie. Hún er looking kinda clean. Hún er looking kinda clean. Hún er búin að sjá mig spila nóg oft. She knows the tech.
She knows the tech. Já, þú varst þetta ekki löggin svona clean í gær, sko. Ég held að hún veit eitthvað meira en þú. Af hverju er ég catching strays right now? My bad. Hún er bara the goat. Já, 9-6. Áskis, jæja. Ég þarf bara að taka þig í deadlock training. Eða þú, mér, I don't know, annarkvort. Það er bara, það er svona mutual learning experience. Mutual learning experience, einmitt. Tony hérna komin á Aresinn. Tók mér að segja hérna, I like that. þetta er svona slight tickle peak upp á seasonu. Að þú ert með smá advantage þar. Það eru að spila defaultina í liðinu mínu. I like this. Þetta er my kind of play. Já. Það eru bara að hlusta. Ég var bara fattið þetta á hann. Bara Sara fór í lörka mútið 3 hérna sentinelum á hann. Já, I love it. Bara Það er confidence eða eitthvað. pínu riski. Portal closed. Hvað eru þær að gera? Það er endar mjög góð spurning. Hvað eru þær að Þær gera? eru að býða eftir pushinu, sko. Þær eru að bíða eftir pushinu. Herri, ég þarf nokkra setur í chati takk fyrir. Já. Þannig ekki Ú. pushið. Nei. Reflection. No peeking. Þá farið þær nú yfir á A. Vá hvað þetta fjólublá overhilt merki er skrítið hann á niðri. Já, þetta er verið. Þannig að fyrir... Nei, nú er þetta tímið. Enemy down. Og það er búið að sitja þið saman. Já, reyndar ekki. Áskilsinn er með Tasmans Tony hérna í art. I saw that! En Gravnet, baka múl líka. Eða bara Sara. Það er gott. Það er Áskils komin í 1-3. Hún er með ulti, hún er með sími. En hún notar hvort vekja. Allt í lagi. Já, bara game ulti, það er fínt game að hana. Já, Gaming Það of var- Worlds eða eitthvað. Joke, hún var að fá þig í þessu randi. What the hell? Hún var að fá þig í Þú þessu þarfst að randi. stoppa þetta unnecessary hate hérna, sko. Þetta er ekki heitt, þetta er bara banter. Saving it for Worlds though. Joke. Jæja. 3 ult í mínu liði. Já, það er satt. Uh, Liðið til samt að tapa á defense. Já, þetta er attack side map. Þetta er attack sentinels. Já, tjórendar. Þeir eru reyndar... Byrja, simply was the peak. En... Elker, grab that first blood. Bekkunum kemur í gegn. Ætlar hún að Gravnet og svo píka. Það er einum. Nær einum sem er... Allir eru langt. Er með smá Spike revival-ability. Club King er komið Odin. Last player standing. Bara Sara ultaði og náði og var bara að labba náði ekkert kills því miður. Last round in Það the voru líka half. svolítið langt í burtu þegar hún ultaði. Það er satt. Það er bara smá unfortunate. Svona núna þegar ég er að horfa á sentinelin í liðinu mínu. Já. Þú ert ekkert með neitt sentinel sem að skarrar fram úr því að vera besti sentinelin, sko. Nei, þú definitely fékkst 3 verstu sentinelina í leiknum. Já, fyrir þetta Sage. Fyrir utan Sage. Já. Já. Deadlock er best af þeim 3. Just saying. Þetta er ekkert cream of the crop. Nei. Það hefði verið auðvitað að Heyrðu, það er Deadlock í, Deadlock-holdi í báðum liðum, by the way. Ok, við erum að fara að sjá því þessu randi, þetta er last round. Já. Nefn að þið séu. Nefnum það er 7 Saving it for Worlds. I'll handle this. Það verður leiðilegt þegar Ragnar verður stoppið hana. Komið Viper. Við hún náði Viper. Það er actually insane. Já, þetta er unfortunate. Hann er... Sísið! Bakamura! I like that, you till. Kannski er ég bara kvinsaklega til að spila Deadlock. Lítur bara út fyrir að allir sem er að klína þú á Deadlock. Ok. Ég er rosa hans. My bad. I have my moments. So dead. Ég er að ná mig niður, ég er að missa mig í hitta leiksins, sko. Nothing there. Þetta var mist ult. Þetta var mist ult. Last player standing. Mist? Hún skauti í sjálfa sig? Já. Já, Ásdís, by the way, Deadlock ulti fyrir ekki í gegnum veggi. Hún miðaði því niður í halls.
Varstu það? Já. Ásdís, þú ert frábær og þú stendur ótrúlega vel. Já. Við vorum var- nýbúin að tala um, já, ok, þetta er ekki alveg allt sem ég myndi púla, en nice try. Þetta er út sem ykkur sem hefur ekki spilað deadlock púlar. Respect. Já. Við erum á Discord message. Random ping fólki sem er að horfa kannski á tölvunni sinni, allt inni fór Discord pinga upp. Já, þetta var ekki talað þín, engar áhugjur. Nei. Ok, þið ætlar að gera 5-man push hérna út double door. Over there. Ásdís spottar þetta samt. Setur bara flottan vegg hérna. Já. Það er bara að keyra sæt. Hæstu í sjút. Annar veggur. Það er Hellingur triple veggur. flag. Og tripp. Það er bara, það er allt sættir. Ok, þau hlaupa B. I love this. Oh my god. Smart. Simply Pimples. Ooh. Hún er ein. I like this. Oh! Næ! Unlucky. Refreshing. Greinilega ekki nógu vön að spila með Jóru. Nei. Spike planted. Það eru svo sem fáir. Við sjáum Jóru kannski Ekki einu oft. sinni á mánuð eða eitthvað. Ekki með Frenzy. Ég veit ekki hversu oft finnst þér Frenzy. Nei, líka. Þetta er alveg ástæðan samt. Nevermind, þetta er alveg ástæðan okkur. Þú ættir kannski að kaupa Frenzy. What? Þetta var, Launching smoke. Það er kind of crazy. já. Ok. En, Last player standing. herru, þetta ping er ekki á spæknum. Nei. Þetta ping er ennþá lengra frá honum. Það er ping allstar og ekkert þeirra á spæknum. Leiði bara að trölla. Team Bangsimon, lock in. Lock What the in. hell? Lock in. Þannig sjáum við eitt gott dæmi um það þegar pingin verða breytt. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Þá kannski mun hún hitta spækin hana. Já. Þetta Maður þarf ímyndanir- að fylgjast nú með hvar spæki planta. Ég veit ekki hversu oft. Ég er ekki alltaf að fylgjast með hvar spæki planta. Ég er að fara að stúdera pixelin á öllum veggjum núna fyrir Sova. Já. Hvað gerir liðið nú? Bara vinnum við held ég. Back soon. Maybe. Decoy. Það er að minnst að pusha hennar niður í allt. JB not. Oh! Spike down Taskmaster A. Tony með double kill á Bulldog. Ok. Marasar er með Judge for some reason, ég veit ekki alltaf hvernig, en One allt í lagi. enemy remaining. Hún lærði þetta frá termanninum í gær. Kannski verið Judge OP. Judge er OP. Það er ekkert nýtt. Þetta er flott skinn á Judge samt, ég á alveg einn skinn. Ég Ég er samt aldrei að kaupa Judge. hljóðið í þessu skinni finnst mér ekki næs. Ekki, Nei, það var alveg fínt. það er komið minnst að leira svo illa fyrir öll. Já, að þú skýtur svo oft úr Judge. Nei, já, bæði það og líka bara, þú veist, þegar hérna sjælinn lenda þá hljómar það svo furðulega. Já, ég skilji. Þetta off-putting. Off-putting. Ég er big Dragon fan. Já, Judge. það er enda gott sitt. Dullulega, Judge skin. Ok, þetta er running it down hérna. Ó, fís. Við erum að droppa byssunni. Eru 5 manns rútið þarna, by the way? Ég held það. Barrier deployed. Ég með vekkurinn í gegn. Og spammið. Vekkurinn er góður, sant? Vekkurinn er góður. Barasar er samt smá burst. Not gonna lie. En það Já. er bara kannski bara lifehack eða eitthvað. Kannski ekki fara neitt. Ég er komin hérna á myndinu. Sara er ennþá first í vegnum. Taskmaster Tony er sem búinn að vera beast í þessu leik og er ennþá Er hún ekki first? Trap Hún var ekki destroyed. first. What? Þá var hana samtíður við Davin í dugout. Einn kill. Hún er að hitta skotum. En sé, næstu í 2 kill. One enemy remaining. Nei, fínt bónus og whatever hjá liðinu þínu. Það var bara mjög gott. Ég veit ekki hvað að tala um. Við erum líka bara næstu í komin upp í deadlock-ultin aftur. Nei, næstu í. Nei, 3. 2 orbs. Meir en hálfu. True. Deadlock-ið þínu það ekki. Já. 4 orbs, munna miklu. I speak the truth.
liðið mitt að fara inn í næstu íspúlegi. Áskýs ætlar að taka eitthvað lurk á middinu. Eða kannski bara sound að spota það. Viper sem solo smokes á Pearl svolítið erfitt. Já. Það ekki eins erfitt á defense finnst mér. Gott aðeins þannig að fá info á tófi líka. Það svona sem ekkert svo slæmt á að taka. Nei, þetta alveg... Þetta doable. Decoy. Það ekki jafn gott á að vera með Brimstone og Crow. Nei. Cutting through. Spike planted. Já. like Bakumura með double killina svo sem það Það búið svo sem endur að sæt. Gott lurk frá Áskýs. Sara hleypur mikið þitt. Ok. Já, bíðum bara í smásundina. Hvað gerir hún nú? No peeking. Tekur ekki vandalinn sem leikur. Hún komið. Hún við judge. Í smá bobba samt. Smá? Má ekki labba fram. Já, hún sefar. Það ekkert mikið sem við erum gert svo sem. 6 turns on the board. 10-6 án fyrir liðinu mínu. Ja, þetta alltaf breytast. Just saying. Þetta alltaf breytast. Ég hef engar ágjur. Nei. Reyna últina, eina últið B. Velja ulti, eða eitthvað. Herður, ég ætla ekki að minnast á neinn deadlock ult núna. Nei. I spoke too soon. Hún tekur orb og ultar. Mér langar að sjá aftur, insane ulti. Við erum bara búin að sjá 1 mist deadlock ult. Já, 2 hit. Nei, 3. 3? Þrjú. Jæs. The hunt begins. Conversion rate is crazy. Já. Komum bara eina alveg ná A. Og þær eru bara í split flank. Ó, það var fór trippið. Trippið virkaði. Trippið virkaði. Það sátt ekki hreyfa sig. Oh my god, hvað er það ekki? Bá, hvað? Fyrir ekki bakki. Hvað sem kjörur sér þetta með fólkjörðin? Ég held að elskar sem One bakki. enemy remaining. Nei, það var ekki með bakki. Það var ekki með bakki. Smá dans. Clean round, clean round. Trust me, they will make mistakes. Deadlock upp When með they staðu do, megin. take Yeah. advantage. Við erum líka með hérna... They are so dead. Þetta. Ég var að reyna að muna nafn á þessu. Chamber ult. Chamber heitir hann. Já, já. Hún ætlar að fara af með Chamber ultið. Má ég sjá hann. Setur Þetta er hún á... nokkuð í báðum liðum. Það er allir á B. You want to play? Let's Stop play. Fara þær link. Og þær fara link. Oh my god. Link away. Ó nei, það er mókað sig út. Oh my god. Ó Yes! nei! Ó nei! Og Sara er... Oh my god. Já, þetta er að fara að hitta. Nothing Ha? there. Nei. Þetta er bánsað til hægri. Já. Já, það er rétt. Já, Það Chamber hleypur var bara búinn að yfir A. klíra A. Já. Búið með Chamber ultið þangað. Liðið til að vera með Reed á Chamber ultið. Hvað er þetta næst? Hvað næf? Sem verður að kúlina? No charges. Hægt út nýfiðinn. Ok. Ó, festi Curious með the look. Ég var að ræða hvað Chamber var svona snedst af. Skinny Queen. One enemy remaining. Það er einu eftir, nær einum. End here. End here. Ekki er þetta annað íkvæði á þínu liði. Hæ? Elín er með kryptonite. Áhugavert. Ég sé hann að tvær Bucky á liðinu inn á Sheriff. Er þetta samt bara Sara á Bucky? True. Hún er að vinna Ó. þessar haglabísur. Taskmaster Tony með Ares. Veist. Stendur eitthvað annað, ég næ ekki að lesa þetta. Kannski eru þið að bífa jafn mikið á við. Ég veit.
förum út í stúdíun eftir hatandi hvort annað. Ekki alveg svo. Kannski ekki alveg það alvarlegt. Það verður one-sided hate. Ég mun hata þig bara. Já, fegst ekki sjá sófa. Nei. Þú veist þessi 2 deadlock. Ég veit það. Ég fæ örugglega sjá sofa í leiku eftir. Það er alltaf læg. Það er svo ekki. Honestly, þetta er bara fínt. Já, þetta er bara fair held ég. Þetta er bara fínt. Þú er búinn að sjá sófa allt season. Já, true. Ég er ekki búinn að sjá einn. Jú. 2 sinnum. Frá Guardian grillunum. Mini Guarboy. Já, Mini Guarboy, my god. Alveg rétt. Það var svo snemma í seasoni. Ég var eiginlega búinn að glemma það. Safely Pipples með gott. Tekinn alltaf opna randi. Við erum að hlaupa fyrst inn í það. Sigurd. Okkar byggur bonds damage, but... Insignificant damage. Já, já. Niteration. Sko. Við erum á B. Alveg tilbúið fyrir 3. playerinn í Arts. Elskar! Ég meina... Alltaf. Bara svo er það komin og sæt með baki. Allir team fight. Farð inn í smóki, Sara! Spike planted. Æjæj. Þetta var vont. Þetta er ekki snið. Það er inn fyrir aftur þig. Last Baki! Ekki segja hérna. Yes, fæta þig. Svetta þig. One enemy remaining. 5 HP in a dream. Hvað er í gangi? Drop in a smoke. Anda inn, anda út. Þetta hitti spækinn ekki alveg en... I'm just trying to do my job here. Oh my god, ok, þetta var aðeins og tæft. Oh my Hún god. hitt ekki spækinn. Hún vissi hún þurfti að swinga. End here. Líka standaðan með 5 HP og bara öll klassiskotinn. Já. Hún líka stoppaði bara. Hún var bara ok. Ok, aimlabs routine, munum eftir því. Ekki alveg full buy frá þínu lið. Nei. Greatest anime fight of All time. Það var þetta frekar gott. Þetta var frekar gott. Við erum að fara að sjá hérna B-split. Já. Það er nokkuð strax hérna. Bakamúra fær innfóðan á long og... Hún er samt 5 HP. Hvernig gert það? Veggur kemur hann upp, fín veggur. Og rótið komið hana 2. Bara starraði frá að mæta 2 manna í connector. Sísir hann er 2 sís. Kemur þetta ekki. Hún veit hvernig hún átt að utila hennar. I do not like this. Vekturinn ennþá uppi. Bakamúri ennþá 5 HP. Hvað gera það nú í þínu liði? Það er 2 á A í liðinu mínu. Það er mjög góð spurning. Það er ekki að sníkja yfir á Strimli Hupabóls að ekki að lurka. Lýst vel á þetta. Já. Já, þínu liði, I guess. Ég væri... 30 seconds left. Rétt svo byrjaði að steppa. En þetta tekur samt smá rótið yfir. Já. Sérðu það? Sara Evins. Tassmast hún í gattis. Og sá hana. Einamlæri kemur út, en það er ekki nóg. 14 sekundur eftir. One enemy remaining. Það er að plata. 10 seconds left. Nær. Þetta. Kláraði skotið sína. Bara Sara með quadra. Bara til ærandi á henni. Já. Það var svo sem... Já, segjum það bara. Geggja round. Áskvist er reynda með deadlock-ulti. Já, og þetta Reynoldi búinn að vera upp svolítið lengi. Já, saving it for worlds. Já. Ég þarf að hætta að segja þetta. Þetta er svona valid punktu núna, sko. Það er ekki til neitt tactically rétt point til að nota þetta ult. Þú bara notar það, held ég. Já. Já, það er svona, þú veist, já og nei. Time to jump. Það er ekki það mikil hugsun á baku, já. Það er eitt crazy ultið á A. Eða klæður exit og side með deadlock. Þú getur ultað, þú getur hopp-ultað og náð allt backside. Taskmaster Tony! Flott first blood hérna á Squeeze.
Þær eru bara að fara B-inn á bæinn. Fá smá info. Ekki með að molla hérna. Tom kemur bara búinn að push út. Sísið er gott, svo Bakamora er komið með trade. Simply Bibbles ekki tilbúin að treyta hana inn í smóknum. Hvort þau sé að fara að búast við hana sem fjögur. Já! Spike Spike down droppar. B. Backside. Spike's here. My ultimate's ready. Uppi. Svo þetta er svona baseball bat. Hvaða skinn er þetta? Já, þetta er hann að Er þetta ekki bakkapass. bakkapass? Þetta er bara, jú. 30 Þetta er hann seconds að left. skinnlæna og hana. Flott. Oh my god, nice shot líka. Last player Ó, standing. Bakamora tilbúinn. Passmann sem Tony var í smábópa hana. Svo þetta Phantom moment. Það eru fólk ekki lífið hjá Taskmaster. Já, Phantom moment. Það var það 9-12 match point komin að Match fyrir point. Team Misty. Let's go Fjögur. guys, let's go guys. Let's go guys. Hendið bara einhverjum styktum veggi sem að blokkar allt backside, ultside, viper ultside. Gera eitthvað grillað. Já. Kaupa haglabissur. Já. Þeir eru ekki að kaupa haglabissur. Reyndar Jóru ult til að counter þetta viper ult. Já. Ok, ég er alltaf meinina. Hér, 1, 2, 3, 4. Jóru ult er ekki að fara að countera viper. Nei, alltaf það er Fast Curious með first blood innan saman á Taskmaster Tony. Komin á sæti og ætla bara að byrja að blanda. Spike planted. Ó, hún er með svo. Ó, nei! Ok, núna er bara Sara komið Last ástíðinni í player gegn. standing. En við spurum viper ult í og deadlock ult í. Já, fljóttur. Lalalala, fljóttur. Unnum þetta með Vice og Reyna ult. Já. Jæja, deadlock ult í báðum liðum. Just saying. Áskvís er reyndar búin að vera með þetta ult upp í smá leiki. Já. Áskvís. Saving it for... Nei. Saving it for worlds. Joke. Já, en þú sér líka bara hvernig Bara svo komið að bakki aftur. liðið þitt fær bara ult og það nota það bara. Það Ég veit er það. alveg að gerast hjá mínu liði. Já. Ég er líka búin að ítreka það svo aft við þær. Að það verða. Við hefum skrimmið þetta svolítið oft. Já. Já, ég þarf að taka þetta af mér liðinu mínu. Ekki gott. Mjög gott first bloodinni á Taskmaster Tony. Spamma eitthvað í gegn, það er ekki alveg tengja. Viper ultið finnur inn, getur náð landið hérna. Tóni hann í gegnum bara random Spike sko. planted. Ótti kemur í gegn. What? Já, þetta er nefnilega svolítið skrítið út. Þetta er nefnilega Nær að bara krátsa tvo. geggjað ótti. Last player standing. En Oh my god. 11-12. Það er no way við fórum í overtime. Það er náttúrulega þegar tvö lið á svona háu stíi mætast þá getur þetta farið hvernig sem er sko. Og þannig séð eiginlega balanced. Þeir eru samt ekki það balanced. Team Bangsimon er miklu betra. Ég er að tala rank-wise, I guess. Já, það er náttúrulega bara, þú veist, á þessu stíi þá eru bara allir leikmenn í hæsta ranki sko Já, og það er bara þannig og það dugar ekkert annað sko. nákvæmlega. Ég tek ekki inn lægri rankaða leikmenn en þú veist Peak, Immo 3, Já, 400 RR sko. já, Time to nákvæmlega. jump. Bara til dæmis sko, þannig að þetta er bara gæðin sem við erum að sjá. Já. Taskmaster Tony kominn hérna með Ares. Cutting their vision. Mjög næst endri hérna með reyna passið og ekki alveg að passa sig á baksalla. Nei, Headshot. Tók nær en Spike einum. planted. Swingið var crazy. Crazy. Not ready yet. blinded. Hvernig séð hún sérðu- ekki blinded? Þetta er bara good hit. Sérðu lörski frá Áskvís. Oh my god. En hefur hún tíma fyrir þetta? Oh my god, þeir viti ekki alveg hvað það er. Hvað er í gangi? Last player standing. Þetta fer ekki gennum veggi Ástís. One enemy remaining. Nú, stikka til fyrstinn! No!
Defenders win. Unlucky. Unlucky, eða eitthvað. Flott. Já. Vel spilað. GG. Áhugaverð Deadlock Ultís. Ásdís, ok, Áskrís. Þú ert búin að spila nóg oft með mér. Þú veist að Deadlock Ult fer ekki gegnum veggi, right? Annars var ég búin að hitta miklu fleiri ults. All for missed. Let's go. Thank you, Sara. Sér það chatinu hérna. Já, við váttum revíum þetta í kvöld. Já, við líka. Ekki... Það var aðeins að tæft. Já, ég er... En, á mér sko að segja. Ég er satt sáttur með mitt lið. Það er alveg 100% stóð í ykkur, sko. Já. Þetta Triple Sentinel var svolítið mikið tilraunastarfsemi. Við kannski endur skoðum það næst. Já. En, núna þar sem sjómaðs er búið, já. þá er komin að aðal viðbunum. Já. Við sáum með mitt vituðan að neðst, spurning hvort við fáum það aftur upp. Ég veit ekki hvort það var rétt að vídeói, sant? Já. Right. Vona það. En hérna, já. Þá förum við bara hérna, ég veit ekki hvort við viljum taka pásu eða ekki, ég held ekki. Nei, ég hugsa að það er líklegt að við förum bara inn í fyrsta leik. Já, þau hugsaðu pásu bara eftir það. Þannig að allir leikmennina í Arena ætti að vera tilbúnir. Búinir að fá að hita upp svolítið vel. Nákvæmlega. Þannig að ég held að við förum bara að sigla inn í fyrsta leik, sko. Já, það er hérna... með eitthvað prediction fyrir fyrsta map? Bunn? Kannski sjáum við Icebox Bunn. Já, frá Clutch. Af því Jötu Valkyrjur voru rosalega góðar á Icebox, voru mjög vel æfðar á Icebox, sinnist mér. Minnst líklegt að við fáum að sjá Ascent Bunn hjá Jötun. Af því mér líður eins og þær séu ekki búin að æfa Ascent það mikið. Nei, akkurat. Og ég veit að Clutch eru alveg vel æfðar á Ascent. En hérna, allt annað. Já, það eru mín predictions. Icebox Bunn, eða kannski Sunset Bunn for Clutch. Nei, ekki Sunset Bunn. Nei, ég held ekki, sko. Eru búin að ríka hérna? Við ætlum að stökkva í stuttar auglýsingar. Já. Og þegar við komum aftur þá verðum við örugglega með allar auglýsingar. Nákvæmlega. Ekki fara langt. Alls ekki fara langt. Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. tl.is
Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. tl.is Góða kvöldið og velkomin aftur. Æsi spennandi leikur búinn. Já. Ennþá meira spennandi leikur framöndan. Við ætlum að fara bara sem fyrst í leik. Fáum mörgulega bara vídeóið upp. Og komum okkur síðan bara inn í leik. Enga tafir. Það var smá töf á sjómatsinum. Þannig að við ætlum bara að reyna að koma okkur sem fyrst í þetta. Yes. Maður sjá, ég gaf mitt prediction á maður fyrir. Það var að því við erum að fara í best of 5 þá eru bara 2 mappans. Ég ætla bara að predicta mappanin. Það var að Clutch að banna út Icebox og ég geti vel ekki að banna út Ascent. Já, ég hugsa að það sé örugglega rétt hjá þér. Ég ætla ekki að fara að segja neitt öðruvísi. Nei, mér líður svo, ég er ekki 100% viss með að Clutch banna út Icebox, kannski, ég veit ekki. Nei, þú veist, við sáum náttúrulega, þú veist, það sem við sáum... Lítur að vera Icebox. Það sem við sáum frá Valkyrium á Icebox var mjög sannfærandi. Já. Og það var líka rosalega svona one-dimensional af því að þau gerðu einn hlut og hann virkaði alltaf. Þannig að sko, við vitum ekki hvort Valkyriur sem er meira undirbúið á mappinu eða hvort að Clutch trúir því að þau geta anti-startað þetta plan og riði Valkyriur sundur þannig. Já. Þannig það er spurning sko hvort er líklegra og hvort Clutch vilja taka sénsinn á því. Einmitt, já. Þannig að þær spilaði ekki Icebox núna. Nei, við sáum ekkert Icebox frá. Ég hef einu sinni séð Clutch spila Icebox þegar ég spilaði á móti þeim fyrir árið síðan. Já. Það var at the time ekki no convincing. Þannig ég að minnst hvað sem mitt ekki sér Icebox. En who knows? Ég held að sé alveg rétt hjá þér sko. Ég held að sé ekkert að fara að reyna að anti-starta þetta eina play. Það er svolítið erfitt að anti-starta það. Já, og líka bara svona, þú veist að vona, ok, við getum counter þetta play, við vitum ekkert hvort það séum einhver fleiri, þetta er svolítið riski. Já. Þú veist, það hafa verið nógu samfærandi með einu play, ef þau eru með fleiri þá er þetta ekki map sem ég myndi vilja fara í. Þannig að það væri alltaf öruggara að banna það bara. Og ég líka sé ekki hvaða map ég myndi vilja banna frekar sem Clutch. Já, ég var eitthvað, kannski er það Sunset en það bönnuð ekki út Sunset á móti eina lið sem unnið er á Sunset. Eina lið sem annar yfir höfuð. Já, þannig að þú veist, nei, ég held að Sunset þeir hafi ekki verið lélegt. Ég held að þeir hafi bara kannski verið að spila svolítið öðruvísi. Voru bara náttúrulega. Þær eru bara búin að breyta komp. Við sáum bara allt annað komp frá Já. Þú veist, við sáum líka að þeir eru ekki að spila Cypher á Sunset í koruleiknum. Kannski það líka það er búið að breyta Sunset svolítið gegn Cypher. Það var kannski þægilega að fara á það fyrir það. Já. Af því þær eru ekki að spila hann. Maður sjá. Svo erum við það hvort við sjáum Cypher eins mikið og við sjáum hann fyrir síðustu vikum af því þessi changes eru alveg vel góð. Já, mér finnst þetta nú mjög góð. Hann er ekki lélegur, hann er alls ekki lélegur. Ekki lélegur, en hann er ekki broken. Hann er ekki broken hann var, sérstaklega á möppum eins og Sunset. Hann er ótrúlega góður á Sunset, en hann er ekki must pick á Sunset lengur. Já. Hann er komin á heilbrigðan stað. Já, nákvæmlega. En spurning bara hvort við fáum að sjá vitu við. Já. Það er bara verið að græða, þannig að við fáum það bara upp rétt bráðum, en eitthvað hugmynd fyrstu map. Veist, við vitum bæði liðin búin að vera mjög duglega að pikka Lotus á þessum móti þegar það var
best of one. Herru, Fása. Icebox ban. Icebox ban, örugglega frá Clutch. Yes. What? Uh, Who would have guessed? Og svo Ascent ban já. frá... Þetta var alveg rétt. I know what I'm talking about. Ég held að fyrsta pick hérna sé... Já, Lotus, ok. eins og ég var að tala um. Já. Annað pick, kannski Haven frá Jötun. Já. Oh, damn! Þriðja pick, Abyss frá Clutch. Heldur það? Já. Boom. Damn, ok. Fjórða pick, Bind frá Jötun. Hvað er Decider maður? Decider er þá hérna, boom. Bing, bang, Við erum alveg með boom, já. Við erum með þetta. Hérna, við erum alltaf búin að horfa á þessi lið. Maður mætti halda að við varum búin að horfa á allt. What? Já, Sunset. Sunset er Decider þá. Okay. Við erum með að sjá hérna, hérna öll lið pikka attacker. Já, öll lið. Já, öll lið pikka attacker, þannig að... Nei, hérna öll lið pikka defender segi ég. Allavega, mér síndist það vera skilabóður. Nei, er það ekki þá hérna... Já, jú, öll lið pikka attacker. Öll lið pikka attacker. Þannig að við erum að sjá Clutch byrja í defense á Lotus. Já. Clutch byrjar að taka Haven, defense Lotus, nei Abyss, já, það er bara... Já, þannig að við fáum að sjá hérna, sem meikar alveg sens, ef Já. þú pikkar Lotus, þá pikkar hitt liðið að byrja attack, En það er, smá gefið, og hérna, mér finnst líka ekki skrítið, mér finnst eðlilegt að Jötun pikkar attack á Lotus, að Clutch pikki attack á Haven. og svo Abyss er svolítið svona coin toss fyrir mér. Abyss er attack setting map. Já. Mér finnst Abyss það spila smá eins og Lotus, eins og Lotus, en hérna, þetta er meira svona, þetta er ekki straightforward, skal maður segja. Þú ert ekki að endilega pusha eitthvað site eins og þú gerir á Lotus eða á Haven, þú ert ekki að taka eitthvað kontról, en ég myndi alveg segja að mid væri rosalega mikilvægt að hafa kontról á. Já, þetta map minnir mér svolítið á Breeze, í stærð, Abyss, já. í uppbyggingu, nema síðan er þetta bara eitthvað svona, þetta er meira nuanced. Já, nákvæmlega. Þú veist, þetta er svona eins og Breeze í uppbyggingu, þú veist, og nema þetta er, og stærði, já. Þetta er bara eitthvað svona, þú veist, middið er svo awkward finnst mér. Þetta rópan og jumpið, þannig að þetta er, mér finnst gaman að horfa á Abyss. Þannig að við munum fá að sjá Abyss, það er þriðja map, þannig að ég er spenntur fyrir því. Já. Núna byrjum við á Lotus og við sáum hérna í Decider-leiknum á mikli Jötun Valkyrjur á og Venus, af því staðan var 1-1. Lotus var Decider-leikarinn. Já. Við héldum að Venus myndi taka þann sigur út af því Venus voru mjög convincing á Lotus. Já. Og Jötun Valkyrjur voru virtust ekki vera eins mikið uppáflega því þær kepptu á móti Venus á Lotus og töpuðu, en þær eru núna alveg svakalega góðar á Lotus finnst mér. Clutch samt sem það er líka, þetta er einu betri mapinu hjá Clutch og líka fyrsta mappi sem þær velja, þannig að þetta er líklegast bara comfort map, það er gott að byrja á comfort mappi. Já, það er mitt líka að spila, held ég mest öðruvísi kompið af þessum þreim liðum á þessum mappi. Já, að spila Yoru, veit ég. Yoru líka mjög sterkur hjá þeim á þessum mappi. Já, Waffly á Yoru mitt. Já. Þetta er gamla Lotus hérna. Það er ekkert skotina til vinstri. Það er satt, þetta er gamla Lotus. Áhugavert. Áhugavert. En já, það er mynd Clutch sem aðeins, aðeins meira föndrað. Kamp, já. Myndi ég segja. En samt sem aðeins, það er ekki alltaf góður hlutur. Nei. Það hefur virkað vel fyrir Clutch, en það er bara spurning hvort að Jötun Valkyrjur kunna að stratta á móti þar sem þú ert að spila á móti svona unconventional comp, segir maður. Maður þarf að svolítið mikið að adapta og kunna að adapta vel. Já, núna var ég ekki hérna þegar Venus keppti á móti Valkyrjum. Hvernig fór sá leikur á Lotus hjá þeim? Manstu það? Guð, ég man ekki hvernig hún endaði, en þetta var Ég man að fyrsti leikurinn þeirra. Þetta var reglulega tæft, þetta var rúst í byrjun, en svo var þetta reglulega tæft í lokin. Það er svolítið Lotus, rúst í byrjun frá liðinu sem byrjar í takk. Já, ég meina ég hef unnið leik þar sem fyrsti helmingur fór ekki veit fyrir hitt liðið, þannig að þetta er bara út í því að skítapa í fyrsta helmingnum þegar ekki að það sé
búleikur. Nei, Þetta einmitt mjög attack-setted map, en Jötu Valkyrir og Clutch vita alveg hvernig á að spila þetta map, hef ég séð. Það fatta að neutral spaceið í þessu mappi rosalega mikilvægt og fæta fyrir það, saman hvort það sé á C eða á A, og svo spila meira retake og defensive á hinu setinu. Já. B-ið, mér finnst munurinn á, í rauninni, hvað segir maður, svona umfið. já, bara svona hvort að lið fatta hvernig Lotus á að spilast, það fer alltaf eftir B-inu. Já. Hvernig þú spilar B-ið, hvernig þú spilar upp á hörðunar, hvernig þú lurkar á B-inu, allt þetta. Af því það er svo auðvelt að fatta hvað maður að gera á C og hvað maður að gera á A, en hvað maður að gera með B-ið. Það er rétt. Fatta hvenær það sniðugt að pússa út B í staðan fyrir að pússa út A eða C. Fatta hvenær það er gott að spila retake á B. Majority of the time áttu náttúrulega að spila smávegis retake eða bara svona sandwich strat. Það sem hefur hjálpað mér svolítið á þessu mappi er að líta á B jafn mikið sem middið á þessu mappi og sem side. Nákvæmlega. Af því þetta er svoleiðis. Ég meina, Lotus er svaklega gott lurk-mappi og þú ert ekki með og þar af hverju Killjoy er rosalega góð á þessu mappi þar sem törðunar er næri að halda B-lurkinu vel. En já, ef þú nærð góðu lurkin á B, það er bara svo auðvelt fyrir það að ná timings út allt. Þú getur verið í spawn, þú getur verið í ceiling, þú getur verið komin í stairs á A. Það er bara, þú getur verið hver sem er. Síðan eru mörglið líka sem að eru með Omen í Broken og flassa þar út A-mainið, fæta fyrir A-main, brjóta hurðina. Svakalega góður á þessu mappi. Núna er búið samt að remova svolítið one-way-anum hans, við erum ekki lengur one-way-að A-mainið. Alveg rétt. Og eitthvað svoleiðis. Það er samt, já. Það er positive change. Mjög samlað, þetta var svona... Omen var aðeins ofsterkur, bara yfir höfuð. Yfir höfuð. Enda líka... Það er samt remove svolítið skillsailing frá honum og svona þannig atriði. Mér finnst það svolítið leiðilegt að því maður sér alveg svona skemmtilega one-ways frá spilum. Að því ég veit til dæmis að Kate í Clutch er spila rosalega mikið Omen, þannig hún kann þessi one-ways. Já, en þú veist, á sama tíma þá verða eitendar að vera helbriðir og svo Omen er núna með bara án efa hæsta pick rate í pro-play. Já, einmitt. Og þegar agent er komin á þann stað þá þarf að fara að skoða eitthvað sko. Já. Þú veist, bara alltaf að halda leiknum ferskum. Þannig að jú, svona smá breyting, hann er ekkert broken. Þanniglega séð, hann er bara svo consistently betri en aðrir smókarar. Af því að hann er með rechargeable smokes, hann getur smókar hvað sem er, hann er með svo gott rangeaði. Þannig að þú veist, jú, ég skil alveg of hverju hann er consistently valinn yfir smókar eins og Brimstone sem að er bæði með frekar stutt range og bara með 3 smóka í umferð. Já. Og Clove sem er með sama stutta range. En á sama tíma þá líka verður maður að finna svona heilbriða miðjupunkt. Og líka það að Omen var svo eini sem gat gert þessi one-ways. Einmitt, blendan sem nú þegar alveg svakalega sterkt, þannig þetta var einmitt smá overtuned. Já, þú veist, hann getur ennþá gert öll þessi one-way þar sem þú poppar smóknum og hann bara eitthvað kassa eða eitthvað. Hann bara getur ekki lengur gert þessi one-way þar sem hann placear smókin inn í veggi. Já, einmitt, á einhvern skrítin ledge á mappinu. Já, sem að mér finnst bara að vera mjög jákvæð breyting. Það er skiljanlegt. Já. Síðan Breach á þessu mappi líka. Næstu í must pick. Já, hann er bara svo góður og svo auðvelt að taka C-meina, A-meina, B-meina. Það er bara svo, þetta er bara cheat code hversu auðvelt það er með Kankassinu. Þú veist, Breach er þessi agent sem að flýur svolítið undir radarinn hjá mjög mörgum. Þar sem hann er insanely góður. Já. Á bara eiginlega flestum mappum. En eitthvað veginn svona, þú veist, hann er ekkert góður einn. Nei. Hann gerir ekkert sjálfur. Ef Breach er ekki með góðan duelist við hliðina á sér, þá er Breach bara ekki neitt. Ef að Breach er bara ekki góðu liði yfir höfuð, þá er hann ekki að fara að gera neitt. Það er bara, þú veist, þess vegna er hann svona overlooked sem agent, af því að hann er ekki að möllbrjóta komp líka. Þú veist, hann er eins og agentar eins og Omen sem að eru með hátt pick rate í öllum röngum og pro play og svona. Og agentar eins og Reyna sem að dominita
rangt hérna pickreiti. Síðan eru svona Agent og Breach sem að fólk, það er ekkert gaman endilega að spila Breach. Nei, Þú veist, ég, mér finnst allt í lagi, ég geri það alveg, Já, en þú veist, hann ekkert, ég held að sé samt bara út í þetta er svo svakalega supportive karakter eins og við Já. erum búin að lýsa að það eru ekki allir sem nenna að spila þennan complete support, þú ert bara basically að carrya duelistin til að fá kills en duelistin fær samt allt glórið, fær Já. massive MP, fær meira LP ofta, RR minni og byrja að tala líkina, upsi talandi líka, þetta er bara eins og að vera support fyrir AD-karriðin. Nákvæmlega, Þetta er eini agenti sem er svona heavy mikið support player. Já. Þú veist, Já. þú getur spila aðra initiator og svona smá fyrir sjálfa þig. Það er miklu öðvöld, ég meina KO og Sky, það er svo auðvelt að popla sem Já. þú getur swinga á þeim með Breach, það er svo awkward. Já, og líka út svo lengi að draga út byssuna inn af og Já, eitthvað svona, nákvæmlega. og stönnið þitt startar svo langt fyrir fram að þig og þú getur Já, ekki stönnað nálægt þér og eitthvað. Hann er bara, já, ég er ekki hissa að það séu, hérna, að það séu mynd, þetta er góð karakter teamplay en bara út af þessu. Þetta er mjög heilbrigður karakter líka út af þessu. Já. Ef hann gæti gert þetta allt fyrir sjálfa sig, þá væri þetta bara best agent í leiknum. Ég veit ekki bara svo langt, en Nei, en þú veist bara hann verður mjög góður, hann verður spilað oftar í solo queue. í solo queue, ef þú getur breachað fyrir sjálfa þig í solo queue, þú þyrftir ekki lið. Nei. Ef þú ert á móti öðru fólki sem er á solo queue líka, þú myndir toppfragga alla leiki, held ég. Já, ég veit. Það er okkur minnst alltaf smá concerning að sjá Breach vera að fragga rosalega mikið. Þú veist, Það er bara breach sem er hitt á skotunum sínum, sko. það er satt. En er með fá assists líka, minnst það alltaf smá. Já. Þá spyrir maður bara, er maður að nota rétt að util? Who knows? En, Já, og síðan kannski pikkaru breacha því að þú vilt hjálpa duelistin innum í solo queue, en duelistin, þú færð ekkert alltaf duelist sem er hægt að hjálpa, sko. já, einmitt. Þú veist, þá bara þarftu bara taka það á kassan að þú ert bara með byssu, sko. Já. Og, og ef þú getur fraggað hátt í þeim aðstöðum, þá bara kudos, sko. Já. Ég er bara spennt að sjá hvaða, einmitt Sentinel við fáum að sjá, hvort við fáum að sjá Cypher eða Killjoy. Sjáum hérna Valkyrjur. Hann er Valkyrjur að spila í Arena. Þetta er eitthvað sem er svolítið nýtt, þetta er eitthvað sem við höfum ekki verið með, bara almennt séð. En minnst þetta rosalega skemmtilegt að sjá að fá svona player cam. Þannig eru Klödd-stelpunar. Einmitt vantar eina frá þeim sem er erlendis. Já. En já, þetta er skemmtilegt, sko. Fáum svona, sjáum að sjá flashbangaðan player hana close. Allt verður appelsínu gult. Já. Einmitt. En núna erum við komin loksins í Agent Select og þá getum við séð hvað þeir eru að peka. Waffle og Claudia. Ég ætla að hafa það rétt núna. Claudia. Já. Að við fáum svo double duelist. Ég ekki þess að við fengum að sjá það líka hjá Klödd síðast. Hérna hjá Valkyrjur. Ætli þetta sé ekki Margarita síðan á Breach, já. Einmitt Omen, báðum liðum. Fáum að sjá reyndar Bat, peka Astra. Ok. Minnst það bara mjög fínt. Þar sem Omen er ekki lengur með þessi one ways, Astra er arguably betri á svona möppum. Ég veit ekki hvort ég myndi segja á Lotus endilega, en eins og á Haven þá finnst mér Astra að vera betri núna. Já, algjörlega. En þau eru að fara double smokes og Engin double initiative. duelist. Byrja, hvað er klöts að kukka hérna? Þetta er komp sem við sáum ekki síðast. Nei. Þetta var, þær pekkuðu Viper minni mig. Já, þær voru með lörkveginn á A og dot. Ég er að fíla samt já, þetta er áhugavert komp. Ég spennt að sjá hvernig það spila. Jötu Valkyrjur samt sem aður eru með mjög klassískt teamkomp. Já, bara eiginlega venjulegsta komp sem þú getur verið með. Þannig séð já. Sem ég er bara mjög ánægð að sjá líka að því eins og við tölum áður, þú getur verið með rosalega skrítið komp en þú ert ekki búin að æfa það vel. Þú veist ekki nákvæmlega hvernig áspila það. Það er svo auðvelt að klúðra. Já, líka þegar þú ert með svona óvenjulegt komp. Þú veist, þú kannski kannt á agent, það kunna allir á agenti sinni í kompinu þínu. Já. En ég hef aldrei spilað með Yoru og Lotus.
Nei, Ég veit ekkert hvernig ég á að spila fyrir því og svona, þú veist, þar liggur vandamáli. já, þær eru svona með, það er góð samblanda af hvað segir maður? Það er góð samblanda af utili hérna hjá Clutch. Þótt Já. þær séu að spila double duelist og double controller þýðir ekki að þetta sé endilega lélegt komp. Þær eru með Yoru fyrir flash, þannig Yoru er að taka smá svona initiator roll og líka utili hjá Östru. Finnst mér þetta crazy gott? Nei. En eins og ég segi, það getur hvað sem er virkað bara ef þú ert búin að æfa það. Já. En þetta þarf þá að vera líka, eins og þú sagðir sjálf, mjög vel æft. Já. Með teamkomp eins og Jötunn Valkyrjur, það er svo, það er svo straight forward, en það Já. getur verið, það er svona double-edged sword, skal maður segja. Akkurat. Þegar leiðut með straight forward teamkomp, þá ertu líka með mjög straight forward plays sem gera það verkum að Clutch vita alveg örugglega hvernig þær taka A main, hvernig þær taka C main, hvernig þær taka B main. Vita Jötunn Valkyrjur hvernig þær munu taka öll þessi sites? Nei, ekki endilega. Rétt. En það er samt miklu erfiðara fyrir Clutch að taka Það verður erfitt að Base. contesta hann breach. já, Það verður það er mjög málið erfitt. nefnilega. Já. Minnst það vera smá svona mest atriði að því breach er bara einhvern flassi sem er ekki Yoru endilega, að því Yoru, þú veist, Waffle er rosalega góð á Yoru asmappi. Já. En ef hún er að taka á sér þetta initiator roll, er hún að fara að sína sitt potential á Yoru sem duelist? Eða er hún að fara bara að vera eitthvað supportive player? Finnst það ekki, ég veit ekki alveg hvort ég fíla það. Þetta er allt, þú veist, svo sem getum ekki mjög auðveld að svara til þessu spurningum, þar sem við höfum náttúrulega bara aldrei séð þetta spilast og hvernig það er alltaf að spila það. Mér er bara áhugavert að sjá hvernig það er alltaf að contesta breachin. Ég trúi í valla að það er alltaf að fara að spila þetta komp mjög defensive. Nei, Já, mjög erfitt með að trúa því. en það bara, þú veist, hvað notar til að taka A-main? Hvað notar til að taka C-main? Þú getur svo sem notað, þú myndir þá komboa kannski eitthvað eins og Astra Util, Raze og Yoru Flash eða Omen Blind eða eitthvað svoleiðis, en mér finnst þetta vera samt svo, þetta stólar ekki neitt. Þetta stólar í svona kannski max 20 sek, en svo er allt Utilið farið og hvað gera það svo? Já, þetta er einmitt, þetta er svona, þú veist, þetta verður pínu, þetta gæti verið pínu shaky, hugsanlega. Já, ég er á minnst kannski, ég er ekki super convinced, en En við erum willing to be convinced. já, ég er bara, já, Ég fer inn í þetta með opið hjarta. nákvæmlega. En, Þú veist, ég reyndar fíla það að með bæði Omen og Östru í liðinu, þá er Omen frjáls til að til dæmis flassa af mainið og fá smókanga á sama tíma. já, nákvæmlega. Sem að gæti alveg verið skemmtilegt. Eða Omen flassar og það er pull með reisneiti. Jújú, þetta er hægt, veist, en þetta verður óhefbundið. Já, nákvæmlega. Það er bara spurning, hvernig Jötunn Valkyrjur spila á móti þessu, og það verða örugglega ekki rounds þar sem það gerist eitthvað rosalega skrítið hjá Clutch og Jötunn Valkyrjur verða svolítið svona, ok, hvað gerist? Við þurfum svolítið að adapta og fatta hvað er í gangi. En mér sýnist við þurfum að restarta örsnögt leikinn, en það verður bara bráðulega komin aftur. Já, þetta A little bit technical difficulties, það getur alltaf gerst þegar spilarar eru ekki lengur heima hjá sér og núna frekar komnir við nýja tölvur. Þannig að við gefum þeim bara sinn tíma til að laga þetta. Já. Kannski við ræðum aðeins bara kompi hjá Valkyrjum þá. Komp sem við séð áður frá, þú veist, bæði örugglega öll í komp
Já, og bara, þú veist, þetta er ekki, kompið sem virkar. já, þetta er samt ekki komp eins og, þú veist, Ascent komp, þú veist, þetta er Nei, ekki, nei, þetta er ekki the pro play komp, skal maður segja, Alls en ekki. þetta er, Svona kannski frekar agentinir sem maður sér mest consistently í pro play kompunum. já, Þú veist, ekkert endilega þetta combination. en þú veist, ég meit bara svona 1 Flash Initiator, 1 Info Initiator, 1 Sentinel sem er oftast á Killjoy, Omen og svo ertu með Raze. Já, það er akkurat, þú veist, það er þessi Raze og það er þessi Omen, það er þessi Breach. Maður hefur alveg séð Cypher í stæðin fyrir Killjoy. Og maður hefur alveg séð Sova í staðan fyrir Já, Raid. veist, Þannig, já, og maður hefur líka alveg séð Double Flash Initiator, þú veist, þetta er ekkert hockey í stein þessi meta á þessu mappi, nei, en þetta er alls ekki óhefðbundið og þetta er alls ekki. alls ekki eitthvað sem að Clutch líka skilur ekki, þú veist, sem að Já. kannski þrátt fyrir það að Clutch verður með kannski svolítið svona furðulegra komp, þá, já, þú sagðir það áðan, það verður svolítið erfiðar að skilja það. Já, en á sama tíma er Utili hjá Jötu Valkyrie bara miklu betra. Já, Það bara fer eftir hvort það nýta sér það vel. Clutch verða að nýta sér Utili sem þau eru með virkilega vel til þess að þetta virki. Að minnskast það sem ég hef miða við abilities á að bara það sem við erum að sjá hérna. það sem við erum að sjá. Það er En síðan þegar þú ert að bæði skoða Valorant og í custom, þá sérðu hluti sem maður sér ekki bara við að skoða kompi, sko. Það er alveg að skoða miklu meira en maður kannski gerir sér grein fyrir upprunalega. Nú erum við að sjá þetta kompi í fyrsta skipti. þær eru definitely ekki að spila þetta í fyrsta skipti, veit ég. Nei, þær eru ekki spilað í fyrsta skipti, Alls ekki. en við erum að sjá þetta inn í fyrsta skipti. Já. Þannig að það er kannski einhverju hluti sem að við erum ekki að hugsa út í núna sem þeir eru að fara að gera, sem við sjáum ekki fyrir okkur alveg strax. Einmitt. En maður spyr sig bara hvernig þú veist, attackið hjá attackið hjá Jötu Valkyrium er bara svo solid. Já, Bara, þú veist, þú ert með solid agents, þú ert með rosalega gott take á site. Hvernig ætlar að defenda með double smokes og double duelist? Mér finnst, það verður allavega ekki auðvelt. það var ekki auðvelt, en ég er spennt að sjá. Og líka þegar þú missir út mollyin frá, að velja Cypherinn yfir Killjoy, missir út á mollyin sem að myndu vera huge Já. í að defenda. Minnst Killjoy vera arguably þá betru núna á Lotus út eftir þessi Cyphernar. Já, Einu algjörlega, ástæðan af hverju fólk völdu Cypher í stað fyrir Killjoy var út því hann var bara svo fáránlega broken. En mér sýnist einmitt Jötu Valkyriur vilja byrja á bara frekar mikið contact push á síðinu. Við erum með Izzy að halda B-minninu. Það er ætlaðan eitthvað að fara í triple pushina upp í Alveg Izzy búin tekur á móti. yfirgefa Nær einum, en Cláudia er fljótlega með treytiðin á móti. mjög gott pick hana og Cláudia tekur ótrúlega gott líka bara info að fá info að tvoðna. flashið gott innan frá Margarita og Ellie Wasabi með baktinu backside. Lullafied með 1 sem aður, en þá er sæti bara komið. Bæði Cláudia og Waffle eru á mount. Rita og og Erla samt báðar mjög lágar. Erla 2 skot frá Ghost og sýndist Rita vera bara 1. Find you. Þannig þetta er alls ekki unni rámt hjá þeim. Alla líka að spila saman. ætla að pussa Bentina saman. There. Veit ekki alveg hvað þeir eru. Kemur 1 skotana frá Erlu. Er að spamma flasti, kemur inn í gegn á Margarita. Það er píka hérna saman. Last player standing. Cláudia næri ekki alveg tingunum, en Waffle með treytan á móti. 26 HP. Kasti kemur í gegn og Erla með triple kill. Frábært util hérna frá Margarita í fyrsta raundi. Við sýnum sem hafi keypt full util, það sem hún með flash. Og aftershock. Já, ég fer alltaf full util á Breach. Það er bara sniðugt. Ef þú kannt að nota util eins og Rita kann það, þá bara líka okkur myndir að gera eitthvað annað. Líka bara þegar þú ert að spila í svona umhverfi, sko. Og eins og við tölum á Lotus. Þessi agent er bustið á þessu mappi. Já. En þannig sjáum við, þær voru 3 saman að pussa B til að ná lurkinu. Náðu svo sem Izzy, en Izzy náði
einn á móti sem bara fínt. Það ekki að taka hérna smá trístrat. Ok. Kom hann að one-way smoke á séinu til að svona aðeins að selja þetta. Svolítið hættulegt að posta tríina. Það er alltaf samt að gera það. Ætti að koma flashin í gegn frá Rítu eða hund. Kassi kemur henni í gegn. Kassið mjög gott. Elísabet með triple-killina. Það bara einn eftir, hún komin út stairs. Það hérna Day. Komið með byssu líka núna. Planted. Einum átti 3. Hún full HP, Elísabet halvt HP. Regen sköldur hérna á Margarítu. Hilo kom inn í gegn og þá round 2 búið. Þetta var mjög fljótlega þetta round. Já, það var líka bara mjög, hvernig þær tóku hérna, tóku tríana var mjög snirtilegt. Stönnin aði 2 manna, Doggin, bara fyrir info. Já. En það fjall líka bara einn hann inni. Það bara mjög gott miðað við það að þær voru að stakka hana. Já. Það bara, getur verið svolítið hættulegt einmitt. Batt reyndar með flott push þarna á stairs, náði hérna, var först hana fyrir aftan. Hvað heitir þetta? Hana kassin, hana þegar maður að labba. Já, pillarið hana. Já, pillarið. Já. Náði Day þar, en núna... Leikurinn byrjar mjög vel hjá Valkyrjum. Já. Núna spurning hvað þeir gera hérna á bónus. Izzy ein hérna á A-inu með Spike. Getur verið svolítið hættulegt fyrir svolítið eftir hvort að Clutch vilja pushina út eða ekki. En eins og við tölum þær eru ekkert endilega með mjög mikið util til þess að vera að pusha hann út. Nei, sem það eru 2 stjörnur hérna á Rabbull. Já, pullbackar þær báðar. Já, skildi pusha út. Gera ósað mikið noise hérna, það er spurning hvort að það beita eitthvað push. Pullið hann alltaf að stoppa pushið. Izzy heyrir rotate hérna. Kate samt ekki alveg nógu convinced. Hún heldur sig við að senda einnan í rotate en allt noise köttað þannig hún fer bara tilbaka. Smá feikan á síðinu en... Já, Cloudið reynda komin líka og ætlar að... Ná svo sem, feikir svo sem nær Cloudið í stair þar sem hún smókuð af. Kate svolítið hættilegslega, hún ekki með TP-inu, hún föst hérna fyrir aftan. Það er hljóta að klera þetta. Kemur spammi í gegn frá Ergli og... Flassið ótrúlega gott. Nær að flassa tilbaka til að bjarga sér hana. Fær pick fyrir það. Það er ekki alveg að tengja hana við hérna Ergli. Izzy með flott skot hana á Cloudið. Það eru 3 á móti 4 á hérna... Gæti ætla að færa sér með... Það hafa 10 sekundar eftir. Það er engin tími eftir. Pullið stórhættulegt. Hann á báttinu. Izzy reyndar inn eftir. Lullified mæn triple. Spike planted. Cage triggered. Cage kemur út svo að þú getur lappið hann út úr hefinn. Nær að blokka flassið. Vita af henni hérna í ceiling. Alls ekki planta fyrir hana og Waffle bara að stikka hérna. Spammið frá Lullified, frábært hana af noise. Lullified hetjan í þessari umferð. Þetta var svolítið hættulegt bónusrand. Já. En Lullified bara bjargaði þessu algjörlega og líka, maður má ekki gleyma pullið hjá Östru. Veit ekki alveg með, þær voru eiginlega komna með ég veit ekki alveg af hverju þær myndi... Nei, það var greinilega einhver óvissan, kannski ekki til utilið til þess að full cleara site eða til að taka tree. Þannig að þær svona... Fyrir bara bíja. Það er alltaf lagi, tíminn var samt ekki alveg með þeim þannig. Nei. Og Astrapullið var stólaði og rugglaði svolítið í þeim. Þetta var svo sem allt í læk gambúlana, það er mikið engul sem þú þarf að cleara á A ef þú ert ekki mjög til þess. Hérna fáum við sjá... Pullið hérna og stönnið, þetta er allt mjög snirtilegt. Elísabet tekur slattadæmis, Erglaði reynda með hérna Cloudið og Kate. Þannig að sáum við munin bara á hérna því að vera með breach og ekki. Breachin ítiðum báðum hana með stönni inn í litla köpið. Já. Hérna Killjoy spottar flankið þar sem að Waffle TP bara í spawn. Það er muni að passa sig á þessu flanki en það er enginn að koma þaðan. Þær fara þá bara eina flestar upp hérna Heaven. Heyra steps í 2 Heaven, gera ráð fyrir að séu 2 þar á í bak. Komnir henni á set. Þetta er plantan fyrir main. Það eru nú 3 í maininu og 2 í 3. Day með killina á Bat og Lullified með Tate á móti. Með double killina í 3. Lullified með hérna triple. Þá er
Ísarkla og Day ein eftir. Day í smóknum, One enemy engin tími remaining. eftir og þá þriðja rándið hérna fyrir Jötuvalkyrjur. Og já, Day á spæknum og Day reyndar líka. Dey allir. Svo sem Dey hefði getað reynd að hlaupa hana til hægri en þá hefði hún snúið baki í Waffle hann í smásund. Já. Þannig það var kannski bara engin sens að lifa hann af. Lullafied með 9. Holy moly. Bóli móli. Og Það er alveg Erla að standa og sig í þessu retakesina. Nei, Elín Wasabi með 5 hann að fylgja eftir. Já, búin að standa sig ótrúlega vel í þessu retakes. Vantar smá hann upp á, kannski. Og líka við sjáum þannig að main pushinu er að það var gott en þetta er ekki nóg gott. þetta er bara ekki betra. Bóli kemur í gegn, Elín Wasabi með Waffle og Erla með Kate innan á Rabol. Já, Claudia tegur alltaf mikið damage á þessu neyti. Nær reyndar Erlu með clean headshotana með Sheriff. One enemy remaining. Þessi tilbúin fyrir flankiðana og það er Lullafied 1 eftir á móti 4. ótrúlega vel spilað hjá Valkyrie. Ótrúlega flott take hann á aðeinu. Bara falla næstu engar, taka ágætis damage samt en kannski svolítið insignificant. Já. Lullafied nær einum, nógu gott með þetta að þær eru á eco. Getur reynda náð í bussuna. Margarita er 1 HP, svolítið hættulegt hann að jump píka. Cage triggered. Stunni kemur hún út og hún næra repositiona sig inn á side. Kemur annað jump spot. Það spila svolítið seitt, Lullafied með Elín Wasabi inn á backside. Með info þá þær báðar. Rita þarf svolítið bara að spila Ring Around the Rosie, hún má ekki vera tekin hérna. Og alarmbot og Molly komboið. Þetta var sárt. Já, Þetta var sárt. þannig að sjáum við bara hreinan mun á hérna utilityinu í liðanum. Minnst, ég er bara ekki að skilja þetta. Nei, ég er ekki convinced ennþá. Ég er ekki convinced ennþá. Minnst, double stars í Rabble. Við erum búin að sjá það tvisvar sem núna. Þetta er bara ekki nóg gott. Nei. Af hverju ekki bara Breach? Og líka hérna Astra, ég get ímyndað mér að þetta er rosalega gott komp í attack side. Defense, þetta er ekki nóg gott. So far. Við erum nú bara komin 5 rounds inn, en Já, þetta er so far ekki nóg convincing. Nei, og líka ef þetta er ekkert sterkt defense komp þá er svolítið hættulegt hérna að spila þetta komp þú veist þú ert að byrja í defense. Já, nákvæmlega. Þetta er svona, þú vilt ekki droppa of mörgum rándum þó að þú kannski planar í kringum það að venjulega mynduru hérna eiga verri helmingið þinn í fyrri helming alltaf á þínu mappbyggi þar sem að hitliði fær alltaf að pikka side. Já. En þetta er kannski ekki endilega það sem þú vilt sjá á þínu mappi. Waffle er þetta komin með op. Já. Sáum bara, hún sýnist núna ætlar að halda sínu. Oppin er að fara að vera á allalega röngu set til að byrja með. Já, Lullafied er komin hérna. Þurfa að reyna að forsa rótitina, bróta hurðina og heldur þessu. það er bara góðu space á þessu ulti. Já. Allt ekki minni gegn, Lullafied þarf að bakka aðeins út. Sé ekki alveg nógu vel hvort hún hafi verið hitta þessu ultið eða ekki. Camið reyndar bara nowhere to be found leikur við. Já, þetta var skemmtilegt cam. Hún var hitt á ultinu, fá infoð á einn manna. Svo sem búist líka bara Lullafied með flott pík þarna á Elín Wasabi. Allt ekki minni gegn frá Claudiu en tengir það er ekki alveg líka með gott en líka með pikkið, þannig að flassi hittir ekki. One enemy remaining. Þessi er hérna ein eftir. Flott retakina svo far frá Clutch. Það er double swing hérna bara í trísinu sem er. Nær einum en Waffle með shortið hérna á móti. Þá er Clutch komið með round nummer 2. Aðeins meira líf í Clutch þessu randi. Já, tæmatið virkaði alveg sínum sem er. Já. En það er annað að ná einu randi en að ná að halda þessu uppi. Halda þessu tempói! Ná, eins og ég er alltaf að tala um. já, Tempó! halda dampinn. Það er Halda það sem verður dampinn. lykillinn í hana. Ég ætla að halda hún að segja tempó. Ég er að íslensku væða þetta stream.
Já, Stream ekki. segi ég síðan. Þetta var ironic. Þetta var, já, Segi ég síðan það. einmitt. Ég er ekki íslensku veða neitt. En þær vilja breyta hans til henni á Jötun, Lapp- Valkyrum og Lappa fara upp bíðina, B. spamma boxið, þannig að Eru svo sem á svo leið svona half-by. Komnarinn inn á B. Klætsækli að spila bara full retake. Mjög snið. Lalfætt er reynda með lurkina. Spike planted. Aftur sjá okkur neitt til að klera heaven. Stóla smá pusnera en kannski líka bara markmiðin að ná plantir, ná pening, ná kannski einhverjum pikkum, fá úll. Blandi kemur hérna í gegn. Ergla með Battina sem pushur heaven, Cloud með reynda treyta á móti og One enemy remaining. Bærin að spila í Broken, ekki planta mjög vel fyrir hana. stekur bara fyrir sig. Það er þriðja rándið komið inn á fyrir klats. Jötu Valkyrie svo sem á Eco. Svolítið erfitt að vinna þetta ránd en Já. flott retake samt sem aðeins finna frá klats. Það er bara spurning með hérna hvað er að gera núna. Ég væri alveg til í að sjá hérna einhvers konar annarkvort Jóruvolt í snemma eða bara spila svo gerist retake á helst á A-inu en það sem þær eru bæði með Breach-ulti og Killjoy-ulti. Já, Getur verið svolítið hættulegt að fæta þetta. Neiti kemur í gegn. Ergla bara með píki strax. Spike down. Nær A. Waffly sem er með hérna upp. færa oppinn inn á backside til að geima hann. Passa að Jötu Valkyrie ná ekki í hann. En Ætla bara On my mark. frista hérna í smástund. já, Bara cut a noise, sjá hvort að Issy ætli að vinna sig eitthvað bíði hérna bráðum eða hvort hún ætla að bíða hana lengur. Er með tæmingið núna. Right there. sínist að vilja bara enda inn á B. Concussing. Eru eiginlega bara komnar hérna inn á side. Plata hérna fyrir. Kemur klírið á Broken frá Ó, Elima Sabi. Blandi kemur í gegn. Heitir ekki alveg Cloudið hana. Klátið að tekur mjög mikið dans hana en nær sem píkinu. Neiti kemur í Gott gegn. neitt. Svona forsar Elinu í píkið en Ofti kemur inn í gegn frá Issy til að stóla postplantið. Enemy remaining. Þar hafa svona enga tíma til að fara út í því. Það eru báðir detained. Neltir við það. Þetta er átti búið. Nei, nær hún actually hefur hún tíma Nei. til þess að elda þetta. Hún hefur ekki tíma. Ó, One enemy remaining. það svinga ekki svona tíma. Issy með double killin og clutchið. kannski hefði ekkert bjargað að svinga á sama tíma með Phantomina, það er báðar one shot og Ja, Petra hann að svinga eitt á mótiðinu. já, kannski var hún að reyna að selja það hún væri ekki hana píka aðeins seinna. Já. En já, Ég elska að heyra öskrun í salnum. Það er uppáldið mitt. já reyndar, það er reyndar það besta við að Það það er sé það hérna. besta. Við heyrðum alltaf á réttum tíma, en ekki þið. Já, En hérna, já, flott postplantolti hérna frá Issy. Bjargaði þessu rándi algjörlega. Margarita samt sem er með oltið sett eftir. Spurning hvort það er nýta sér það að fara að eða það er rétt allavega. svolítið þess að gera með feit oltið. Hvort það komið brýtsult er annað mál. Já, Batti kominn bara í hérna early flank og mér sýnist líka Kate og hérna Waffly. Taka hérna tree control og últið kemur ekki alveg nógu snemma til að stoppa þetta pikkana í trippinu frá Röllufight en þær munum samt ná sæti og Erla með flott pikk bara á heaven þar sem að Cloudið er turbo stunnuð. Battar er ein uppi heaven og það eru nú 3 hérna í flankinu. Munum lappa beint í alarmbótan hérna, þannig þær munum vera meðvitaðir hérna. En þá að passa sig á Röllufight að nei. Það sem kemur í gegn, Jóraflassi líka. Lalafætt með ergluðinni í dagat. Það eru Margarítur einina eftir. Og flott retakinu hjá Clutch. Lalafætt mjög þolinmóð þannig í heaven Já, er ekki strax að reyna að fara að
píka, retaka eða neitt svoleiðis, býðar eftir liðinu sinni í flankinu. Fær ógeðslega gott timing á Erlu. Nákvæmlega. Þarleiðandi. Vel, mjög flottir retakina hjá Klats. Kemur hérna, tæmandi hérna hjá út. Spurning bara hvort að hérna, ég veit Valkyrie verið að taka meira space. Löllu fætti með 19 kill. Það eru 9. Wow, byrju, what the hell, what? Það er crazy. Það er crazy. Það er vel gert. Hún er nú bara að vera, þú veist, í hvert einasta retake þá er hún að fá triple kill eða quadra kill eða eitthvað. Mér finnst það bara, I love it. Hún er að averagea yfir 2 kill á round. Já. Það er brengluð tölfræði. Já. Er eitthvað graf fyrir þetta? Sem ekki að sjá graf. Er eitthvað, no graph. No graf. No graph. Joke. Hérna. Já, ég held einmitt, ég veit Valkyrie verða, ef það ætlar að taka A, taktu Heaven. Það er bara svo mikilvægt að taka Heaven. Algjörlega. Nota, þú ert með Margarítu sem er rosalega gott util. Það þarf bara einhvern að vera bara, hérna, eða Rita með þessi sjálf, bara ég ætla að flassa Heaven, eða eitthvað svoleiðis, bara pusha upp Heaven, taka spaceið. Af því það er svo auðvelt, ef þú ert ekki með A-main space, ef þú ert ekki með Heaven space, ef þú ert ekki með, veist, eitthvað annað, Já, þær eru það bara er svo auðvelt að vera sandwich, eins og þær eru bara gerist í síðustöðuna. Tree og sætana. Já, og það, Einan í drop. það var svona helst að klöður. En það er nú komnar 3 árin og sé, eru alveg með rítiðina. Engin á A. Engin og hafa, eru alveg með rítiðina, sínist mér. Holy. Þær eru nú með á low-buy. Heyra steps í 2 playerum hana. Kemur í gegn, blindi líka og nade. Oh my god, ég elska þetta. Sjáttu það með Erlu með neitun, þetta er frábært hérna trapplay. Hvað sé, wow! Flawless. Oh! I saw that! Holy. Þetta var clean. Fljótlegt og clean triple killina frá Kate. Þetta var clean. Riot buddy? Riot gun buddy hana? Þá er staðan jöfn og Klats eru með öglóttu sín. Every single one. Jóróltið er búin að vera uppi svolítið lengi. Spennt að sjá hvað það er notað með það. Þetta er nú næst síðasta randið og mjög mikilvægt að það nýta sér ultið sín og sömuleiðis Júta Valkyriur. Elín Wasabi er einn í burtu frá ulti. Spurning hvort það nýta sér það að kannski gera einhvers konar fade raise combo með ultinu sín. Já. Komnar hérna með full A-main control. Allar fjórar er búin að pusha TP frá Waffly. Keipurinn er mjög hratt í rotatið og Batti kom hérna yfir að bíða. Það er enginn á sín. Augað clearar næstu því allt sætt og Prowlerinn líka, en það er samt einhvern veginn mjög efins hérna og ekki alveg vissum hvort að þetta hik sé merki að þær sé að tapa sjálfstraustinu hérna eða hvað. Svolítið hættulegt. Já, þær eru eitthvað að frísa, eru ekki alveg nógu vissar hvort það sé fullstacka en aftur. Nei, en ég myndi nú halda að með Prowlerinn að cleara close left og hérna undir side og augað að cleara bak við box. Það er að fara beinust leið í átt að bínu þar sem þær eru í ár. Flassi kemur í gegn, þær heyrðu að þessu stræfjartrifi. Ætti að vita að því. 30 seconds left. Right? En þær ætla sem ennþá að fara að sé. Gera bara smá noise á B og svo taka door, gerir ég ráð fyrir. Batti svolítið hættilega stöðuna, skal ég nú segja. Er samt með smáis crosshold með Lullafight, þannig hún ætti ná treytinu, hefði þær push B. 10 sekundar eftir og þær eru komna með plantina á C. Og þá er komið The Klats retake. Nú held ég að við sjáum örgulega Jórult sem að mun. Já, en að Já, hana kemur það. I'll handle this. Cleara næstu því allt sætt. Finnur race. Backrætti sætt. Cleara. Cleara sitt, Ú. Flott blendina frá Kate, sýnist mér. Cloudja með double kill. One enemy remaining. Og þannig er retakeið frá Klats. Þetta er svo svakalega hættulegt retake hjá þeim. En þarna gerðist þetta aftur þar sem þær voru bara sandwiched á sætt. Já. Þær voru ekki með mark control, þær voru CT, þær voru bara fastir inn á sætt. Þær eru tvær þarna valla í main. Já. Last round before the Það switch. getur verið svolítið hættulegt, sko. Já. Kannski þurfa að dreifa eins úr sér inn að meira.
Já, algjörlega. Ég meina, ef Clutch eru með það gott retake að þær, Já, þær verða að taka space. þú verður svolítið að force út utilið fyrr. Þær eru að sprengja öllu í utilinu sínu og þú veist, eins og við töluðum þetta utility mjög sterkt en ef þú nærði út frekar snemma þá það kannski ekki að fara að vera jafn gott. Astrolti kom inn í gegn mjög snemma innan frá Clutch. Claudia með double killina. Kate óvart eftir niður sýnist mér en það skiptir eitthvað máli. Það var Alien Wasabi einina við hörðuna. Það veit enginn á henni, held ég. Samt hún klíruð, Var ekki alveg til- búin að heyra í sattsjálfunum hana, Já, vita hún eitthvað staðar í amen. Ekki margir staðir sem koma til greina. nákvæmlega. Fyrsti helmingurinn fyrir Clutch. Kannski Astrolti, hún bara svona gæti notað Astroltið. Já, ég held að það hafi verið meira það heldur en að það væri Svo sem eitthvað ekkert slæmt Astrolti en Nei, alls ekki. questionable nonetheless. Ekkert eitthvað sem Nei, að Smoke hefði ekki gert það sama. Já, Já. Ætli Astralt muni líka blokka ping? Örugglega. Örugglega. það hlýtur að vera. Já. Það hlýtur að vera. En, Ætli Deadlock vekkur muni gera það? nei, það er see-through. Já. Ég held að þessi verið að pæli því. Já, true reyndar. En 22-6, Lallified alveg eiga mjög góða leik. Já, þetta er actually insane. Hvað, sko mér sýnist Clutch verið að gera mjög svipa play og Jötu Valkyrjur búin að vera að gera. Það eru með einnin á A, pushinn að C. Claudia tekur reynda skóndæminn sína frá mólanum. Cloudy Er með Regen Shield. og Ghost, því að einhver hefur droppað þessu Ghost á hana. Já. What? Spurning hver í liðin er að spila Ok. liti, utility og enga byssu. Situr eftir með 150. Ég veltaði fyrir mér hver í liðinu er með utility sem kostar 150 og væri þess virði að Blandið hennar gott frá Margarítu. Það er ná double killana í CT. Kate með innvunindar en það eru nú 4 eftir retake. Bat með frábært lurk en Ergla er tilbúinn. Vissi bara af henni. En það eru nú 4 eftir í retakinu. Ergla og Rita eru mjög lágar. Issi reyndar með flott skotana á Waffly. Lallified með einum. Með Stay líka. En skiptir ykkur máli. Ergla var tilbúin með treytið. Push a button. Save mjög the day. snirtilegt er í tek bara. Fyrsta roundið innan fer til Jötun Valkyrjur. Og ef ég man rétt, ég sá náttúrulega ekki síðast að leikja þeirra á móti Venus fyrir 2 vikum en þær kepptu líka á Lotus á móti Venus fyrir í grúpsteinsinu og ég man í þeim leik voru Valkyrjur mjög snirtilegir í retakes. Já. Og Clutch, já. 5 Bulldogs hjá Valkyrjum. Þannig sáum við í þetta var alveg pistolstrækt hjá Clutch, það er pussuð CT, Já, en þetta var bara mjög flott retake hérna hjá Valkyrjum. Flassi kemur í gegn og þannig að þau geta píkað saman. Stoppar alveg þetta CT push. Við séum einu eftir, kastar smá util, gerir smá dæminn sína með móla. Claudia næri ekki alveg satsilin hana upp á sæt, Nei, lendir í ledginu eru samt núna bara að spila retake sinns mér. Já. Leifa plantinu fara í gegn. sem er líka bara rétt hana. Ef að Issi er að taka þetta fight hana og er hugsaðlega að droppa byssu, það Já. getur verið tapa round sko. Það er gera samt alveg eins playin og Já, í pistol kemur Nord- örgulega annað flassina. Þannig að kemur flassið. já. Algjörlega tekur í sundur. Vatnur þetta smá crazy með friends í hérna. Lallified ein eftir. Og Alien Wasabi klárar þetta. Flassana frá Margarítu rýfur þetta bara alveg í Ég sundur. veit það. Maður spyr sig hvort að maður hefði þetta að gera þetta tvisvar. Eða bara hefði kannski fyrir eitthvað bara fara í waterfall eða eitthvað. Eða hugsaðlega bara þú heyrir soundaðana en Issi þetta fæti sjálfur. Nákvæmlega. Ekki leifa þeim að flassa En hana og Bat taka var svo fæti sem við þig. byrjaði að spamma. Já, true. Sem var ekki viklust að playið en kannski var viklust að playið hann að pusha CT í staðan fyrir waterfall eða eitthvað. Who knows? Eða vill þess að play var kannski að stoppa á sama stað og síðast. Já. Það sem Þú veist, ég sá alveg að þau voru ekki á soundcue-ana fyrir framann Valkyrjur þannig að þú hefðir alveg getað tekið fætið á þeim tíma. Jóru flassa eða 17 assists by the way. Já, það er crazy. Þetta er það sem við tölum bara, þetta er bara support player. Já. Og hún er að standa sig vel, þetta er mjög flott util frá henni. Já, þetta er gríðarlega snirtilegt. En
þær vilja fara í eitthvað svona B-pushina og minnst kannski byrja. Spurning hvort þær, pushin inn, kláti á að flýja komnirinn inn á sætt og hinnar stutt á eftir. Bombotinn hérna spottar Margarítu í Broken. Ákveðið play að taka hérna Utilið tilbaka hann að sé. Það tala það. Nei, maður sjá. Player standing. Damon flosskotana með double killina. Hún veit ekki af henni. Jú, hún veit af henni. Spammi kemur henni í gegn, en Batt þarf að pusha. Swiggy kemur í gegn og Damon clutchið! Við heyrim í salnum. Það er Valkyrie aðdáendur í salnum. Það er lætið í salnum. Holy, þetta Damon var frábært clutch þarna. svo snirtileg skotana og þau ná að snúa bónusnum í ránd. Já, ég ætlaði mitt að segja áður en það gerðist rosalega mikið hann inn á sæt er að ég hef aldrei verið hrifin að pusha B þegar þú ert með full buy á móti low buy. Það er bara, ekki sniðugt play, punktur. Nei. Ef ég verð að vera alveg hreinskilinn, ég sé það ekki sem sniðugt play. Að þú ert að taka short range fights willingly á móti low buy. Samt svona hérna er það gott, hérna er það með full stinger. Já. Samt svona þindi varnar, þú ert að taka close fight á öllum sætum, sko. Meira á B samt. Erglina ein í linkinu. Ætlar að pussa spawn. Samt enginn er í spawn. Það er að heyra Margaríta í stairs, pushing the stairs, ganna niður á stairs. Það er bara Stinger er besta bísinn. bara WQ, niður eina A. Damon pík eina Beina nær, með- Cloudy er með long range fight eina. Blandi kemur ekki að Ergla með triple kill eina. Spike down A. Og Damon klína. Byrjar vel hana hjá og Karamell. pushið yfir í A. Wingman. Pushið yfir í A var skemmtileg hugmynd. Þetta var mjög skemmtileg hugmynd hjá Clutch og alls ekki bara frábært call. Það er bara aðeins og vel staðsett hana til að taka þetta fight, er ekki smókuð út í main og svolítið mikil langt range fyrir þessa stingara sem hún er með frekar safely til að píka hana. Einmitt. Ég er ánægð að hún hafi tekið þetta píka því þú heyrir að það eru 5 stingers að hlaupa niður stairs og þú ert að main með þetta long range fight. Stingers geta ekki gert neitt á þetta. Þótt að sé 5. Já, líka bara þú veist, þeir skjóta allir einu sinni og síðan eru skotin bara farin einhvert. En Jóróulti kemur henni út, klírar allt, sæt bara. Komin henni aftur á B. Það eru mjög spinnar á B-inu. Já. Svo sem Debatable, en alltaf leið. Líkillinn að góðu B-push er hvað þú gerir eftir plant. Nákvæmlega. Blindi kemur henni í gegn, Day með Kate inn á móti og Ergla með Cloudy komnar hérna með linkið alveg á hreinu. Lurkis að fá Batt, ef að þeir ná að tefja Spike smástuð þá er Batt hérna með einn fellusamt. Spike diffuser er feldur en það er búið að hefa okkur alltaf komin á Spikeinn og það er 10. round komið innan fyrir Jötu Valkyrie. Smá spannan á Elimasabi með Lalufætt. kannski eins og þú segir ekki endilega sæti sem ætti að vera að hitta svona mikið. Nei. Þannig kemur timeoutinu hjá coach hjá Clutch. Það er smá hæpina í timeoutinu hjá Valkyrium, skildist mér. Já, menn eru peppaðir í salnum, heyri ég. Já. Og ég elska það. Minnst það bara geggjað. En líka, þetta sérstaklega take hérna, sem var á B-ina. Þær tóku B, náðu planti, komu 2 fyrir í hérna Broken, bökkuðu síðan bara í main. Gáðu bara sæt aftur. Gáðu bara sæt. Og þá ertu með Day og Erglu með frábært util. Blindi kemur í gegn, Ergla með hérna prálurinn til að byrja með. Já. Þannig að þær taka linki bara saman. Já, og þá setur Rita á öllu utilinu sínu á breach-inum. Já. Sem er stórhættulegt. Já, stólar það alveg. Já. Það náðu ekki eins og að píka og spamma. Því kann kassi var í gegn og flashið og allt þetta. Bara þess, hvað var maður að gera? Ekki fara B. Ekki fara B. Thank you, ekki fara B. Ég er biggest hater á B-sides bara í öllum leikjum. Í öllum uppum, skal maður segja. Öllum bara? Nei, á hérna... Haven og Lotus meina þér? Haven og Lotus. Ég er not a big fan. Það eru ákveðin strætt sem virka en... sum virka alls ekki.
Já, eins og ég sagði á það, það er hvað þú gerir eftir að planta sem er mikilvægast. Nákvæmlega. En Og þarna varstu bara að spila upp í hendunar á Breach. já, þær eru nú aftur not giving up, vilja fara að B. Það er ætla bara, Það er ekki að, hugsaðlega búin að þau eru að halda áfram þau til að hætta að virka, en Ok. ég held að þær fara hérna síðan. Þær fara sé og Issi er ein hérna. Er bara Uppkomin á. stórblind. Störblind. Bat heldur þannig meininu og þá er það bara með sé. Flott take þannig á sérum, þess að það er mjög sniðut. Var smá smeykur hana um B. Já, Smá. En, það er fættið að það er gótt að fikk B frekar auðvitað og í staðan Já. fyrir að, skemmtilegt trip hana. Á spæknum. Sástu já, það? nei, bara tiny. Nei, það fer hana Bara, í vegnum fyrir ofan þar sem hún lappar undir. já, Feitolti kemur henni í gegn, það er samt sem það er Feit er, engin. það er bara að klíra allt sætt, instantly. Það eru allir main. Það eru allir meginn. En Lurky reyndar, þetta er, ok. Lurky, Lapparnist inn í kakassi. Smokki kemur henni í gegn, en Day er spömmuð í gegnum smók. Elímas að við, já, það er eitt bara, þetta tripp gerir þarna. Hvað? Hún lappar ekki trippið. Já. Og trippið er ekki brotið, en það er eitthvað að diffjúsa. Hann verður að vera á brúninni þannig megin. já, Þetta er geggja tripp. Já. I'm stealing that. I'm writing that down. Frábært round frá Clutch má ég segja. Við vorum nýbúnar að fleima þar fyrir að fara aftur á B. Já. En það er bara, let me change it up. Já. Við ætlum að fara á B, en við ætlum að taka smá curveball og fara á C í staðinn. Frábært fengu, hérna, í rauninni sandwichu Izzy Waterfall og fengu C-sætið og hérna, bökkuðum inn. Við sáum líka, ég bent ekki á það, en Waffly og hérna Bat fóru í B og fengu lurkið hana upp Waterfall. Já, Frábært spilað. ég mitt kólaði það út. Já, einmitt. Hérna, já, það er að fara aftur á B-ina. Ekki fully. Nei, ég veit. Það er spækinir á Það er að aðrar leika sér eitthvað á B. En það er, Deyjana með Day á Rabble, hún er pikki hana. vita af henni Rabble. Ætlum hún að halda áfram? Breachinni kom hérna með henni. Þær eru þrjárana. Ég myndi ekki vilja fæta aðeins þarna. Nei. Ekki með, sérstaklega ekki með hérna enga reis til að satsa til einn. Þetta er pínu röff. En það er líka bara að gefa upp að meinið. Erum við Jórutípi hana hjá Dóar. Við lesum halda áfram. Óminnaldi klíra 3. Kansalar það samt. Það er líklegast, herðu þetta á A-hennu? Já. Flassi kemur í gegn og það er ekki bara að taka A-main. Það er engin A-main hjá Jútavalkyrjum, en þær eru tværina ásætt og tværina bjeling. Sjá minna Rita heldur bara krossinu. ætla bara að fá infoið. Frábært blindana frá Rítu. Lullafied einu eftir hana á Rubble, en þær eru restina í 3, þær eru samt 4 komnar á sætt, alveg tilbúnar. Já, og núna er Það er 15 sekúndur á tími til að klukkunni, rótita. þú ert ekki að fara að rótita Þú henni. getur ekki rótita hérna. Ergla með Sprayið bara. spammið! Frábær spammina frá Erglu var ekkert, skiptir einhver málið að smókt hana. Hún bara veit, hún veit að þú ert að hlaupa út, þannig. I love it. Smokes eru ekki vekkir, Nei, aftur. þetta er rand fyrir Valkyrjur og ég er frekar hamingjusami núna ef ég er Valkyrju aðdáandi, eins og við heyrum bara. Eins og við heyrum í salnum. Já. Hérna, Clutch hérna ekki með góðan pening sem að Nei, getur verið, gæti stemt þessu í hérna match point. já, getur verið smá hættulegt. Þær eru líka, spurning hvort þær reyna að ná reisaltinu eina. Það sem þær Já, einum í burtu, einum frá. en nú svolítið eru þær að kaupa og spila fyrir overtime á vissan hátt. Já, Vilja og reyna sjálfsög að vinna umferð en þú ert alltaf að fara í svolítið upphald battle hérna. Oh my god, Erla niður bara- statseli, Erla bara tekur hausinn á Kládíu og Waffly hleypur bara inn í gunnu hana. skannið, svolítið eyðilega þetta pússa hana, Þeir með típið í burtu, Flassi kemur í gegn. stoppar allt pússið hana, stoppar allt momentum hjá Clutch þegar þau eru að íta inn í A-ið og þau þurfa bara að fara í rotate. Það er að vísu enginn á C-inu. Smoking kemur hann inn til að feika örlítið og svo sem næra að gera það, ná út Breach stunni og enginn er á Ég sé ekki alveg tilbúinn. Nær smá dæmis þannig á Bat, en Lullafied kom með plantið.
Tæki við niður og Hvað gera þær Spike svo? planted. koma hérna Placing 3 swarm úr grenade. seti, 2 úr waterfall. Swarm grenade out. Ó, þetta er rétt, þú mistir bara. Smókin er samt að feita og One enemy remaining. þetta er ekki góð staði til að vera á. Lalli fætti einina eftir með Sheriff. Og Þú það, fær bara 5 player í því hana og Það það var er að- ekkert sem þú getur gert. Þú ert ekki einu sinni með kúluna til að drepa það alla. var það matchpointina fyrir Jötun Valkyrjur. Við erum að sjá samt hérna hvað gera Clutch nú, sko. Match point. Clutch eru með hérna Reisholti með 0 timeouts eftir, sýnist mér. Já, engin timeout eftir, búin að taka 2 timeout í þessu leik. Nákvæmlega. Og hérna, hvað gera það nú? Ekki einu punkt frá neinu rúlti verða spila, nei, með hérna Cypher últi sem þú kannski getur ekki spilað rosalega mikið upp á. Já, ég er Ekki nema að senda Cypherinn í lurk, kill lurk, eitthvað. nákvæmlega. Ég er ánægð að sjá þær fara síðana. Mér leiði svo sé alveg frekar mikið weak side hjá Jötun. Þar sem A-main takeið er bara það sterkt að það bara þannig upp í Rabból bara, það er rosalega erfitt að klíra þetta. Nema með því að eyða util sem þú ert kannski ekki alveg með í þessu tímkáfi. Náð öllu hérna killjoy utility hérna sem er stórt. Spike kemur niður hérna í blandist. Smá spray frá Issi, tengir ekki alveg í Kate samt. Nær Spike niður. Ergla með samt bat sem er að lurka hérna. Ú! Það var ekki dans þarna. Það eru 3 hérna í meinunni. Waffle satt við ótrúlega góða posu hana. Með engin skot á byssunni, en Degir einu eftir henni waterfall, fær bara flassið í sig og frábært teikina á síðinu hjá Clutch. Minnst líklegt þær fara að sé aftur. það getur Reisholt nota. Eiga ennþá Reisholt. Já, eigin þá Reisholt. Minnst, actually, ég verði til í að sé feikina. Já. Ég verði til í að sé feikina. Já, bara líka aggressive. Sé feik kannski inn í waterfall og svo fara B. Já. Just a thought. Sjá mín að pinga til á síðan eitthvað. Eitthvað að vera, Það er minnst kannski, eitthvað plotting. einhverjum plotting. Það er minnst kannski ná sé frekar auðvitað. Það er sér að gefa þið upp sem er skiljanlegt. Þú vilt kannski frekar spila retake á síðuna. Já, Ég væri samt til í að sjá smá svona aðeins meira, aðeins meira bara contesta þetta örlítið meira. Já. Þú veist, maður er oft hræddur við að contesta séð út sem af breach. Já, Af því að þegar breach stönnari þá kemst ekki lengur út. Og þú fær bara reis satselandi í þig og eitthvað svo leiðis. Það er enginn að fara að gera það við þig núna. Já. Þú ert tiltögulega örugg að contesta smá og koma síðan út. Því að það er mjög erfitt að hérna ná þér í Astrastun. Spammið. Spammið ekki alveg ekki þetta. Spike planted. Er hana með shorty close. Gerðu Lappar það! ofan á Hún hana. lappar ofan á hana. Últi frá Cloudy hana nær Elimasabi. Ergla er ennþá með ulti hérna. Má ég taka eftir. Batt er komin á lurkina upp B. Blandi kemur í gegn. Erla er samt tilbúin fyrir það. Ergla er mjög tilbúin fyrir það. Blandi kemur í gegn. En Batt er með svo gott timing. Gott timing inn í CT. Ergla er hérna ein eftir. Uppi af ég. Nær Claudiu. Það eru 2 no-bend og svo ein hérna. Hægt og róla fyrir upp. Lendir inn í trippi. Ætla bara að seifa. Batt er svo tilbúin að taka mótinni. Þá er það 10. Ennþá matchpoint fyrir Jötun Valkyrjur en Clutch eru ekki alveg tilbúinar að tapa. Þær vilja halda þessum leik gangandi. En núna er það rándið sem að gerir þennan leik held ég. Já. Fate og breach ult uppi. Fate og breachholti. Og Nú þarf- timeoutina frá coach. Já, Kannski nú þarf kemur það að eitthvað vera weird strat hérna. mjög meðvitaður um hvað þú ert að fara að gera þegar þú ert að spila fyrir Clutch. Þetta Því að kemur, ef að þú eitt rand move held liðið þitt lendir í breach ulti, þú tapar þessu leik. já, Þannig að núna þurfa þær að passa sér svolítið mikið. 24 assists má ég benda og 28 kills hérna hjá Lillfight. Að Jesus! Erla, 24-14. 24-16 minnur. Nei, 14 assist. Já, já. 24 kill. Ergla er búin að vera að standa sig Hún er með 38 kill frábærlega contribution. í þessu móti. Algjörlega. Algjörlega. Og já, Klátið hana með 14. já, nefnitt.
Hann alltaf Frábærlega mörg assists miðað við það að hún að spila Duelist. rakar upp damage assist á hérna Reis. Já. Líka sérstaklega þegar þú ert með tímið þessu Lullafight sem hitta skotum eins og hún að hitta. Einmitt. Og þú ert að henda nades inn í sökk og eitthvað svona dót sem að ná playerum niður í 70, 80, 60 líf. Það ertu bara að fá endalaust assistum. Já. Það er engin annar Duelist sem að fá assist svona. Jú, kannski ertu að spila ISO. Mikið að sjattra fyrir liðið þitt. En já, að undercutta heitir það held ég. Einmitt. Sjá mína prálinu frá Erlu mun fara B-ið skotin þannig að vita af minnst einu þar sem að Lullafight Það eru með bara að halda. double holdina á síðinu, ef þú tekur eftir því, það eru með svona high-low. Já. Þar sem þær eru ekki með breach, þær eru með Omen Blind, en þetta er ekki í staðinu þar sem Omen Blindar. Nei, akkurat. En deyran ein á A-inu. Það er ekki bara að spila retake á A í staðan fyrir C. Getur vel verið betra þar sem það eru með Fate og breach ulti. Kom hann að stjörnur á aðinu frá C, taka þetta lurkerhlutverk á sig sem Astra. Já. Mun vera samt, fær kannski Issi bara í andlita á sér sem ekki tilbúinn. Bat með First Blood hérna á C-inu, en það er ekki samt sem aður planta hérna á A. Núna sé ég fyrir mér að við sjáum annarkvort breach eða Fate ult. Einn búin að droppa niður í drop. Waffly með inn að dey upp Heaven. Blindið kemur í gegn. Eru þrjárinn inn í 3. Clearsett alveg Erla með Batina en Lullafight með trade á móti. Þær eru með hérna kemur breach ulti í gegn frá Margarítu. Þetta er planta fyrir main, sýnist mér. Já. Nei, þetta er planta fyrir... Jú, þetta er planta fyrir main. Þetta er planta fyrir main. Neiti hérna til að cleara. Rita einn eftir. Búin að hafa spike en Kate með spammin á móti. 11-12. Ég held líka að Jötu Valkyrjur sé ekki með crazy bæina. Nei. Það geta ekki allar keypt alveg full. Dey er reynda með Guardian. Nei, hún er með... Hún kaupir hérna 9 Regent Shields. Breachana ultið kemur kannski aðeins of seint að mínum mati. Þær voru byrjaðar að retaka áður en ultið kom í gegn. Já. Þær voru með Fate ulti, þær eru ennþá með Fate ulti. Já, þær eiga með Killjoy ulti og Reis ulti. Ef þær nýtast þetta vel, þær eru samt sem þær hjá Clutch með Yoru ulti. Það er svo auðvelt að taka space, vita hvar Killjoy er og svo kannski bara fighta Killjoy. Af því Killjoy má ekki deyja í þessu raundi snemma. Nei. Þetta er raundi svo kontestar ekki sé sem Killjoy. Nei. Og kannski líka bara mjög gáðilegt að vera með Reisana með sér. Kemur upp veggur hérna og Issi bakka bara strax út, halda sér lifandi. Spurning bara hvernig Clutch spila þetta áfram. Hún er Þær ætla að pusha hana, þær vilja... My god. Ég veit ekki af henni. Vekkurinn fyrir niður. Omen flashið. En Kate kemur og næra halda svolítið. Eli var samt með frábært hérna. What? Nice double kill. Hún faldi sér inn í veggum inn á sætt. Killshotið kemur í gegn, þær verða að spila. Þetta er reyndar... Þetta er planta fyrir main, en þetta er að fara að pusha þeim öllum ánga. Nema reyndar Waffly er á B. Waffly er á B, það er að pusha samt sem það er... Sjá Jóru-klónar þannig að það er kannski búast við henni þar. Það er enginn búinn að tapa Spike. Nei. En þá stjarna á Spike. Það er enginn á Spike-num, það eru allar fyrir að spara. Back með double killina. Erum við að fara í overtime. Marketið ein eftir og Waffly í Waterfall. Þá erum við farin í overtime, ladies and gentlemen. Það er einhver kraftaverka kona hjá Clutch sem að halda sem leik gágandi. Já. Ég ætla að segja að það sé Lullafight hérna með 30 í venjulegum tíma. Já, ég held að sé líka bara hvernig þær eru ekki að fara B lengur. Já, það líka hjálpa. Anyone notice that? Joke. Já, samt sem að líka mjög góðar umferðir hérna hjá Valkyrjum og þú veist, engin umferð var, maður gæti ekki kóla henni umferð fyrir bara fyrir nú af næstu í búinn. Það kom smá svona hik. Já.
að því leið og þú ert á matchpoint, það er svo mikið momentum bara, við erum næstu búin að vinna leikinn. En þú ert að halda áfram að fókusa, þú ert að halda þessi tempo gangandi að því leið þú ert bara eitthvað, ok, við erum næstu búin að vinna. Já. Þá fer allt í sundur. Og Clutch þar leiðandi fer inn í, njóttu þess að maður getur þetta ennþá. Pingaði hann í gennum smúginn. Nei mitt. En... Já, Clutch fara inn í overtime með momentumið sem að við höfum talað svo oft hvað það er mikilvægt. Bara fyrir mentalityið þitt. Já. Hugafarið bara eitt af mikilvægast í þessu leik. Prowlerinn hérna skotinn áður en hann næra að klíra trippið. Veit að Lella færi backside. Hún stönd Illuminati með frábært endurinn inn á side. Lee Satchel sanna frá hérna Elimasabi. Spækir við niður. Waffly nær samt Issi á lörkinu hjá Shea. Það eru tværinn á. Þetta er 4 á 4. Batt með pikk líka. Claudia Valkyrjur að falla svolítið hratt hérna og að fara að lenda í smá pinsori hérna. Læti ekki mér í gegn, en það er... Og þá er Clutch með retakið sitt. Já. Á Shea-nu. Aftur búin að sjá það svolítið frá Jötu Valkyrjur að það eru svolítið að festa sig við side. Akkurat. Og það var enginn í montana sem gætt catcha þeim off guard, en... Nei, eins og... Það er líka rosalega erfitt að retake á móti Clutch. Þær eru með frábært retake. Það er rétt. Hérna... Hvernig Clutch ætla að taka þetta? Þær voru ekki að vinna allar takkumferðina sínar. Þær voru reyndar byrjað að vinna svolítið mikið, en... Einmitt. Á saman tíma þar sem Clutch retakið er gott, þá eru Jötu Valkyrjur líka með... Mjög gott retake. Mjög gott retake. Þannig að þær verða svolítið að spila þetta öðruvísi. Sem líka kannski ástæðan fyrir að við höfum séð bæði lið vinna fleiri defense round sem ekki mjög hefðbundið. Nei, einmitt. En þú veist, það er bara einmitt þessi lið spila bæði í kringum svo ótrúlega sterkt retake. Já. Það er alltaf að vinna sér áttina Shea-nu hérna aftur sem er algjörlega rétt að playið. Jóruklóni nær út hérna öllu killshow utility og íbyrjurinn alveg að sæt ætlar að hitta B-ið. Erum við að fara aftur þetta? Erum við að fara aftur þetta? Elimasabi reyndi að koma með píkir nær Claudiu. Ennþá á lífi, ég veit ekki alveg hvernig, en þær eru nú aftur bakkar upp hérna main. Kate er ein upp hefðin. Ég held að þær veit af henni. Ekki nákvæmlega hvað hann er, Kate nær Elimasabi. Það er margir litur. Það er tvær eftir. Kate með quadra. Erum við að fara að enda þetta á ace? Day. Shut her down. Waffly 1 HP. Day gefur með clutch of the century hérna. Þeir eru í Spike fara niður og sé núna planta fyrir Mount. Þetta er svo svakalega winnable fyrir Day. Ef hann vissir ekki timingið hérna út úr door þá er þetta huge sem gerir ekki en Batti bara með snirtilegt skot sem að setur hérna leik í rúmið og fyrsti sigur er bara fyrir Clutch á bara sína eigin mappiki. Á sína eigin mappiki, já. Þetta var svolítið hættulegt þannig í hérna... Valkyrjur stóð alveg í þeim. Já. Það var bara mjög góður leikur hjá báðum liðum. Já, það er standað upp og hérna... Tegja þess úr sér hana. Einmitt. En ef við erum að fara að fá svona leik í kvöld þá... Þetta verður langur dagur. Þá verður þetta langur leikur. En fyrir maður til við skorborðina örsnögt að þannig förum í smá pásu. Lella fætt með 30 kills, Ergla með 25 kills og 14 assists. Svo aðeins neður Margarita með 28 assists. Ég held ég ekki sé svona mörg assists í svona langa tíma. Nei. Það er klikkað. En það líka setur upp hérna reysina sína í 6 first blood. Flest first blood í leiknum. Þetta er bara klassi. Vel spilaði leikur hérna frá báðum liðum. Flottur leikur frá öllum aðilum bara, þú veist. Ég gæti ekki bendur á einn leikmann í þessum leik sem að var að ghosta leikinn, sko. Nei. Bara alls ekki, sko. Nei, þetta var frábær leikur og ég er bara spennt að sjá hérna Haven. Er það ekki næsti leikur? Jú, Haven. Fyrir mig Haven, Abyss, Bind og Sunset. Já.
Og ef þetta heldur áfram svona þá erum við bara að fara í öllu sem upp. Já. En herri, við ætlum þá kannski bara að taka stutt auglýsingarhlé. Pissupása fyrir liðin. Já. Komum aftur bara rétt bráðum. Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. tl.is
Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. tl.is. Velkomin aftur og bara í mínudeildina. Við erum að fara inn í annan leik kvöldsins, þriðja leik kvöldsins í rauninni. Við vorum með showmatch. Já. Annan leik, annað mapp úrslita. Já, Milli Klöds og Valkyrna. Nákvæmlega. Fyrsti leikur, ekkert smá spennandi. Já. Endaði með 14-12 fyrir Klöds. Já. Var svolítið já. Algjör nail-biter eins og þau segja. Algjör nail-biter einmitt. Já, maður vissi aldrei hvert þessi leikur var að fara. Já. Og við ætlum bara sem fyrst að reyna að koma okkur inn í Haven. Já. Því ef allir leikir var svona í kvöld, þá verðum við náttúrulega 1. Einmitt. Já, við þurfum að ég er bara spennt að sjá Haven. Mappið, þar að segja Lotus, var mapbyggið hjá Klöds. Þannig að núna fáum við sjá Haven sem er mapbyggið hjá Jötum Valkyrjum. Og Jötum Valkyrjum var að standa sig alveg gríðarlega vel á Lotus. En Klöds bara þessi komið með, þau komið bara með það mikið tempo. Þetta endaði, þetta var 8-12? 12-8, já. 12-8. Unnið síðan 14-12. Já. Tempo. Akkurat, Þannig já. Getur sér Jóruinn aftur. Já, við sjáum Breach aftur. Breach, Sova, kannski Fate, ég var alveg séð Fate á Haven. Já. Alveg oft. Mér finnst Sova betri, mikið, persónulega. Kannski með smá bias. Mér finnst bara sjokkt Sova er betri. Já, sjokkt annars eru bara svo ógeðslega sterk. Fáum mér allir svo Cypher frekar en Killjoyna. Já. Mér finnst reyndar Killjoy, hún er mjög góð á Haven, sérstaklega með þar eitt turret sem hún getur notað mjög vel á gras, það er svona lítill kassi eða ætlar að spila á middinu. Situr hana þar og þá ertu bara með, þá getur þú lurkað þar, hvað sem er. Ef þú ferð í gras, þá sér turretið ef eitthvað pussin eða B og ætlar að reyna að flanka þig. Þannig. Já, akkurat. Mjög sniðið turret, en ég held við sjáum frekar Cypher. Já, mér finnst það fyrir bara kannski hjá Jötum Valkyrjur, Killjoy. Örlítið sterkara pikk á þessum mappi. Já. Sem akkurat gerir líka Sova en sterkari pikk. Þessi sjokkdastir er svo góð fyrir trippin hans. Þá þarftu ekki að þá þarftu líka ekki að bíða eftir aftursjokkinu. Það er svo lengi að charge upp. Kemur einhvern svona klönki, svona execute. Já. Og líka bara dartið. Þú nærði á betri staði. Það er minna, það er erfiðar að skjóta það. Það gerir minna hljóð, það er fljótar að komast á staðinn. Það er bara á þessu mappi er hann bara betra pikkið sem info initiator. Já, mér sýnist það að vera að græja okkupingabonds inn í herberginu hjá Valkyrjum. Já. Þannig að það er örugglega erfitt en að ætti ekki að vera mikið vesen. Nei, mér sýnist að vera eiginlega búið. Kannski var bara eitthvað með, eitthvað. Já, Who knows? En já, Haven. Minnst áherslu þessi mappi ekki hjá Jötum Valkyrjur, af því ég veit ekki, jú það er unnu á móti Venus á Haven, var það ekki? Unnu Gold Diggers líka, sem var 4. sæti. Já, alveg rétt. Mann reyndar ekki alveg nákvæmlega hvað tímkompið þeirra var, en ég býst við Astra frekar en Omen. Og eins og ég væri til í þessu Astra, þeir mjög góð Astra. Líka bara eftir að hún fekk 50 stjörnuna sína tilbaka, þá eitthvað þessi 5. stjörna breytir svo miklu. Ótrúlega miklu bara. Já, einmitt. Við sjáum við Klöds í Hæroni. Sigur Vímu, eflaust. Einmitt. Já, og það er ætlað við förum bara að fara að græja lobby núna. Já, mér sýnist að vera reyndar sub hjá Klöds, ef ég er ekki að Já, það er ég held að ætla að sé ekki Kládía sé farin og hún ef við sjáum það betur þegar við komum inn í Agent Select. Já. En ég held að Kládía sé komin úr Já, það er þessu line-upi einmitt núna.
Ég hef ekki séð Cloud spila neitt annað en Raze, þannig að hún kannski fer úr liðinu í þeim leikjum sem þeir spila ekki Raze og inn Já, getur vel verið. fyrir Raze leiki. Þannig að, já, ég Já, held að það sé svolítið hugsunin. fáum örugglega að sjá Waffly á Jet á þessum mappi. Já, það er rétt. Það verður líklegast engin Jóru. Ólíklega. Nema við sjá kannski Jóru og ISO eða eitthvað, Lullefætt á ISO eða eitthvað svona flippað. Það er ekkert ótrúlegast í heima að sjá flippa kom frá Clutch sko, Nei, þessa við, dagana. við sáum flippa kompi á Clutch og við vorum bara hvað er í gangi og það er unnu síðan, þannig Já. who knows. Við fáum að sjá það kannski bara aftur. En minnst sem líklegt að Jötu Valkyrir halda sig við bara líklegra Raze frekar en Jet. Ég held að Elín Wasabi fari á Raze. Líklega. Erla er 100% sofa. 100%, við sáum hann að sofa á God. Heaven. Hún var svakalega á sofa. Og Rita á Breach. Day, annarkvort á Omen eða Astra. Ég væri til í að sjá Astra. Minnst hún svona, Astra líka, það er skemmtileg reytind að horfa á. já, maður er búinn að sjá allt frá Omen. Já, Nei, þú veist, Omen er svo sem líka alveg skemmtileg reytind sko, til að horfa á. Þetta er svona, þú veist, þetta er skemmtilegur en að horfa á, þú veist, Viper til dæmis, að mínum mati. Já, Viper getur svo sem verið skemmtilegt. Þú horfa á Viper One Trick spila, þá er það mjög skemmtilegt. Já, það er svona, þú veist, líka kannski ekki endilega hefðbundi Viper playstílinn, þar sem að spilar svolítið mikið eins alltaf. Sömu veggi, sömu árb og eitthvað svona. Já, Þeir eru með svona, já, einmitt. þeir eru líklegri til að vera með eitthvað svona, eitthvað fundur. True. En sýnist leikmennir vera bara að græja einhverja litla hluti. Já. Og við förum vonandi í leik bara eftir smástund. En Neon hefur oft verið spilað á þessum mappi, Já, en ég held við fáum ekki svo Neon. Neon Breach er rosalega gott kombo. við sáum, veit ekki hvort þú fylgdist með því eða ekki leiknum í gær, en þá sáum við Neon Breach frá Gold Diggers. Já, við hefum séð Neon Breach líka á Venus, en Já. frá þessum tveim liðum, ég held við fáum ekki að sjá það. Spiluðu reyndar ekki Neon í gær. Já, áhugavert. Það er sem sagt, hafa gert örlítið leikmannaskipti Já, og breyttu rólinn þá. já, Það er bara skemmtilegt. Já. Kannski fáum við að sjá... Ég er að reyna að hugsa ef Clutch er að fara að gera eitthvað weird team comp, hvað það gæti mögulega verið. sko, ég held að við sjáum alveg Cypher frá þeim. Við sjáum Jet. Já. En kannski, svona, ef það verður eitthvað weird, Ég þá er gæti það double controller. Sem er ekki svona weird, kannski Viper. Já, Ég, kannski Viper. Þú veist, reyndar gæti ég alveg séð að fyrir mér Bat fari bara aftur á östurinn núna. ég reyndar sé það fyrir mér að Bat fari á Viper, og nei ekki Day, Kate fari á Omen, Já, fari að spila, og svo ein á Cypher. Og svo já, ein á Jet, og einhvern Initiator, ég veit ekki. ég eitthvað veginn séð ekki fyrir mér að Clutch ég að fara að spila Breach hérna. Hafa þær einhvern tíma að spila Breach? Ég held nefnilega ekki. Ég held nefnilega ekki heldur. Ég held að þetta sé eitthvað svona, ég held að þetta sé bara agent sem enginn þeirra er comfortable á. Ég held að það sé, eða svona, ég held að sé bara meira comfortable á öðrum agentum og þær hafa bara valið að taka Breach út úr, Og hafa frekar Jóru þá. já, rotationinu sínu. Þannig að þú veist, kannski sjáum við bara Jóru aftur og einhvern annan á Jet eða Neon eða bara eitthvað svona, veist. Ef við sjáum reyndar á Ég- þessu, við sjáum einhvern tíma Cypher frá Bat á þessum mappi. Já. Æ, hver veit? Jú, reyndar, Manstu eftir? Cypher spilaði Batina síðast Já, og ég man alveg af hverju. já. Þannig ég er kannski verður alveg eins teamkomp eða bara svona frekar svona teamkomp eða kannski sjáum við eitthvað smá flip. Var það ekki á móti Jötun? Nei, það var á móti Valkyrjum. Já.
Deyr að fara á Jóru en hún alls ekki að fara á Jóru, veit ég. Nei. En Batti mitt kom á Cypherinn, Waffly komin á Jóru, ekki svo sem hissa. Eins og við tölum, mér sýnir sem Clutch ekki vera með nógu góðan initiator. Enginn sem Lollified á ISO og Waffly á Jóru. Comfort Agents. Já, Delulu sem sagt. Hvað sagði ég á þann? Delulu sem sagt komin inn fyrir Claudio. Ég kallaði þetta double duo, double duelist kombo. Já. Líka ekki bara eitthvað double duelist kombo, þetta ISO og Jóru. Já, þetta þú veist, við höfum séð Lollified spila bara svo mikið Jóru og Waffly svo mikið, Lollified svo mikið ISO og Waffly svo mikið Jóru. Já. Og einhvern veginn svona, ef þeir væri að fara að gera eitthvað flippað, þá sá ég þetta alveg bara svo vel fyrir mér. Já, þetta líka gott Jóru-map. Já, þetta gott Jóru-map. Mér finnst þetta líka alltaf ISO-map. Já, algjörlega. Ég meina þú notar vegginn til að skila upp C. Já, þetta líka notað til að skila upp A. Sjá, meina, á longinu. Eins og á Lotus, þá Clutch með Cypher, meðan Valkyrjur eru með Killjoy. Þannig. Já, bara sama á í síðustu mappi. Þetta ekki eiginlega alveg eins teamkomp hjá Jötu Valkyrjur nema í staðinn fyrir Sova þá Fade. Jú. Mér sýnist það. Þetta bara nákvæmlega sama komp og nema Erla hefur bara skipt yfir í Sova. Já. Alls ekki sama kompina hjá Clutch, þar sem að... Nei, eru svona að vinna með svona double smokes. Kate áfram Omen og Waffly ennþá Jóru. Já, ég svo sem ekki hissa. Það eru vel þekktar á Omen og Jóru. Ég held að Waffly sé eiginlega svo eina sem spilar Jóru í deildinni af öllum stelpunum, þannig að... Já, bara... Ég fíla það. Algjörlega, sko. Og já, sem sagt Clutch byrja á attack þar sem þetta var map-pickið hjá Jötu Valkyrjur, þannig það völdu attack. Haven svo sem meira attack set en map, þannig það ekki mikill sjokkar. Leikurinn svolítið að transition yfir attack-sætið leik. Já. Minnst einhvern fleiri og fleiri map alltaf allt í norðin attack-sætið. Já, það það meina line up frá Erlu, taka kontrólinn á A frekar hratt bara. Það sníkja hérna upp niður mid og ætlar að fara inn á B. Who knows, hérna við komin annað í 3-set map. Hversu oft fara Clutch á B? Mér langar í counter í þessum leik. Takk fyrir. Joke. Tekið inn út penna, nei, ég þetta niður. Counter, on jokes. En minnst líklegt þær fara samt ekki, ég held að þær enda ekki á B-na. Það mitt prediction. Ég held að þær enda á C. Þær fara samt inn í Tekið með penna hana hjá þér. Ég ætla að fara að telja. Já, Elí var saman með, hún kom bara í window by the way. Það bara ekkert, flankhold, Kate eina eftir á móti 3, hún með bombu í garage. Ætlar að reyna að fæta eitthvað sem á B, en það spila hérna saman. Að holda báðar og Erla. Bara inn í double holdið. Réttu með pennan hana, ég ekki að djóka. Nei, ég með pennan. Nei. Já, ég ætla ekki að skrifa hana. Ég ekki með penna, ég ekki með annan penna. Hvað þetta hana? Þetta ekki penni. Þetta ekki penni. Hvað penni hérna? Ég með penna, ég með iPad. Ég þarf að nýta með hann. Ok, 1 round. Það sem Clutch fara á B. Já. Ég lifi svo mikið í fortíðinni, ég veit ekki hvað iPad þetta Ég bara með gamaldags bláðu penna, sko. Ég er iPad-krakki, þannig ég verð að vera með iPad-u minn. Nei, ég ekki með penna. Nei, veit. Það ætla að kasta smá util á A, ætla svona ekki pusha upp. Það að dunda sér hana í kringum middi, sko. Já, aftur. Það að fara að bæta á counterinn þinn. Ég held það. Ég held það. Gæti verið. Nei, kannski farið inn í garage. Mjög klassísk stratinn á... Já, ég held ekki garage. Frekar. Á Eco. Lappa inn beint inn í enda. Índjöðurinn. Þeir ég fíla þetta. Tilbúin með blind, eða samt enginn sem vill pusha hérna inn í garage. Kemur náttúrulega blind eða eitthvað hérna frá Waffly. Kemur bara smoke hérna. Og það alltaf færast í áttina B. Já. Lollified með Hero Outlaw maður ég benda á.
Og hérna, Skemmtilegt. Erla er líka 1 HP. Þetta var örugglega eitthvað svona kalat dæmi, þannig að hún deyr ekki. Áhugavert. Nema Erla hafi bara verið með full shield og er 10 HP núna. Já. Blinded kemur hann í gegn. Day er tilbúinn. Kate með treytið hennar fljótlega á móti. Stönnið er gott. 30 Þannig seconds frábært en left. ekki alveg tilbúinn fyrir þetta. Lulu líka hana í window. Það eru 2 hana eftir. Scanning ahead. Lulu er samt 2 HP. Já, Right there. Rita og Og- Erla var að koma inn á saman. Spike planted. Það er Og ekki að spila bara Bart er full on. ekki með mikið meira líf. Right there. Dartið er gott hérna, klírar bara allt sæt eiginlega. Það eru ekki með mikið til þess að hérna. Það er verið að jiggle Nú píka inn. þarf Rita að hitta skotu. One enemy remaining. Outlaw! Hero Outlaw alveg að gera sig hérna hjá Klats. Það er 6 HP en þá er það, já, wallbangið hann í gegnum. Rúnur randið hérna með hýra allavega. Hero Outlaw er, ég sé það nokkur sinnum, Ja, þetta er cook sko. þetta er cook, sérstaklega á hérna Haven, finnst mér. Sérstaklega núna líka bara því að hérna Valkyrjur eru núna ekki neinar að fara að vera með full shield. Þannig að þetta er round 3 operator bara basically. Batti komið með Outlaw, er örugglega að fara að vera að halda Já, eitthvað svona push eða eitthvað svoleiðis. verður bara einhverju lörkjana að halda. Já, áhört, ekkert mál. Flott cam þarna, ég elskar að nota það cam. Minnst þetta vera, þetta er Darti frá hérna Erlu klírar hana lobby hjá A. Veit að það er enginn alltaf að pussa snemma. Þetta færi sig áttina því. Darti til að klíra close. Finnur engan, Nei, en samt svo sem áður nauðsynlegt. það eru 2 hérna inn á Klæðsækla taka þetta bara hægt og rólega hérna upp short og long. Ég veit að Issy, nei hérna ekki Issy. Klæði kemur í gegn og Kate með double killina á backside. Það eru nú 3 hérna í CT-nu fyrir retake. Eru samt sem að er með rosalega lélegt bæ. Getur verið svolítið erfitt. Bridgestönnið er í góðri lína hana. Last player standing. Flawless. Kate hérna með double kill og Waffle endur þetta með triple. Mjög snirtilegt round bara hjá Klöts. Líka Já. bara roundar sem þú ert með gríðarlega mikla yfirhand. Þótt að ég myndi vel kýru fengu fyrsta raundi pistol. Þetta Outlaw bæ. Hvað það bjargaði þessum hérna byrjun. Þessari byrjun. Já, núna erum við í rauninni bara komnir á sama stað og við myndum venjulega vera á í 4. raundi þar sem bæði liðir og fullbæja. Já. Nema að Klöts ná bara að snúa þessu við. Sér sína hag. Klættur liggur við með betra bæ líka. Mínus Outlaw fyrir svolítið eftir hvernig Scanning þú ahead. vilt nýta það. Já, Found them. Húsin er spammið, þetta er ekki ekki spammból spammable veggur. Kate með double killina, þá er aðeins bara alveg clear. Það hlaupa þá bara inn á sætt. Margaret er einina samt sem aður. Strassan er longið. Ó, Kate tilbúinn samt. priority targetingið þannig er aðeins off fyrir beint í klónan. Það er óheppilegt. Spike planted. Það er það 2 hérna eftir í CT. Kate með quadra, ætlum hún að sækja eftir hérna eisinu. Hún vill það. Hún vikla. Það er ekki alveg tengjur að Issy. Hérna, stoppar þetta en Waffle með rándið. Með blind. Kate. Já. Hún ætlaði líka að nota. Hún ætlaði líka að nota það. Það er Við erum að sjá nákvæmlega sömu byrjuninni af voru Klöts, nema í staðin fyrir að sé hérna Lullified. Lollified þá er það Kate sem er með 9 kill eftir 4 umferðir. Þetta eru brengluð tölfræði. Já. En núna eru Klats með Jóruholti. Spennum Já. bara hvað þeir gera með það. Klöts líka með umferðir í þetta skiptið. Já, í byrjun. Það er satt. Og líka velja hliðina sem þau vilja byrja á. Já. Valkyrie eru svo sem álópa. Ég er ekki alveg viss hvort það vilja nota ultið sinn hér. Getur verið Nei. svo sem fínt. Það sem Jóruholti er hérna góður í að spotta svona góður á móti þessi egos. Bara til þess að klíra við eitthvað með shotgun eða eitthvað með eitthvað svoleiðis byssu. Þetta timing! Hún hélt örugglega að vera farnir. Já. Það var Erla bakkar hérna bara út. Take flight.
drone kemur í gegn, spottar hérna Waffle í hell, Batt inn með by the way. Já, heldur bara flankinum á honum, tværa frá labba, Flaskið hittir ekki í hana. Og kom með triple. What? Þetta eitthvað strætt. Þetta crazy. Þetta eitthvað strætt. Þannig, tripp ekki nógu gott, við ætlum bara að vera með up í flank. You know, I like it. Það bara complete security í flankinu. Já. Já. Líka bara þegar executið er að virka svona vel. Madman you are, but. Bara þegar executið er að virka svona vel, þá bara þurfaði kannski ekki sæfirinn í það. Ég líka svo sem ekki hissa að þetta sé eitthvað sem Batt myndi gera. Þetta er alveg definitely eitthvað sem Batt myndi gera með að við playin sem við erum búin að sjá hann að púla í þessari deild. En vil ég halda áfram að er búið að virka mjög vel fyrir Clutch og ætla bara að halda þið áfram. Eli Wasabi reyndar postuð upp smá kontaktplay hérna með flashið sé ég. Verða samt að ISO-skuldurinn er farinn. Drúni kemur í gegn. Please blendaði. Blind. Blindið er ekki að koma. Blindið er ekki að koma. Blindið er koma aðeins og seint held ég hana. Hausar hann að Lullufætt bara í gegnum. Gegnum Delulu. Batt með Batt er bara komin inn á sé. Komin inn á sé með vappa, by the way. Lappa bara inn. Er hana með allt killsögju til þetta á A og 3 playera með því. Já. Það er ekki svolítið overkill. Smá miscommunication einmitt hana á shortinu. Hefði komið blanda hans fyrir eða Eli Wasabi að pusha hans með meira confidence. Já. Það hefði þetta verið double kill á minnskasti. Nær samt einum sem það er. Það er 4 hana CT. Kate er. Búist ekki við Kate hann upp á. Nei. Last player standing. Og Batt með vappan að halda hérna CT. Hvað getur maður gert? Erglega samt tilbúin fyrir pushina. Batt reyndar, tekur svolítið mikið damage en Delulu klárar þetta. Við erum skin shopping. Aðeins að velja þarna. Nokkur skins þarna til að velja. Og Valkyrie er að fara í. Það eru smá báfa. Flott líka tæmatinni á Wood. Hellingar últum. Við erum ekki búin að sjá neitt ult í þessum leik, eða það? Held ekki. Allir bara á ultið, að næstu því á ulti. Já, það er satt. Ég væri til að sjá meira aggression hjá Valkyrie. Já. Þær eru svona, þú veist, Eli Wasabi er að taka A-main svolítið aggressively en er samt að gera það smá eins viklust. Þú veist, hún gerir það svolítið svona með hesitation. Já, ég skilji. Þú veist, ef þú ætlar að taka A-main og þú ætlar að vera aggressiv, þú ætlar að taka þessi aggressive trap plays, þá verður að swinga, þú verður að committa við það. Við sáum hún náði killið sem var frábært, en já, það var bara eiginlega besta dæmið það sem þú ert að tala sko, að hún hesitaði svo mikið og líka bara leið og soundi í drónanum kom. Það bara flashið að koma strax, píkið bara instant. Já, þar held ég samt sé smá svona miscommunication eða eitthvað skonar. Og líka þegar það er svona miscommunication, flashið kemur seint, þá ert þú kannski ekki endilega tilbúin að fara í þetta, þá kannski ekki alveg hægt að setja alla sökina á Elínu. Já. Þú veist, þegar hún fær, við vitum ekki alveg hvað gerist í Discord-callinu, hvort að komin séu það hún sé hætt við eða að eða Daisy hætt við og hún biður flassi samt og eitthvað svona og þetta gæti verið eitthvað í þáttina. Nákvæmlega. Þannig að maður kannski ósækjant að setja bara sökina hérna á Elínu. En að vísu þarf hún að vera ákveðnari, það er alveg klart mál. Erla bara jumpspota hérna sé long, vita af oppanum á Batt sem er líka hana. Við munum sjá hann núna. Tekur smá damage þarna frá oppin hennar Batt. Ég er ekki alveg viss hvort hún sá hann í fyrra jumpspotan hann. Getur vel verið. Tilbúin tekur skjöldina af Lullufætt. En Lullufætt með spammið henni í gegnum smoke. Tekur henni í gegn og þetta round er bara fljótlega búið. AC reyndar með 1 killana á Waffle en erfitt round fyrir YouTube Valkyries þar sem þær voru bara með sheriffs.
Þær eru komnar með full buy núna aftur og eru með hérna rosalega góð allt í sína. Sova-ulti, Killjoy-ulti og Raze. Við erum að fara inn í 7. umferð leiksins og við erum ekki ennþá búin að sjá 1 ult. Það smá crazy. Minnst reyndar, ultin hjá Klutz eru ekkert eitthvað crazy. Nei, en þú Þú veist, þú ert með Yoru-ulti, þú ert gæti með... verið löngum búin að sjá bara eitthvað execute á Yoru-ulti eða eitthvað svona, Já, eða Ice-ulti. bara eitthvað svona einfalt, sko. Á móti Killjoy eða eitthvað. Já, Maður kannski sjá 1v1 núna. Hvað er ult voice-line hjá ISO? it's you and me. It's you and me. Já, alveg rétt. Ég átti svolítið ISO arc. Já. Kemur vulnerable í gegn. Bat með Illuminsabi hérna á middinu en Dave fljótlega með treyta á móti en hérna... Það er bara komið plantinn á aðeinu og já, spila bara fyrir Killjoy-ulti hérna. Erum við line up? Já, erum við line up. Who's next? Þú verður svolítið að passa þig hérna, sko. Það er ekki að push hérna sitja. Tilbúnar, það er svolítið... Engin tíma hérna á þér! Verður svolítið að passa hana og fara aðeins og snemma í line-upi, sko. Hún gæti verið tilbúin hana að Molly að pushið, Já. já það getur verið. Það Þú veist, búist kannski ekki við því, þótt að þetta er samt the smart play frá Klutz að pusha bara. já, algjörlega. Þær vita, gera örglega ráð fyrir því að Það tekur líka Iski sé með line up. tekur ykkur 15-14 sekundur að hérna að fyrir últið að poppa út, fara svolítið snemma í þetta line-up. Þarf þess ekki svona snemma. Og þú veist, mátt líka alveg búast við því að hérna gæti fengið Yoru-ulti, nei, hérna Sova-ulti í hérna Á-ultið, já. á-ulti, já, og það er eitthvað satt. og svona, þú veist. Það er satt. Klutz halda sig bara við A. Það er bara elska A sínu sem er, bara mjög valid. If it ain't broke, If it ain't broke, don't fix it. nei, akkurat. Right here. Og við sáum, við erum búin að sjá fyrsta ulti í leiknum, Killjoy-ult. Cutting Já. through. Maður fekk ekki eins og tíman til að poppa áður en umferðinni lauk. Það eru tilbúnar fyrir hérna executin og sæt. Það eru bæðið með blind og stun tilbúðina á Jen. Ég hugsa þetta stun og blind muni ná Waffy inn í main, já. Reysólti kemur í gegn nær lullifætina. Það er samt, það eru komnum bara allir á sæt. Það verða bakkina niður long og short. I know exactly. Batatúru er báðir en að koma long. Ég sé ekki að reyna að stikka plantinn. Illuminsabi með quadraðina á flott rítekina hjá Jóta Valkyrjur. Sástu hvernig hún bjargaði hérna Izzy? Nei? Hérna Cypher-ultið spottaði hana. Já. Delulu píkar með crossirinn á Izzy Já. og hérna Elin kemur bara eitthvað fljúandi hana til liðar og hausa hana. Vá. Ég held að hann væri verið á hreyfingu þegar hún gerði það. Það var The Lord sturla and safe. Savior, Illuminsabi. Þetta var líka, við erum að sjá hérna að Valkyrjur eru byrjuð að nota ult sín og byrjuð að taka umferðir. Og notaði vel, þetta er ekki bara, Jú, ok, það kom Yoru-ult blönduðu líka. saman allt utility, notaði notaði breach, concuss, Já. svo poppaði ultið. Bara rosalega sniðið. Það er ekki spawnball vekkur, sorry to say. Nei, Nefnum sem með Odin. my dear Sova main, lock My in. dear so man. En það er ætla bara frísa hérna fyrir framann að sýnist mér. Típið hérna frá Waffly og Illuminsabi. Illuminsabi opnar sem umferð. Já. Bats að fá ótrúlega mikið að pikkum út lörki á sér. En Izzy labba bara út, tekur hana. Hún er búin að spila ein stóra hluta leiknum, býst ekki við hinum öðrum hana og fer bara í djarft pussa hana, fíla það. Já, I like it. Nær bara, einmitt. Og þetta er líka þessi ákveðni sem við erum búin að tala um frá Valkyrjum sem var vantað þessu til. Kate með flottskotan á Day sem er að jiggla hana frá C-Link. Scanning ahead. Dartið hana mun klíra A-Link sem enginn er í, kannski munu þeir vera smekar við hana smoke en Það eru tvær að fara inn í window. ná að stoppa plantið. One enemy Það var remaining. eitthvað skrítið hana upp á sæt. Hvað var þetta? Þetta er myndavélinn. Það er þriðja ránd hérna fyrir Jóta Valkyrjur og hérna... Þessi myndavél var geðið off-putting hann eitthvað. Hvernig hún Já, ég lá tók þannig eftir að hún var akkurat ofan á... Herri, Klutz fór á B. Já, I'm running that down.
Það er ekki búin að fóra B svo lengi að ég er búin að gleyma því. Og það er töpur líka á B. Já. Það er töpuð A, fóru þá bara töpuð B líka. Óbúsi. Alveg svo það er gerð í fyrstu umferð. Jötu Valkyrjur með tempo núna í gang. Spurning Já. bara hvort þær geta náð hérna... Einmitt, það getur mestalagi fengið 5-7. 5-7 væri líka bara mjög gott. Já, sérstaklega á attack-setið. Helming. Þetta er eitthvað line-up. Þetta er eitthvað line-up. Killum. Komum með sætiðina. Izzy með smá spannan á móti, en gerir engan skaða. Þá ætla þær að spila bara hérna full retake. Ég er ennþá með turretið hana sem að konfirma fyrir þeim. Það er enginn komin inn í hérna garage. Þetta er eitthvað áhugavert breachflassana. Já. Já, það kom þar allar á longið. Kemur one-way smoke á spækin. Kemur máliðina í gegn og þær eru... Battað með ótrúlega gott flank. En Hún stikkar spæki bara. Það skiptir einhver máli. 4 lifandi á Clutch. En Valkyrjur ná samt að diffusa spækin. Is that allowed? Eitthvað hefur mikið klikkað þessu Eitthvað fótbolti. mikið klikkað. Batti myndi líka með kvodraðana eftir lurkið, en það var bara... Þannig var einhvers konar communication issue. Þetta er eitthvað sem við munum sjá mikið meira af. Initially eftir að pingin verða nerfið. Held ég. Já, nákvæmlega. Eitthvað svona spækin er smókar, allir eru bara einhverju gett skrýtnu postbán-pósum og það er enginn sem getur gert neitt. Já. Prepare for more of this, bara, segi ég bara. Það verður svo skrítið change. Já, það verður skrítið að aðlagast þessu. Herði, erum við að fara að sjá annað B-bús hérna? Herðu, ég er hann að jafnfætta minn. Mér sýnist það. Já. Samt líka spækir þetta að fara í garage. Það er C-push, þetta er það sem þær ætlaði að gera í pistol sinni fyrr. Eða second round. Já, geti, ég held að sé rétt hjá þér. Það kemur í gegn, þær pusha og þær fara bara að sé. I know exactly. I called it. Cypher ultið er... Verða að fæta hennar spawn samt. Já, ég vill ekki lenda í þessu breach ulti. En þær ætla vist ekki að gera það. Nú þarf breach ulti að koma inn svolítið hratt. Stönnar hann að línuna, stönnar 2. Gefa sætirna samt alveg og... En Batti bara í sama lörki á þann. Okay. Bara greiði Elín Wasabi með 2 kills hérna inn á side. Það eru 2 hérna eftir og fyrir mér erglega tilbúin fyrir hérna lurkið hjá Batti mitt. Næra heppa, satt spækin. Fer aftur á hann aðeins og snemma. Ok, þetta... Það er ekki tíma eftir. Það er stóla þetta bara. Og þá er Clutch með hérna endaðan helming, 8-4. Það kom aftur smá, einmitt, ég held að segja þessum orð, tempo, það er ekkert betra orð, sorry, það er bara ekki betra orð fyrir þetta, en það kom smá tempo eftir hjá Jötu Valkyrjur, en Clutch á lókum, hérna. Getur líka sagt momentum. Tempo er svo skemmtilegt orð. Momentum. Af því að þú ert alltaf að segja þessum orðin, ég er að gefa þér fleiri orð til að segja. Sett dampur og getur sett momentum, tempo. Já, ég mun ekki segja damp. Okkur ekki, það er svo flott orð. Nei. Hvað meinar þau? Nei. Það eru 4-8 helmingur hérna, alveg gríðarlega comebackable fyrir Valkyrjur. Sjá mína C-split í gennum garage. Heyrðu, ég held að þú þurfum að skrifa þetta niður. Hérna, Clutch er að pussa B. Að vísa að pussa niður B. Rauta! Oh my god. Lalli reynda með double á móti. Það eru 2-2. Kate er hálft HP. Það eru komin með spæk niður hérna hjá Jötu Valkyrjur. Og sérðu hvar hún Batti er? Hún er á longinu. Ég held að það vita ekki af henni en gera samt ráð fyrir hún síðana. Flott skot frá Kate. Það er 1-1. Killjoy vs. Cypher. Steppar á side. Þetta er ekki plantað fyrir... Nei. Hún stikkar þetta. Pros don't fake.
Batt. Here. Ok, myndataka. Með smá Myndataka. myndataka. Nei, sást ekki hann Hvað veist hún fikk? á 4 sem pussuðu niður B frá Clutch. Telst það með sem að pussa B? Já, það er tels með. Teljum það með. Teljum það með. Það vísu aðeins Komið 4. gáfulegra puss núna, þetta var svolítið skemmtilegt hana. Já. En 3 pushes frá defense, skal maður segja. Já. Klatti það bara Margarítu. Næstu... Waffle komin á Outlaw. Outlaw er alveg svakalega góð byssari hjá Jötu Valkyr. Nei, hjá hérna Clutch, segi ég. Já. Mér er komið fyrst og Mikið svona value. betri þegar þú ert að forsa hero alla. Já, Ok. það ekki við því. En Issy, með smá revenge frá hérna Síðasta rándi. síðasta ránd. Kate! Það er forsaðina, by the way. Já. Í fílum það Forstið virðist vera pay off af því að Lullufight og Waffle er færin eftir og ein er á Outlaw. Here. Vita af henni á kassanum, Já. eða aðglum líkitum. Það sem kemur í gegn. Flassar hana í smá stund, allt í góðu. Kemur. One enemy remaining. Þá er Waffle ein eftir hérna með Outlaw. Er í smá bobba hérna, svolítið erfitt að ríteka hérna með Outlaw og er Já. bara með sprayið hérna. Flott hérna kaupiránd hérna hjá Jötu Valkyrjur og Já. Það er bara- annað skipti sem að það Mjög snögg bæði kaupa skipti sem þið búið að tapa eftir að vinna pistolgótt núna. Bæði lið búin að gera það. Ef þetta er ekki Já. jafnlið þá veit ég ekki hvað. án tjóks. Núna þurfa Tjóks. Valkyrie bara að vinna 6 umferðir í röð. Já, Það var þetta bara alveg eins. það var bara alveg eins. Nei, 7 umferðir í röð. Holy moly. Holy moly. Holy moly. Kate hérna einu frá últi, ekkert endilega rosalega gaglegt. En það er grat stakk hérna. Fíla það alveg. Maður á að spila saman þegar maður er ekki með neitt nefn. Já. Classics. Classic Blindið. kemur hann í gegn, blindar Ylvasabi. Oh my Ylvasabi god. er þetta að Enemy remaining. hreyfa um og tjúkar öxskoti. Battir þetta með doubлекillina. Fólk fellur eins og flugur. Battir ein eftir hérna. Drónið kemur í gegn henni frá Valkyrjum. En Mjög gott save frá hérna Clutch. Gamla rétt bara, það er bara ekkert flóknar en það. nei, Gamlaði rétt og þú getur þá gert svolítið mikið úr þessu. En responsið bara frá Valkyrjum er mjög gott. Ná þessu rándi þrátt fyrir allt sem að hefði getað klikkað. Og maður getur ekkert verið neitt annað en sáttur ef maður er í Valkyrjum. já. Ég er mjög samanlega. Og líka komið með hérna Killjoy-ult upp. Finnst ekki ólíklegt að þær taki shorti hérna og Killjoy-ulti þaðan. Nei, einmitt. Batti kom með út til hérna yfir á A. Lullufight vill líka kontesta svolítið ef stönnuð hana. Flott kankasina frá Rítu. Duður ekki alveg nóg. Þeir reyndar einna með trippulkillina á sæt. Down A. Fara í últið samt. Veit ekki hvort ég hefði notað últið hann eftir að hafa náð 3 á sæt. Nei, Þú veist, tværina í flankinu. Vita samt bara af minnst og seinni. Fara þá bara hægt og rólega. Þetta er planta fyrir long, samt sem aður. Vita ekki að því að það eru báðar í flank. sér, Tekur á móti Kate. sér báðar líka. Jóruflass kemur líka út bara One enemy með remaining. og Erla er ein low HP flössuð. Hva? Já, frábært rítekina frá Clutch. Það verður að mynda 2 á móti 3. Já, einmitt. Issi hana með kannski aðeins svo aggressíft pík inn í shortið. Hefði verið nóg að jigla það held ég. Þannig fellur hana strax og gerir þetta 2 á móti 2. Tekur hana 1v2 fight. Já, vissu svo sem ekki, hérna, ég held, þau vissu bara að minnst kannski einni í flank. Hefði það vitað hérna 2, þá hefði 100% ein farið í CT eða farið upp heaven. Já, en samt sem áður svona Já, klaufa ég er mjög sammála. Það er hérna, Waffle kom með ult. Líka það að Killjoy ulti fer hana eftir að þau fá sæt. Já, minnst líklega að það hafi sem fyrir óvart.
Já, bara algjörlega. duttu allir niður og þá bara alltaf hann. En við Komna sjáum bara með- hérna annars sé splitt. Já, það eru bara tilbúinir í að retaka hérna. Og Rita spilar hann inn í, tengir ekki alveg og Elímansabi nær Líka hugsanlega smá góð föst. tæmingana en nei, er flussuð út. Flott blendina hjá Waffly. Degi að spila hérna close, fær swingið bara frá nánast öllu liðunan í einu. Það eru allir hérna niður long. One enemy remaining. Kate pushar hérna bara út, AC samt með trade. Er í smá bobba hérna. Þar sem það eru 4 eftir, eru bara að fara að spamma hérna long. Áhugavert að stikking í spækina þessum Já. fjórum manna en já. Þær voru bara tilbúinir í að spamma, það er bara allt í lagi. Þá er 11. round komin að fyrir Clutch. Og eru með Iceholti. Við sáum ekki Iceholti hérna Meip. fyrir helming. Við langar svo Iceholti núna. Ég elska Iceholti. 1v1, 1v1. Þetta er samt ekki technically fair 1v1. I need a drop. Nei, alls ekki. Þú Alls- poppar líka bara skölda hann og ferð hann inn sko. Ég veit það. Þannig Lykillinn samt líka við það er það. samt hæp þegar hinn drepur Iceholti. Já. Maður segja. En það er samt sko, einhvern veginn, mér finnst margir ISO-ar sína sig og snemma inn í ISO-holtinu. Já. Það er svo auðvelt að vinna ISO-holt að hún er að jiggla á honum skjöldin á meðan hérna veggurðin er ennþá uppi. Það er satt. Þannig Ég hef að alveg tekið eftir því mitt. lykillinn að því að vinna í ISO-holtinu sem ISO er bara að fela sig bak við veggið sig. Já. Þannig að hann droppa bara. Komum við på hérna upp. My camera is... Vatn með kemnana nær. Elímansabi backside. Waffly. enemy Búin að remaining. posta út garage. Spike Það er bara down. með spamminu þannig í gegn. Ég sé þá bara ein hérna í garage. Og Waffly kláði það með triple. Portal Það verður komið bara á matchpoint með flawless round. Ef ég fæ ekki ISO-holt í þessu rondi, þá verð ég bara jálegaður. Let's end this. Það verður bara rjálegaður. Ég verð bara jálegaður. Ég með Iceholti. Við sáum líka að Valkyrjur eru einu hálfpointi í burtu frá hérna Breachholti, já. Og Reisholti. Verða eiginlega að nýta sér það. Spurning bara hvort þær ættu að... Þær eru mitt á low-buy. Þær verða að fá annarkvort Breachholt eða Reisholt. Já. Fyrir svolítið eftir hvað þær vilja pusha og hvað þær vilja gera. Já, ég er svona, þú veist, ef það er fara að sé, þá myndi ég vilja sjá hérna Reis taka orb og Breach bara planta. Geta svo sem tekið bæði. Já, þú veist, Það sem... ég held að þær fara að sé hérna og Reis taki orb og Breach planti bara því að þær eru búin að vera að fá sé freka frýtt. Já. Hérna, Clutch eru búin að vera að spila þetta mikið retake og með því geta þau svolítið fætað sé-link með últi, með báðum últum bara, þess vegna. Þess vegna er mitt. Þú veist, og bara í rauninni bara tekið svolítið stjórn á leiknum og forsa Clutch svolítið til að nota utility sitt svolítið mikið, ekki bara á site. Já. Ekki leyfa, þú veist, það er allavega hvað ég myndi kóla hérna. En við sjáum bara hvað hérna Wood kólaði, kóðin hjá Jötun. Ég sá einhver pingan á B-inu, það er að fara að pússa B-ið. Það var bara spila. En Þar sem Clutch enn og aftur með rítiðin og ætla að pusha út bara Já. gras, komið með fætina á middinu. Waffly, Kate og Lullaby báð allar með kill. Mid. Og Issi er bara ótrúlega low hérna, Flassi kemur út, Píkið ná tveim tilbaka hérna, Last player til standing. Lulu bara út, Daymet treytið samt. Aftur í matchpoint 1v2. Æsólt og Batt hlaupa bara. En hún er tilbúin fyrir þetta. Defenders Þá er annar leikur komin aftur hérna, aðeins fljótari leikur en síðast. Já. 6-13 hérna fyrir Clutch. Á mappheikinu hjá Jötun Valkyrjur. Já. Síðasta mappið sem við förum í er þá hérna, Ekki endilega síðasta mappið, nei, næsta mapp. næsta mapp. Við erum búin að vera að spila svo best of threes. Já, ég skildi. En já, næsta mapp er hérna, ég sé hana fagnaðarleiti hjá Clutch. Já. Stelpur eru hoppandi og spenningi. Þetta er ekki alveg búið. Ekki alveg búið. En Nei. Kate með frábæra leik, I ain't hear no bell. 26-13. Já, Og hérna, bara ótrúlega góð framistæða frá Clutch, bara hildi yfir, sko. Þetta var bara snirtilegu leikur. já,
Ég samt ennþá pínu sár út í lögleifætt. Ekkert æsvolti. Where's the æsvolti? Nei. Jók, maður segir svona bara. En hérna, Við erum trolling a little bit. já, það kom ég sá smá hesitation þannig hjá Jötu Valkyrjur og Já. ég, hérna, Það var það sama og við sáum í Haven. Nei, Lotus segi ég. Minna samt, það var meira confidence, það var meira öryggi í Lotus en um leið og Clutcher byrjar að fá þetta momentum þá Ég er að kemur segja, eitthvað hik. við sáum þetta í endan á, er ég að tala um, Lotus. Já. Þegar momentum er komin Nákvæmlega, það kemur eitthvað Og þú svona veist- hik í Það er svolítið bara translitaðist yfir þennan leik. Við sáum hikana frá Elín Wasabi, frá Day, bara frá liðin í heild sinni. Já. Issi var endar ísköld í þessu leik. Já. Hún má eiga það. og það. Sá ekki mikið hik þaðan. Og 11 og síst á rítu aftur. Deinaði frábært kills þannig hérna í lokin og líka triple killin á side. Já. En hérna, já, Kate með flest assist og flest kill. Það. Absolute demon behavior. Absolute demon behavior. En já, það kom smá hik þannig hjá Jötu Valkyrjur og ég held bara að það er verða að taka smá pásu og Já. taka smá breather Takk smá bríður, bara og sumuleiðis við fá sér vatn, fá sér vatn. fá sér Red Bull, fá sér smá orku. Já, nákvæmlega. Ég ætla að fá mér Red Bull. Og hérna, já, þá er þriðji leikurinn alls ekki sá síðasti, þar sem þetta er best of 5. Já. Er næst og það er mitt hvað, Abyss? Abyss. Ég er mjög spenntur Ég er fyrir leik. mjög spennt fyrir Abyss. Ég er mjög spennt. Ég held Sáum að fáum að Abyss sjá Í svolítið gær? skemmtilega teamcoms. Ég er ekki búin að, ég horfði ekki á þann leik. Nei, það var mjög skemmtilega leikur. 13-8, þú veist, Mhm. líka bara mjög margar jafnar umferðir. Ég held að liðin voru næstu í jöfn í killum Já, einmitt. og bara skemmtilegu leikur, skemmtileg playmörk Já. og þannig að ég er bara spenntur fyrir þessu. Allt til að ég maður að spila, mjög skemmtilegt maður að horfa á, einhvern veginn. Já, ég samla. Mér líður Þetta svo... er nýtt mapp, við getum séð skemmtilega teamcoms. Já, Kannski sjáum við eitthvað detta af mappinu. Just saying. Ekki gera það samt. Þetta er ekki viljandi. Kemur í ljós. Kemur í ljós. Ég held að við hafum séð það í gær. Það er mjög líklegt. ég held Það meira er það alltaf var- eitt sem dettur á mapp. Ég held að það var mér þess að denyað eysið þannig. Nú, Já, ok, áhugavert. ég man í hvort að... Kannski var það bara í kompleiknum mínum í gær, ég manna ekki alveg. Já, Það var annarkort. annarkort. En já, við ætlum þá bara að henda okkur í örsnögga auglýsingu. 2 mínúna pásu. Kannski aðeins lengur. Við finnum út í, við ætlum Já, að já. meta svolítið stöðuna á, hérna, Við ætlum að kíkja á tæknimann okkar, við erum búin að vera í smá örðuleikum minna, enda örlítið undirmönnuð, en það er bara eins og gengur og gerist, þannig að við tökum örsnögga pásu, auglýsingar og sjáumst aftur rétt bráðum. Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. tl.is Ertu klár í slaginn?
Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. tl.is. Góða kvöldi, velkomin aftur. Við erum að fara inn í 3. mappið í kvöld. Yes. Super skemmtilegt mapp. Abyss. Abyss. Við erum ekki búin að sjá það live. Jú, einu sinni. Nei, tvisvar. Hérna, controllers á móti einhverjum og gold diggers á móti hött. Já. Jó. Controllers á móti Venus og hérna, já, gold diggers á móti hött. Já, ok. Cool. Já. En við erum alveg búin að sjá Abyss. Við erum ekki búin að sjá YouTube Valkyrie eða Sáum hann líka Clutch. unofficially í gær. Já, við erum samt ekki búin að sjá Clutch eða YouTube Valkyrie spila á Abyss. Nei, það er rétt. Þannig Þannig að það er mjög erfitt fyrir okkur að spá eitthvað. Jú, við getum sem alveg gert ráð fyrir því að ég býst við að Erla fari inn aftur á sófuna. Já, jú. Bara mikið sterkari en feita á sem að Örugglega Breach líka. Ég held við sjáum bara mjög svipað teamkamp og við erum búin að sjá bara saman. frá hérna. Já, ég YouTube. veit samt ekki hvort við sjáum Reis hérna. Mér finnst að Reis ekki vera að pikið á sem að Hún er alltaf í lagi. Mér finnst bara Neon og Jet svona Jet er tvöfalt betri. Jet er miklu betri, já. Mér finnst alltaf ekki líklegt að við sjáum Reis. Nei, alls ekki. Ég veit samt ekki hvaða duelist þær myndi spila annars. Margarita hefur spilað Jet á þessum móti. Það er samt enginn sem spila Breach annars. Breach er ekki jafn nauðsynlegur held ég og Og Jet. Nei. Já, ég veit ekki. Við sjáum bara. Ég kemst alveg upp með að spila Gekko eða eitthvað sko. Með Sova. Já, true reyndar. Gekko er góður á þessum mappi. Já, með 2 Gekko er fína mjög henni fínn á situr þessum sko. Já. Og bara hérna ég er ekki mikill aðdáandi af Killjoy á þessum mappi. Nei, Killjoy er ekki góð á þessum mappi. Þannig að Ef ég sé Killjoy, I don't like that. sé alveg fyrir mér að Issi fyrir Killjoy samt sko. Spila Killjoy flest öllum möppum Ég held hún geti samt spilað Cypher. Þú veist, eina skipti sem hún er að spila Killjoy þegar það er einmitt fínt að spila Killjoy. Þú veist, þú þarft ekki að spila Cypher. En, já, ég myndi alveg segja að, þú veist, meira þess að Sage. Mér finnst að Deadlocked Sage betri pick heldur en Killjoy, já. á þessum mappi. Já. Líka bara það að þetta er risastórt mapp. Og það er bara utility, þetta er alltaf niðri eitthvað veginn. Já. Ég samt sé það virka. Já. En er það gott? En ef það eru bara að fara að pikka venjulegt komp og síðan skipta Cypher út fyrir Killjoy, þá er það ekkert endilega að fara að virka. Þú þarft svolítið að smíða í kringu það. Jú, kannski að það spila Reis, Breach og eitthvað trapplay með Killjoy. Jú, kannski virka það. Já. Þá kannski hugsaðlega get ég séð það fyrir mér. Já. En ef það er alltaf bara að fara að spila eitthvað venjulegt komp og skipta Cypher út, þá er ég alveg ekki bjartsýnn fyrir því að virki. En það er búið að sýna okkur það að við vitum ekki allt. Nei, einmitt, kannski kemur Clutch með bara eitthvað rosalega skrítið teamkomp. Kannski eru YouTube Valkyrie líka að fara að breyta eitthvað til. Who knows? Ég sé fyrir mig að við sjáum Vice hérna frá. Ég var til að segja, ég held að við fáum að sjá Vice. Vatt. Eða Deadlock. Vatt farið Vice, já, kannski. Eða Deadlock. Hún tók one trick Deadlock tímabil, veit ég. Who knows. En hérna, það er bara spurning hvort að allir séu tilbúnir í salnum og í í herbergjunum bara. Hvort að við séum ekki klár að... Nei, við sjáum hérna á... Það eru ekki tilbúnar. Að fólk er að fá sér smá munch. Eins og við sagðum bara að taka sér smá bríðir. Fá sér smá nammi. Já. Fá sér smá nammi og Red Bull. Það er gott kombo. Já. Koma sér aftur í gírinn. Talandi Red Bull. Þú getur unni Red Bull eða þú snýr hjólinu frammi. Já, alveg rétt. Það er samt bara þetta í arína. Bara þetta í arína. Já, þannig... Where you at? Það er ekki ósænt. Nóttin er ung. Verðlaunavinging og allt. Ekki allar stelpunar úr Venus komnar hingað, örugglega? Það er góð spurning. Það eru með medalíur. Það eru medalíur hérna fyrir ykkur. Þriðasætis medalíur. En hérna... Já... Sýnast minnskasti Clutch vera tilbúnar. Já.
Þær eru stiltar upp hérna. Ég held að væri að fara að segja stiltar og prúðar í smástund. Já, þær eru stiltar upp. Þær eru ready í lobbyinu, held ég. Já. Fáum ekki sjá lobbyið, en þær eru minnskosti ready. Þetta fer bara að fara að bresta á. Já. Allt undir hjá í þessum leik. Við erum komnir í matchpoint í þessari viðureign. Já. Þannig að við... Það er smá pressa á Jötun. Það er smá pressa. Smá pressa og ég veit ekki alveg hvort að miða við, sko, að því við tölum um aðeins í lok síðasta leiks, að Jötun Valkyrjur eru svolítið mikið að hesitetta þegar kemur hvað segir maður? Kemur smá pressa. Já. Það er hika og er þetta rétt, það eru á matchpoint og þá kemur þessi svona pressan er að ná sér til þeirra. Já, þannig að ég er alveg smá stressin fyrir þær. Þetta er pínað sama og gerðist þegar spiluðu á móti Venus hérna í riðli. Já, við tókum eftir því. Komu nokkur svona klöts frá Venus og þá bara einhvern veginn svona byrjaði allt að fara niður á við hjá þeim og það var hana eitt ránd þar sem að bara sar hana í þreim í gegnum smók. Einmitt, það kemur ákveð hik. En ég trúi því að við sjáum ríkinn hérna. Kannski sjáum við bara insane reverse sweep. Já, ég til í það. Að því mér finnst Jötun vera svo gott confidence lið að það er alls ekki slæmur hlutur að... Nei, líka bara þegar þær eru confident og þegar þær mæta, þá eru þær bara... Þær rústa, eitthvað við. Þær eru bara ótrúlegast. Þær eru bara locked in, bara completely. En það er bara... En leið og kemur smá svona... Það er eitthvað sem nær til þeirra og það er svona... Kemur bara þetta pínu litla hik, það er svo mikilvægt. Já. Þannig að við vonum innilega að... Það sé búin að fá sér smá nammi á Red Bull. Já, og þessi að það séu á matchpoint í viðureigninni ná ekki til þeirra. Já. Að þær geti spilað en leik bara eins og þetta sé fyrsta map. En að minnst að við erum komin inn í Agents Select. Við fáum að sjá kannski... við erum með Solo Euro sem duelist hérna hjá Clutch, þetta er swapped svona, þannig er það komið. Rita hover a deadlock by the way. Okay. I like that hover, Rita. I like that. Það er svona næstum eins og það sé að ákveða kompensita á staðnum. Hvað er að hovera marga agenda? Já, kannski. Menn sko að Batt og Kate eru svolítið mikið að vinna með Astra Omen kombóið. Minnst Astra er rosalega góð á Abyss. Ég er mjög fegin að við sjáum Östraun í staðinn fyrir Clove því að Clove er mjög hættulegt pick út af hversu stutt rangeunum með á smókunum sínum. Já. Það er kriplandi að þú getur bara smóka eitt sætið í einu. Eða þú bara getur í rauninni bara spila fyrir annarkvort sætið. Annars ertu bara geðveikt exposed á middinu einhvern veginn. Þú veist bara ná bak við pillarinn og geðveikt asnalegur positioni og eitthvað svona og þegar midrössi kemur þá ertu bara eitthvað einarna og það er ekki gaman. Þannig að ég er sjáum hérna Killjoyna. En einmitt Clutch voru með mjög svipað komp og í Lotus. Nema það eru með double smokes og 1 duelist núna í staðinn fyrir double duelist. Jötun Valkyrjur samstömaður eru með Killjoy eins og við tölum um. Ég er spennt að sjá hvernig það spilast út, sérstaklega á attacking þar sem þetta er það stórt map, það er rosalega erfitt að halda flank nefnum ef þú ert að lurka þar að segja. Já. Þú ert svo restricted sem maður segir. Akkurat, en þær eru líka með Killjoy, sýndist mér. Með? Killjoy. Já, hjá Jötun, já, það er það sem ég er að segja, já. Þær eru hana með double sentinel. Nei, þær fóru af. Já, þær fóru af. Ég sá það ekki. Já. Herri, já. Því miður, Rita komin aftur á bridge. Þetta er kompis við bridge one trick í kvöld. Já, það er líka race one trick og Killjoy one trick. Já, true. Og Yoru one trick. Og Yoru one trick.
Og Cypher One, nei, ekki Cypher One Trick. Cypher One Trick nema mismunandi spilarar sem spila Cypher. Já, ég held að það tellist ekki sem One Nei, Trick. jú. Sjá. Það er ekki að pusha myndina klats og eru basically bara komna niður. Það er fatta að það eru með ágætlega lélegt kontrólina á flankinu nema það er að landbot í ég man ekki nákvæmlega hvað þetta heitir. Alarmbotinn er samt niður akkurat núna. Já. Og er hann tilbaka? Það er turretana samt sem Já, ok. Og það er turreti spottar. Kemur triple swingið hana, oh my. Ergla og Day með Kate og Waffly sem voru í flankinu. Triple swingað flankið hana, ég elska að sjá það. Já. Og Rita með double kill hana. Og bara, flawless roundina til að byrja með þegar ég ættu Valkyrjur. Ég held að sé næstum bara safe to segja að þetta sé ekki að ná til þeirra með að við svona fyrstu sín. Já, það er mikilvægt að fá smá bríðir eftir leik. Þær eru komnar aftur sterkar. Líklegast alla með Red Bull gerir ég ráð fyrir. Já. Horfum á þetta. Allir með Red Bull og nammi. Red Bull veitir vengi. Eða eitthvað, ég veit það ekki. Og það eru einmitt allir að kaupa Bulldog. Mjög mikið Bulldogs fans. Ja, Hvað er Guardian? Þetta er ekkert í fyrsta skipti sem... But! Já, nevermind, það er að gera þetta play. Ok, ekkert mál. Ég hélt hún var einu á þetta og ég var bara að býta hans. Ok. Ok, flott round, ok. Komin á bónus. Krakkar. Myndið þú gera þetta þegar þú Nei. vant anti-ecoið þitt í síðasta leik? Nei. Nei? Af hverju? Af því það er til 10 sinni betri strat sem þú getur gert til þess að því núna, sjáðu, það eru allar með Bulldog full armor. Já, og getur það kann býta á móti, þú veist, Vandals og Phantoms, já. Af hverju myndirðu eyða... Þetta hefði verið ógeðslega riski ef að segjum ef einhver í Valkyrjum fyrir bara Pistol Light Shield á pening fyrir Vandal í bónus. Einn er að force Vandal og eitthvað svona, og þú dætti bara keppa mútið jafngóðu bæi. Og núna ertu að gefa þeim líka inn á fyrsta pikkið hérna inn í roundinu. Og það eru komna með sæt. Það eru komna með sæt. Lollified var smá kottana að reyna að rótita út. Eiga eina bissu og eru bara fyrir í postplantið hérna með alla 5 lifandi. Killjoy-máli á spæknum. Og líka hana, eitt sem að gott að fá hana infóð á hvar þeir eru að trippa. Það var skemmtilega að trippa hana sem að þeir vita hana af. Já, nákvæmlega. Þær fara bara inn að hægt að rólega í retakið. Rita er hérna inn á site. Elimasabi líka tilbúin með flash. Hann er stönn. Flashin kemur ekki í gegn en Elimasabi með Kate. Það eru 2 hérna eftir í retakinu. Spammið gott hann ekki smókin. Tengir í Delulu einu sinni. Gott aftershock og concuss. Þær geta ekki gert neitt í þessu retaki. Þær verða bara að sefa. Og þær gera það nú. Já, með round 2. Sko við hefum séð þetta í ProPlay. Ég samt hef talað þetta nokkru sinnum. Bara við einhverja konninga mína sem kunnum mikið leginn. Að þetta er, þú veist, þetta gefur ekki ult orbs. Sure, ok. Gefur ekki ult. Það er eina hugsunin á bakvið. Það er eina hugsunin á bakvið. En þetta bara, það er, af hverju myndir ekki bara taka einhverja 2-3 byssur að þeim til þess að gera en 10 miklu betra bónusround. Af því bónusround er ekki bara bónusround. Þú veist, þú þarf genuinely að fæta fyrir þetta round gegn lið sem kann að spila saman, eins og getur Valkyrjur. Núna ertu að fara inn í 4. roundi og þú ert ennþá lélegra bæi heldur mitt lið. Nákvæmlega. Það er smá sárt. Já. Það er smá sárt. Enda eru þær að 3 stakka inn að B. Flassi kemur í gegn. Waffly komin hérna upp en... Fyrsta pikið hérna. Nei, já, Kate minni. What? Stönnið er gott. Það er pushið hana niður. Waffly með 1 kill hana. Þær eru samt bara... Ná að snúsa samt svolítið vel, ná 3 fyrir 2. Hefðu það verið allar á B-inu, þá hefðu þetta örugglega kannski virkað betur en ég á klats. En samt sem það er... fengið hugsaðlega Sova-dart hana. Já, þetta er samt sem það er ekki lost round hérna fyrir... Kannski óþarf að hafa östur hana, hún getur notað allt utility sitt þaðan. Já. Þannig að, jú, en Sova-dartið hefði vissulega hjálpað hana. Right here. Revealing area. Kemur Sova-dartið í gegn. Þær eru á réttum stað, en... Það er ekkert. Ég veit að Valkyrjur eru að fara mjög hægt að rólega upp. Ég spottar hérna allar, ef ekki bara 2. Neitið er ótrúlega gott hérna. Alla bara aftur neitið til Lulu.
Það eru 2 hérna eftir. Elín Wasabi samt sem áður 45 eða 46 HP, skal maður nú segja. Day caught lacking og Elín Wasabi inn á site. En þá mjög winnable. Nær öllu Last player standing. en Issy samt með pikki á Delulu og Batti erfiðir stöðu hérna. Batti einina eftir. Hún með 1 smoke. Það er rétt svo klippast ofan á. Þetta er svo sárt. Hún er basically að gera... Skiptir engum máli. Hún basically gera one way fyrir sjálfa sig. En... þetta er bara hana hvað sem er. Það er eitt sem ég finnst sjá svo lítið af í þessu móti. Hvað? Mér finnst eitthvað veginn, ég sjá svo lítið af jump spoti í svona situationum. Mér finnst þess að fólk sé svo mikið að svinga svona hluti. Það er líka bara mjög algert bara almennt sér. Ég held að ég sé það ekki fyrir en ég komin upp í Immo Plus sko. Að vera að nýta sér jump spotting. Bara eitt jump spotan og þú sérð hún ekki á spæknum. Já. Þetta, fyndið þið með Astra-stjörnuna, það klippaðist á að því ef þú spila Astra, þá veistu þetta er ógeðslega annoying en skiptir engum máli, bara óvart getið one way fyrir sjálfa sig. Efla mig. En fætið hann á B-main virkar ekki í annarskiptið. Nei, það er ekki með alveg utili fyrir það, en þá aftur Delulu og Battina komnar í clutch situation, reyndar núna 2-5. Kannski það bara... og breach-ultið uppi, þetta á ekki að vera vinnanlegt. Ég held að sé að seifa mögulega. Já. Eða leitast, já það er seifa hérna. Já. Ég myndi alltaf ekki vilja fæta þetta því að breach núna bara að fara að fela sig. Spila lífið sitt. Sérðan hann bak við kassan. Day að halda lappinu upp, hérna stigan, það kemst enginn í breach og þau bara... Þær fatta núna að þær eru að seifa hérna. Og peningurinn örugglega góður hjá Valkyrie núna þannig að Elín ætla að veiða hérna. Ég líka frekar nálægt ultinu sínu þannig að fá eitt pikkin og deyja og hugsa að það væri bara rétta múfið. Já. Já, heyri í henni og Smokey kemur bara upp. Já. Þá í jötum Valkyrie mjög góð stöðu einmitt núna með breach ulti. B búið að verka mjög vel. Kemur samt sem timeoutinu hjá Valkyrie. Já. Fínt timeout. Aðeins að ná áttum bara hérna. Já. Passa að missa ekki haus svona þetta er að ganga vel. Nákvæmlega. Eru 1 punkt frá hérna Astra-ultið hérna. Astra-ultið er einmitt rosalega sterkt til að ná allan að niður planti á B. Því að þú bara getur ekki kontesta þetta. Í báðum liðum líka að því já, líka allan postplantið fyrir á Astra-vegnum er rosalega gott. Sko, ég hugsa, mér finnst líklegt að þeir sé að fara að fæta með að við hvert klöts að hlaupa hérna, þá finnst mér ekkert ólíklegt að þeir sé að fara að pushja aftur en niður. Nei, ég veit. Hérna. Nákvæmlega. Og þær eru einmitt að fara í áttina B, þannig kannski eru þær að fæstakka B eða eitthvað svoleiðis. Það er líka, mér finnst eitthvað eins og mikið auðveldar að taka B og þegar þú ert svona, þú veist, Valkyrie eru rosalega mikið svona postplant-lið. Já. Og það er svo auðvelt að koma sér í svona postplant á B-nu. Það er svo erfitt að halda þessu frá site. Þú ert eitthvað eins og, þú ert bara dömpaðar af utility. Já. En við sjáum til hvernig það mun fara hjá þeim. Hvers ætla að reyna að halda sætinu núna. Eru á low-buy, ekki samt sem það ekki pusha, heldur fyrir bara að spila í... Lassi kemur hann inn og... Skanning kemur í gegn, skannar Kate. Flott pull-ina samt sem það frá Bat. Skólar aðeins. Landi kemur í gegn, Ylvi saman með double Bat samt sem það stoppar þetta og þá Delulu ein eftir 1.3. Það eru allir mynd inn á site, nema Issy komin aftur í main. Delulu fær hérna Among Us hljóðið. Já, þetta er medbay í Among Us by the way, basically. Já, og refuelið. Já, einmitt. If you know, you know. Já, mistir Demons í Among Us. Þetta var clean. Clean skot en... Mjög gott round bara.
Já. En- Ég tönn með the tempo. Þið vilja ekki feysa me and mist in skeld, sko. On God. Einmitt. Among Us Demons. En já, núna er eiga ennþá Breachult hérna. Reisult. Það er einmitt ekki búin að þurfa að nýta sér það. Þannig Nei, það er fá Ég held- sætið ágætlega frítt. ég finnst ekkert ólíklegt að ég sjáu það til að countera Astro fyrir retake. Já. Kannski reyna að planta á ledginu, þannig að það geta alltaf. Það er endar eitt skemmtilegasta plæðið það. Já, Flott konkassina frá Rítu. Erla samt sem að tekur Lalifætt áður en Ylfur Sáki getur. Erla með hérna, fær hann að valkviða með últið. já. Spike planted. Er alarmbot og hérna botið sem er að horfa hann á flankið. Það eru tvær hérna í flankinu og Delulu er aftur hérna í CT Library, minnum við. Spila á side núna. Blandi kemur í gegn. Izzy með Delulu hérna á Heaven. Núna fáir infóið hérna Vandal og Phantom í hérna bak. Hljóta að vera báðar og þær ætla bara að fara í save-ið. Það er ekki að segja það. Ótrúlega sannfærandi mappi hjá Valkyrium. Þetta er líka mappiki hjá Clutch. Clutch, by the way. Þetta er að taksættin map. Þetta er mjög að taksættin map. Þetta er líka nýtt, þannig það er, Ennþá meira að taka sætið. já, svolítið erfitt að fatta hvað maður ætti að gera á defense. Má ég sjá. Þetta er komið eitthvað tech pose inn að sýnast mér. Ok. Kíkjum í örlítið tech pause. Já. Hvað gera hérna Clutch nú? Hvað geta þeir gert? Þær eru ekki með, sko, málið með, eitt sem ég tekið eftir með Clutch. Það er vel þessi team comps sem eru ekki með Insane Util, en þær kunna bara svo vel að spila saman að það virkar. En núna erum við svolítið að sjá það, þetta er nýtt map, þær kunna ekki alveg spila saman á þessu mappi. Nei, og líka það að hérna, þær eru svo rosalega aðskildar að það gefi upp svo mikið tíma ef það, þú veist, eins og við sáum á Haven og Lotus, þar sem að retake-in þeirra til dæmis, voru bara að spila alltaf 5 saman. Já. Bara 5 manna, hérna, rush í retake-unum. Ef þú gera á þessu mappi, plantið komið niður hratt, þú ert bara, spækin er bara hálnaður í tikki niður, bara þegar þú ert komin með allt liðið í stöður. Já. Einmitt, nákvæmlega. Já. Þannig að, Nákvæmlega. Clutch eru með ekkert sérstakt bæ, eru ekki með lélega bestur þannig séð. liðin eru ready hérna, þannig að við bara setjum leikinn aftur í gang og sjáum hvernig hérna Clutch ætla að græða þetta. Yes. Já, einmitt hérna búinn að færa hérna 4 að B-inu. Ennþá ekki með Sova-inn sem er eitt sterkasta hérna retake utility þeirra, dartið og drónin. Alltaf kemur henni í gegn frá Day. Já. Og það er kemur frekar hratt niður. Já. Vita hérna af Elín sem er frekar djúpt bara. Heyra þetta líka. Veit að þessi treypi ætlar ekki skjóta það, minnst það bara mjög sniðugt. Já. Eru núna komnar í þetta fræga Clutch 5-man retake. Já. Svo maður getur sagt. Batman first bloodin á Erglu. Í sem við terrið á móti. Það er bara 1 HP. Crunchy frá Heaven frá Elín er svo gott hana fyrir þær. Já. Sem þetta ekki alveg komið nógu hratt, þar sé flankið. Mæ. Lassi kemur í gegn Kate með Elima Sebi á Raptors. Tíminn er að Á aftershot fyrir spækinn. Er hann stikk? Nei, náðu ekki. Nei. Izzy með quadræna, þá er það 1-7. Báða að deyja samt af. Við erum bara hreinlega að sjá það að þetta map er ekki byggt fyrir Clutch playstílinn. Sem er þessi, þú veist,
þannig að reyna þau aftur þetta 5 manna hraða retake en hérna hvað það var Waffly og Kate sem kom hann í baki var það ekki? Eða var það Waffly Jú, og Kate? það var ekki nóg gott timing þannig. Nei, þú færð ekki þetta mapp svo stórt í skala líka eitthvað við og svo lengi að komast alls staðar. Nákvæmlega. Þannig að þessi playstílan virkar mjög illa á þessu mappi. Já. Þannig að Lölufæ tæklurinn inn á side og þær eru einmitt allar inn á B, Blend kemur í gegn. Það er alltaf bara force þetta side, það er bara það er svo erfitt að defenda þetta side. Spamma ekki. Neiti nær hann einum og Waffly er bara ein eftir hérna. Rétt timing á þessu og rétt svo missir Eli Wasabi. Það er bara holdið á B er ekki til staðar, retakeið er ekki að virka. Ég á ekki mörg svör fyrir þessu. Ég held samt, retakeið hefði virkað vel hjá Clutch hefði þær fengið betra timing. En hvernig forsar betra timing? Með því að vera bara, annarkvort að fara í instant bara A-push, þú bara gamblar það, við ætlum bara að pusha A, ef það er ekki á A, við ætlum bara instant flank. Það er gambleið sem þú tekur. Það þarftu líka að gambla að það er enginn að spila main. Já, og það er alltaf leið, af því þá ertu strax komið, þær eru alltaf að fara B, það er eins og ég segi, þetta er gamble. Ég er ekki að tala um A-main, ég er að tala um B-main. Af því að þær voru komnar í B-main á þessu timingi, en þær voru bara svo lengi upp hérna leinið að allir sem voru að spila Link voru dauðir áður en þær komist upp leinið. Því þú þarft eiginlega að gambla líka það að það er enginn að spila B-main og þú getur labbað upp lane strax. Þetta er rosalega stórt gamble sem þær þurfa að gera. Það verða að prófa það. Það verða alltaf að prófa það, já. Af því timingið sem við fengum síðast, það var eins og þeir fóru ekki instant flank. Það var smá eitthvað, ég veit ekki. Það voru löngu búin að taka út hérna alarmbottan og turretið í bak. Þær bara voru ekki með infoið á það hvort það væri ykkur að spila í nest sem að þeir gátu hunsað. Það var bara ennþá og mikið sem þeir þurftu að klíra. Þeir voru bara ekki með alla player að konfirma. Nákvæmlega. Sýnist samt Jötun vilja aðeins byrja þetta til og er ekki alveg farið í B hérna. Eitthvað smá feikana, spækin er ennþá B-sa. En við sjáum hérna, Waffly er byrjað að pusha hérna upp. Margarita er tilbúin. Nær þeim báðum hana. Þetta er samt alveg gamble sem ég fíla að sjá, eitthvað svona bara sagði Lölufæt. En Isjar er tilbúin. Þá er B bara aftur komið frítt og þá er aftur Bat og Delulu komnar í 1v5. 2v5 retake. Já. Satsilega hana er kannski svolítið djarft. Er smá splittana, kemur Kankassina frá austuru. Enginn sem píkar af því samt sem aður. Double swinga hérna, Erglu. Sjoktandi nær ágæti skada en í flankinu. Með svo gott lörkana. Frábært. Hvaðan kom hún? Fór hún upp mitt? Hún fekk pikkið hana á Lölufæt og snýri síðan bara við. Labbaði upp mitti. Það er geggjað, það er frábært. Leit út eins og hún væri að labba hana í bend og ætlaði bara að fara B-main. Snýri síðan bara við aftur eftir hún fekk pikkið. Það er bara frábært. Þær fylgjast ekki með mittið sínist mér. Klart. Nei, en það er líka að þær bara hafa ekkert svo mikið efnin á því. Þær bara hafa ekki mannskapin í það því að þær þurfa hann á B. Já, Kate, Waffly og Lölufæt eru allar búin að vera að deyja strax innan við 20 eða 30 sekundur á rándinu, þannig að einmitt Bat og Delulu eru svolítið fastar í að retaka. Við bara sjáum bara einn annað B-push. Þetta er bara, eins og við sögum á hann, if it ain't broke, don't fix it. Og þetta þarf alls ekki að laga. En hérna þurfa þær svolítið að passa sig þar 2 cypher trip. Þetta eru kill trip bara fyrir Heaven. Og hún lendir í öðru þeirra og er bara tekin ekki með smókið. Hún verður að skjóta með nýjastu cypher changes, þá gefur það smá tíma til að skjóta af því þetta er ekki instant reveal. Já. Það eru byrjað að fæta áður en Spikey kemur eins og niður. Þú er aðeins meira aggressionina í Clutch og það er alveg að sína sig. Margarita er einmitt 1 HP eftir í minninu og það er svingina bara með reyndar Batina á móti. Þarna sá ég að Valkyrie voru orðnar svolítið svona þægilegar.
kom ekkert utility inn. Það kom ekkert. Clearði ekki neitt. Hún bara satt sér inn, fór í tripp, bara dauð og síðan bara kom hittið frá Clutch. Já. Það er svona, það eru, Maður má ekki verða, You can't get too comfortable. nei. Can't get too comfortable. En, samt sem aður, 2-9 hérna fyrir Jötu Valkyrjur. ok, þær ætla bara alveg yfir á aðeins núna. Þar sem að Cypher búinn að færa sitt. Það er algjörlega að lesa þetta. Clutch eru búin að vera mjög góðar í að lesa hvar Jötu Valkyrjur ætla að spila. Þær gefa ótrúlega mikið að samkjöf strax. Já. Kemur í gegn og Delulu tekinn af reisóttinu. Bara mjög gott. Lallafætur meðrinda Margarítu, huge pick þannig. Já. Fá ekkert breach út í þessu leik. Í þessum helming. En Deadlock alltaf kemur í gegn og það eru 3 retakina á móti 3. Það eru samt allar í main. já, stjörnur og Spike, stjörnur í main. Núna er þetta bara að spila fyrir tíma. Hún er alltaf close. Núna eru Jötu Valkyrjur smá pappa. Eru neynda með Sóvolti. Já, Sóvoltið er það sem 1. vinnur þetta ramp bara. 10-2. Swingar í gegn 10-2 hérna fyrir Jötu Valkyrjur. Það er Switching sides. frábært hvað sem er helmingur frá Jötu Valkyrjur og núna eru Clutch í smá pappa. Ótrúlega góður. Núna þurfa þær að vanda sig svolítið. Núna þurfa Clutch að vanda sig og núna þurfa Jötu Valkyrjur að fatta líka ef Clutch er að vinna nokkar rounds en megi ekki láta það, þú veist, affekta Nei. af því þær eru 8 rounds fyrir ofan. Já. Þú ert að fara í erfiðari helmingi núna. 3 rounds í viðbót. Já. En þú ert að fara í erfiðari helmingi núna. Já. Clutch getur tapað 10-2 í defense. Þær geta alveg unnið 10-2 í attack. Já. Þessi leikur er ekki búinn fyrir hann er búinn. Einmitt. Eilífasabi með instant pushina á A-inu. Þetta er af hverju Breach er góður á Lotus. Já. Þið tekið B eða A svo auðvitað. En það er ekki að fara í mid. Það eru mjög hrifnar af mid-play, sýnist mér, á Pistols. Það er eitthvað sem ég tekið eftir. Já. Alveg mjög. Lappa hérna 3 upp. Svo sem ekki til lélegt play, en við sjáum bara hvernig það þróast. Ergla búinn að spotta hérna. Juggle swingar hérna, Waffly með first bloodina á Izzy. Það er pushina upp. Top mid. Margarita með Delulu en Waffly með trade-á-móti. Er að fara að hlaupa hérna beint í Day og Izzy. Stoppa. Eru smá hræddar. Tekur eftir battina. Sérðu hvar hún er. Push hérna og Eilífasabi einn eftir. TB kemur í gegn og batt-reyndar tilbúinn að hjálpa Waffly. Já. Það verður Clutch komið með fyrsta randið sitt í alveg Þó nokkuð tíma. En nei, reyndar tókuðu næst síðasta randið í. Já, alveg rétt. Þannig að smá svona saving grace round þannig. Já. Þannig það er einmitt eru að Batta ætlar að fara, nei, ok, ég held að hún ætlar að fara í pistol-strattið. Sýnist ekki. Valkyrjur hlaupa hérna 4 niður mid. Mid push, ég elska það, ég elska mid pushes. Kemur flassin ekki þegar eru að steppa samt mjög mikið, það vita alveg á því. Alveg með crossinu tilbúin á þetta push. Þá er bara straugað niður og Izzy einn eftir á bíðinni. Já. Izzy meðrindar full setup. Það er kannski smá tick damage hérna. Brytu skildi sem er ágætt fyrir hérna Píkar hann í gegn. eyðileggur bónusóti. Það er smart. 2 HP! Næ, brjóta alla skildi. Að einhverju leyti. Þetta er damage sem að helst. Þetta er batterindar með recharge skjöld, helst ekki á henni. Nei. En þetta er svona... skjöld. Þetta er... Medbay skjöld. Medbay skjöld. Refill skjöld. Já. Comms, hérna, download skjöld. Já, einmitt. Með svona hlæðslubanka í vasanum. Hliður hann alltaf reglulega. Já.
Bat kom inn áttur Guardian, við sáum nú insane clutch frá henni með Guardian áðan, þannig það er svo sem ekki léleg byssa þegar hún er að nota það. Það er ekki léleg byssa á neinum held ég. Nei, svo sem ekki. Ég elska Guardian, menn það vera miklu skemmtilegri byssa en Bulldog. Já, ég fer alltaf Guardian yfir Bulldog sko. Já. Það eru komin inn á B-push, ég eru bara að taka Jötu Valkyrie á þetta og bara... Líka bara mölbor út í sæt sko. Já, drífa sig á B. Þetta er ömurlegt sæt. Þetta er hræðilegt sæt sko. En retake á því er hægt, held ég. Já, ég held að retakeið verði... Spotta Waffle hérna í Raptors. Droppa niður. Flassið eitthvað. Kate Bosson er í gegn með Stinger. Nær Vandalen er stönnuð. Vá hvað breach utility er gott í þessu rondi. Hún er sjá allavega tvo drefna. Stanley kemur henni í gegn og Day ætla bara að stikka sýnist mér. Nær Issy heldur líklegast að hún fætt diffuser en... Lullified samsemaði með triple. En Ergla, þá er Eglefta round. Var þetta ekki? Jú. Eglefta roundið. Bónusroundið er mitt komið. Sko. Það sem ég myndi gera hérna er að ef að hérna Clutch byrja spamma B-take alveg eins og hérna Valkyrie gerðu. Já. Að þá er ég bara fara með breach á A-öllar round og taka orb. Já, nýta sér það. Og bara hérna þær þurfa að vinna 2 umferðir. Nákvæmlega. 2 góð breach ult. Tekur alla sem eru backside af mappinu. Allir sem eru frontside eru hérna bara frekar screwed. Eða ef þeir eru að spila hérna postplant frá main. Nær breach ult til öllu maininu. Já. Þetta er bara, ég held að þarna verði ult sem að mun gera rosalega mikið gæfumun. Sérstaklega líka ef að hérna Astralti getur komið með því. Þá ertu með breach ult fyrir side, Astralt fyrir postplant players. Jú. Af því að þú veist, ég er mjög samlega því. Í þessari stöðu í leiknum getur þú spilað bara fyrir round bara með ultinu einu. Því að þú þarft bara að vinna 2. Já. Þú mátt alveg kasta roundum svolítið. Já. Nákvæmlega. Og líka, eitt með B-ið, þær verða að vera, því sem ég langar að sjá fleiri Phantoms. Já, og algjörlega. Spam. Bara spamma niður leinið. Spamma niður lein. Smóka bara sjálfan sig, spamma niður leinið. Þetta er okkur með sæfærilega betri á B. Já. Út af því þú getur spilað Heaven. Reyndar eftir nýju nerfin þá er það svolítið aðeins lélegra en whatever. Samt sem það er, þú getur spammað út frá. Já. Einmitt Issy þá líka svo, hún er að spila Phantomanna þarna. Það er smókað. Þú ert með alarmbotið, þú getur bara skotið á alarmbotið. Nákvæmlega. Það eru mynd 3 ár komnar upp til Raptors. Og ætlar að pusha Heaven. Pusha koma upp Heaven. Enginn er flassaður! Alveg tilbúnar. Ég held að Smokey fór ymmið þegar flassi kom. Þannig að það er svona, það buggaðist út einhver veginn. Já, þetta er líka búið eitthvað svona... Komnar bara í næstu flawless retakeina. Lullified 1.5. Ég skal ekki að steka bombuna sinni sem er. Píkan henni gegn nær dingi á Margarítu, en það er ekki nóg. Það er ult á hérna Day. Þá eru einmitt Jötu Valkyrie komnar með matchpoint. Eru með Astralti. Sá hann að Issy tók diffusið. Ég myndi segja að það væri örlítið wasteaður orbana. Hún er svolítið langt frá ulti. Nei, 4. Og líka... Nær 2 kills og deyr einu sinni og nær 1 orb. Bóm. En er ultið hennar líka ekki bara sterkar á A? Er þetta ekki svolítið B-leikur? Jú, ég veit ekki, já, nei, hún nær að cleara side ágætlega og svo getur maður komboð það með Astralti. Margaríta hann með stönn frá spawn niður middið. Já. Þetta er skemmtilegt. Batt komið Judge. Það er bara hlupið niður. Batterinn þetta tekur ágætti skadana frá alarmtörðinu. En ómerkilegt með recharge skjöldin. Smokið henni út. Þetta er mjög suspicious smoke. Það er eitthvað jútalega að koma út þannig að sjá við bomba. Pústu út Heaven hérna aftur. Já. Eru ekki að fá positive trade út úr því það. Aftursökið kemur henni í gegn. Aftursökið er ótrúlega gott. Flassið! Hérna Judge hérna. Póli kemur henni í gegn. Skemmtilegt pull. Þetta er frábært pull! Issy satt með 2 og Batter 1 eftir. Í matchpointinu með Erglu. Með Issy!
Clutchið kemur henni í gegn. Match point clutchið. Blocking vision. Can't use that yet. Frábærlega vel spilað inn hjá Bat. Þetta pól var frábært. Ég held ég aldrei séð annað eins pól. Líka sérstaklega eftir nörfin hjá Astru. Þetta pól mjög lélegt, þannig séð, en hún nýtir sér það svo vel. Delayar pushið á því. Púlið ekki lélegt. Það delay á því sem gera verkum. Það svo auðvelt að fara úr því. Já, en þá standa bara allir hana og... Það það sem ég að segja, þú nýtir sér það að þetta upp á timing að gera. En núna eru Clutch með öglóftin sín. Og ég veit Valkyrie að fara A. Nei, ég meina Clutch. Right there. Já. Concealment. Taking that back. Þær voru 3 einum frá ulti í Valkyrium. Þannig að svo sem möguleikin á einhverju ult-súpu í þessu randi. Já, við erum strax búin að sjá Jóru-ultiðina koma í gegn. Spotta eina í CT. Til við með blandið hérna niður. Kemur flassið hérna úti á. Ætlar að taka einmitt agro-swing í CT. Right! Flassið einmitt farið. Hana... Rýta með einmitt Kate sem var kankast hana með Waffling. Waffling típiði það út. Drónin kemur í gegn. Við erum með Astralti á báðum hliðum. Mind you. Svolítið hættilega að Astra forma þannig, allt í góði. Lullify samt með ótrúlega gott. Issi takk á mappinu! Nei, pullið. Margarita með... Byrju, hvernig... Já, ok. Lullify swing of the day, já. Já, Lullify tók spike. Pullið hana já, þannig pullið svolítið skemmtilegt. Pullið hana bara af mappinu. Já. Mér finnst það svo goofy að detta á mappinu. Mér finnst það svo skemmtilegt mechanic í þessu. Þetta ekki mechanic, bara svona gimmick. Já, Því öll mappin eru með svona... Gimmick, já. Eitthvað svona gimmick. Mér finnst það mjög skemmtilegt. Það eitt mapp sem ekki lengur með gimmick, sitt eigið. Það... Haven. Gimmick í þess á Haven var að vera 3 seta mapp. Já, alveg rétt. Alveg rétt. Það örugglega eitthvað annað sem þetta ekki í hug, sko. Já, mögulega. En jötun eru nú með low-buy. Ergla með batina. Jóru, ómynd. Heitir þetta komin að sætt Ergla með double-killa triple! Það ekki alveg tengjuna það, en hún satt svo lág. Þeir aftur komin í matchpoint clutch. Blænda sjálf Oh my god. Hún með annan blind. Ætla hún ekki nota? Dey með clutchið hana. 13-6 hérna fyrir Jötu Valkyrjur. Þessi leikir eru ekki búinir. Nei. Og það nú læti í salnum, heyri ég. Já. Ég held að salunum sé svolítið að lína Valkyrjur. Svona með að við læti sem ég heyri alltaf. Eða bara Valkyrjur ádáttur eru bara háværari. Ég held nefnilega að Valkyrjur hans nær okkur. Já, erum við að heyra bara í þeim? Ég held við sem að heyra í þeim. Það getur þetta líka verið. En frábært spilaði hérna hjá... Sjá skorborðið, sjá hvað þetta er jafn leikur. Já, hefur þið tekið eftir því? Dey búin að 3 sinnum í öllum 3 leikjum verið í matchpoint clutch og núna náði hann að clutcha. Hún var reyndar í 1v2 scenario síðustu 2 skiptin, en she got that clutch. Þá erum við bara að fara í 4. map. Holy moly. Bind. Bind, einmitt. Við sáum... Höfum við séð Valkyrjur spila Bind eitthvað? Já. Ekki svo í muni. Ég man ekki nákvæmlega. Ég man ekki hvenær eða móti hverjum, en mér finnst eins og við höfum séð Bind. Við tökum samt sem aður aftur aðra pásu. Já. Kemur verða að fá sér smá að drekka, smá pissupassa og hérna... Það sé smá nammi og Red Bull. Og líka fá bara, einmitt, anda. Bara breiðir, sko. Fá breiðir. En kannski erum við að fara að sjá crazy reverse sweepina hjá Jötu Valkyrjur. Það er í bókunum. Það er í bókunum. It's a possibility. Já. Þannig að við ætlum bara að taka þessa pásu sér fyrst, svo við komumst inn í leik 4. Já. Ég get ekki beðið. Ekki heldur. Þannig ekki fara langt.
Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. TL.is Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum.
tl.is. Velkomin aftur í Mílu-deildina. Við vorum að klára 3. mappina í úrslitaleik Clutch gegn Valkyrjum og við ætlum bara að koma okkur inn í 4. leik sem fyrst á Bind. Þannig að Fáum að sjá þær vera einmitt koma í lobbyið núna. já, þær eru okkar dynna fyrir aftan okkur. Já. En já, við hérna erum að fara inn í Bind. Bind. Sáum hérna Clutch spila á Bind á móti Gold Diggers í Já, undanúrslitum. já. Það var mjög góður leikur hjá þeim. Hérna Jóru var þar. Ætli við sjáum ekki bara One Trick Jóru bara í kvöld held ég. Já, það er ekki oft það sem við sjáum Jóru. Þannig ég bara... Hvað er síðasta map? Sunset? Jú, fyrir ekki bara Jóru aftur. Nei, þar fyrir hún Jet. Gerir ráð fyrir. Já, örugglega. En á minnskosti, Bind. Kannski fáum við sjá Viper. Hérna sjáum við örugglega Cloudy kom inn aftur á Race. Getur vel verið. Ég eiginlega... Það er eiginlega mjög líklegt. Ég ætla að lofa því. Ég þóra að lofa því. Já. Já, þá er það einmitt double duelist, Já. Jóru og hérna... Bara eins og þeir búin að spila á... Kannski verður það bara eiginlega alveg eins komp og var á Lotus. Líka við. Nema í staðinn fyrir Astra Omen þá er kannski Viper Brim. Já, það gæti reyndar alveg verið. Það er mitt gísk. Þannig þú er með Viper Brim, Cypher, Jóru, Cypher, Jóru, Race. Já, Hjá það gæti alveg verið. Valkyrjum, við erum ekki fara að sjá Breach. Nei. Ég held að við fáum að sjá Gekko. Já. Eða Sky. Gekko Sky. Race, obviously, frá Eileen Wasabi. Já. Killjoy. Brimstone frá Kate. Nei, Brimstone frá hérna Day. Brimstone frá hérna Day segi ég. Já, við fáum örgulega að sjá Brimstone frá Kate líka. Já. En já, frá Day segi ég. Og Killjoy frá Izzy. Já. Killjoy aftur eins og á Abyss. Ekkert crazy pick á Bind. Það virkar. Nei. Já. Eins og við sáum. Þú veist, það virkar. Virkar greinilega líka á Abyss. Já, virkaði bara vel. Og hérna, já, hver er ég að glefa? Þannig það væri, já, ég veit vel að það væri Killjoy. Já, Ég er að giska. Sé það inn á myndavélinni. Við erum aftur komin í sömu uppsetningu og í fyrsta leik, þannig að Já, Lulu þannig sé ekki komin út og Cloudy komin inn. Cloudy komin inn, þannig það er Race Jóru hjá Clutch. Já. En hérna, já, hvort það verður Gekko og Sky hjá Valkyrjum? It's a possibility. Já, gett alveg verið. Possibility. Getur sé Fate, Erla og Fate. Já, Fate og svo Margarita á Sky. Já. Eða Gekko, Sky eða Gekko. Ég veit aflega ekki, ég veit að Rita hefur spilað mikið Sky, en ég bara spá, ef þú ert að pikka Fate, þá þú þarftu þannig séð ekki Sky. Nei. Já. Sky er samt ennþá alveg góð, en Gekko er það líka. Þannig að þetta er bara svona, þú veist, dealer's choice pínu. Já, nákvæmlega. En já, sjáum sína Race, Killjoy og Brim. Já, ég held að þetta sé, með bæðileg rétt. Ég held það líka. I think so too. Nema eitthvað liðpólar, eitthvað geðveikt. Horfðu á Batvelja-Vice. Horfðu á Batvelja-Vice. Ándjóks. Ándjóks. Nei, ég held hún heldur sér við Viper. Við sáum það síðast. Já, það er örugglega rétt hér. I think so. Það er mér sko sem ekki ísk. Já, ég er sammálaður, sko, ég... Við erum nú búin að sjá mikið Bind samt almennt séð. Já. Í þessari deild. Mikið Bind og mikið Haven. Mikið Bind og mikið Haven. Er ég ánægð með það? Nei. Þetta eru ekki mín uppbólsmöpp. Við sjáum Haven í hvert Haven skipt sem ég held að sé Bind. Og við sjáum Bind í hvert skipt sem ég held að sé eitthvað annað. Já, við sjáum Bind hvert skipt sem ég gíska á Bind. So. Já. Nei, það er hérna... Ég er þetta að gíska rétt núna. Bind getur verið mjög skemmtilegt mapp út af TPs og út af... Men skemmtilegt að sjá Jóru nefnilega. Það er svo margt skemmtilega Jóru-plays á þessu mappi. Já. En... True. Senda hérna TP-ið þitt í gegnum TP-ið. Það fór eitthvað utilinn í gegn. Já. Nope. En meðans líka...
5 long, að TP 4. Nope. Nope. Mennst hérna, já, bændaheifin alveg skemmtilega map. Þetta eru alveg strat heavy map þannig séð og alveg default heavy map. En minnst ólíklegt að við fáum að sjá eitthvað default heavy dæmiðina frá báðum liðum. Kannski frá Clutch. Þar sem ef það eru með Viper og Brim, þá er það kannski fara að nýta sér það að það eru með Viper sem er að lurka upp með vegnum sínum. En annars held ég að við sem að fara að sjá frekar svona fast-paced runs. Alveg 100%. Sem að kannski bara líka það sem við þurfum núna, svolítið snöggan leik. Svolítið svona Action-packed. Já. Hinn var nú action-packed. Já, reyndar. Það var bara B-Take Simulator. Já, við sjáum held ég 2 eða 3 hitt af að. Já. Og 1. Fengum að sjá hversu flott B-seti var á B-seti. Já. Ekkert flott. Ekkert flott, ég lofa. Hvernig myndur þú laga það? Hvernig myndi ég laga? Gera það verkum að þú ert að spila, að gefa defenders eitthvað annað option en að spila í geðveikt litlu chokepointi þannig að backside eða spila basically offside. Já. Þess á eitthvað off-angle þar sem þú getur varkla að píka af jútilinni og ert basically búinn að gefa side. Ég væri svona alveg líka til í að sjá sko þetta litla hotnana eða þú veist þetta litla jump. Já. Ef þú setur smá körf í það þannig að þú sjáur ekki hana þegar þú planta backside. Ef þú vilt fá þetta safety að planta backside þá finnst mér þess að þú ættir ekki að geta hérna spila þetta ótrúlega sterka postplant samt. Nei, við erum ekki að fara að sjá Viper reyna frá bat heldur Astra. Já. Erum bara Astra one trick right now. Looks like it. En við erum ekki heldur að fara að sjá Izzy á Killjoy heldur frekar Viper. Og Rita og Gekko, ég svo sem gískaði mitt annarkvort Gekko eða Sky. Já, Erla á Fate. Ekki Sentinel, hérna hjá Jötum Valkyrum. Og einmitt, við höfum alveg talað um það áður að þú kemst alveg upp með það á þessu mappi. Já, alveg, sérstaklega með Viper. Og skemmtilegt líka, Goldigger spiluðu ekki Sentinel á móti Clutch heldur. Þau spiluðu Clove og Viper. Já, alveg rétt. Sem var ekki það sem maður bjóst við frá þeim. Já, nákvæmlega. Nei, hún heldur sér verið Reis sínum spyr. Reis er rosalega góð þessum hafi. Já, alveg gríðarlega. Ég meina Reis er eina betri duelist bara almennt sér núna. Betri á fleiri möppum, bara út af mappúlinu. Já, Split, hérna, Bind, Haven, hún er fín á Haven. Já. Ég er að gleyma einhverju. Það er eitthvað eitt mappið viðbót sem hún er góð á, sem er í rotation. Það er eitthvað mapp, ég man ekki hvað það var. Ég man ekki rotationið núna, því núna er ég að hugsa gamla rotationið. Já, ég veit, það er svolítið erfitt að muna. Nýja rotationið búið að vera svo lengi í rotation, þannig að maður svona... Ég er búinn að skipta heilanum mínum yfir í þetta rotation núna. Einmitt. Ég get ekki munað þetta eitthvað við. Já, hérna... En heldur að hérna, sko, núna er ekkert mid eða B. Nei. Hvað gera Clutch? Hvað gera Clutch nú, sko, pistol? Ætlaði að fara ekki bara að B þá? Það er næsta sem þú kemst í, sko. Þú fara alla sands og húka. Það er næsta sem þú kemst í. Nákvæmlega. Ég held að sé bara rétt hjá þeim. Nei, það er taka orminn. Taka orminn. Nei, óleiklega. Ég held að vilja samt freka frá B, held ég. Samt ekki, það er mjög algengt að Viper sé, er á B, minnst að þetta er mjög áhært að hún sé á A. Hann setti vegginn sinna á B og svo fór bara A. Já, þetta er ekki hérna veggurinn sem fer... Í gegnum TB, já. Nei. Hún klöður á hann aðeins. Já, þetta er eitthvað smá, hefur örugglega horft aðeins og ofalega eða aðeins og neðarlega. Já, nákvæmlega. En erum við að fara í smá B-take? Já. Fá stjörnur og hérna púlið. Það er enginn að klera Kabbi, Neitið mitt kemur backside. Búinn að detta niður. Dave með píkina í gegn. Nær. Góð damage, en er treytað. Richard skjöldurinn af Cloudy er mjög góður hana. Headshot, ég held það. Já, mér finnst það. Hann kannski kemur í gegn. Elbowið, fá 2.
pússa hana allar elbow. Einmitt, Margarita og hérna Elíasar Það er bara One enemy remaining. enginn að spila fyrir Spike og þetta er, maður býst ekki við. Þær tóku bara hring. Já, það var skemmtilegur hringur hana. Þetta var mjög skemmtilegur hring. Batt var líka komin í gegnum aðeð, hún er að lurka hana á östurinn aftur. Ekki hefðbundið lurk agent en samt skemmtilegur. Ég elska lurka á östru. Já. Ef þú ert ekki með Sentinel, ef þú ert í komp og þú spila Astra og þú ert með Sentinel sem er ekki að lurka þig sem Astra, please, bara gera það. Af því Astra getur smokað hvað sem er. Getur hjálpað ef þú ert með nógu gott map awareness almennt séð og liðið þetta er að koma eitthvað. Klötsa allar forsæðin af Vandal. Ok. Kill him. Við erum komin að fíkast í replayin. En nefnilega svolítið clean in að æfingarsession. Já. Hann er kinda clean with it, ok? Já, við erum komin aftur. Komin í A-hit. Klíra hérna, Elín, stönnið kemur ekki nógu snemma til að Elín geti gert eitthvað að því. Neiti næst hann rítu. Swingir hann út en Kate tilbúinn. Þetta boombot er... Þetta er smá sköft. Smá? Það er bara Erla og Degina eftir í retakinu. Það er komin að í gegnum CT. Aglar og lífina hjá Klöts. Fatta það séu ykkur og minnst þetta er í stöðu bench. Það hlöfum bara hérna í lamps. Þá er það flawless round hérna fyrir Klöts. Þetta verður núna leiðilegu bónus til að díla við. Tvær þannig að fara Ghost, bara seiða hann Ghost úr pistol round. Eiga núna eiga ekkert hellingspinning. Kaupa sér bara báða sting. Nei, save heitt stingar og kaupa sér inn í viðbót. Það var kannski ekkert jafn merkilegt að í bussutir. Gæti Kate ekki farið Vandalina? Lullify droppar einum Vandalana, sé ég, á Batt. Nei, það var Claudia sem droppaði. Já, það var Claudia sem droppaði. Já. Gæti Kate ekki gælt stingir hann að fara í Vandalina? Það er farið sewer push. Það er basics að pusha mid eða B. Já, þetta er B-pushið þeirra, sko. Þetta er B-pushið þeirra. Oh my lord! Og spammið kemur í gegn. Það er bannað að taka orb á þarna. Og þær fá byssu hérna. Auka, þannig að þær eru komið. Núna fá þær orb. Okkar orb. Spammið kemur í gegn. Ekki koma við hann. Nei. Ætlar að keyra núna í gegnum. Það er nú eiginlega allar komnar hérna upp að nema erglega að halda sig við B. Það er, vilja bara rótita hérna. Býst við að Issi hafi heyrt rótiti hérna. Já. Veggurinn aftur nær ekki hérna gegnum Flowers. Spurning hvort þú viti á þessum vegg. En ef þú veist ekki á þessum vegg, það er svona skraudlegt að pikka Viper yfir Sentinel. Þú ert ekki að fullnýta þér Viperinn. Mögulega. 30 seconds left. TP hana. Farið fyrir eitthvað mikið. Defaultið bara. Silent B-pushina. Koninu sætt, Ergla tekin henni í Cubby. Og þá eru Klöts komnar hérna með sætt. Það eru 3 eftir henni hjá Jötum Valkyrjur. Eru í smá bobba hérna þar sem... Allar í CT. Já. Kamið hana líka. Það eru svo svakalega erfitt að retaka hérna B-sættið. Deyr endan með spamkillina á Kate. Tripp og... Nær ekki killin á trippumannskjuna hana. Nei, Trippi hefur þetta delay sem gera verkefni það svo erfitt. Lullify reyndar í elbow, frábær staða hérna. Swingir hann út, Iski tilbúin að píka og þá er þriðja roundið komið hérna fyrir Klöts. Sástu Kami sem Lullify hendi? Nei. Hendið í gegnum litla gluggan hana. Já, jú, ég hef séð það. Mér finnst það svo skemmtilegt að nota hana glugga. Ég hef líka séð fólk reisúlta í gegnum hann. Já, ég hef reyndar séð það líka. Ég hef séð Deadlock alltaf í gegnum hann. Já. Ég hef gert hann einu sinni. En þú þarft samt þá að push... Nei, þau er búin að breyta Deadlock-holdinu. Já. Þarft ekki lengur að fara á klára killið. Það er rétt. Það er þetta mjög næs. Mjög gott buff. Getur líka notað þá í... Getur þá notað því Ascent main, að B main á Ascent í ennum líka.
Já, það er satt. Þannig að þetta gefur últinu kannski, já, skemmtileg breyting. Það eru að gera smókplayðina, en eru það með line-upið? Ólíklega. Ég er að hugsa um eitt með smókplay, en það flashar bara út, ok, áhugavert. Það er sem sagt eitt smókplay, þær gera basically alveg eins, nema þá ertu með fade í húka, sem kastar fade-eye, sem lendir svo hátt uppi, það er svo erfitt að fatta, og það bara revealar regla, þú ert bara að spamma fólk í gegnum smókin. Já, og þá er Brim með á longinu og bara hann stimmar niður bara. Já. Þetta er mjög skemmtilegt ígóðstrætt, mælum með því að... Fáum plantinu það. Prófaði þetta. Þetta er líka díman stöðunum. Já, einmitt. Upsi. En þessi flawless roundina margar þetta ein eftir með Sheriff. Það er ekki alveg að tengja hana á þessa marga hausla sem eru fyrir framann. En þá er fjórða roundið komið hérna fyrir Klads. Claudia með ultið sitt uppi. Já. Jötu Valkyrjur voru í Eco síðast þar sem er töpuð bónus og eru núna með full buy, þannig... Við erum ekki að sjá sama Valkyrjulið og í síðasta leik. Nei, við erum líka á samtíma ekki að sjá sama Kladslið í síðasta leik. Já, það er rétt. Þetta er... Fyndi hvað þetta getur breyst hratt. Já. Nákvæmlega. Maður svo sannarlega veit ekki nákvæmlega hvað er að fara að gerast. Vilja fara í meira B-push. Mjög hægt hérna samt. Já. Ekki sami action-packed leikur við vorum að spá. Nei, minnst reyndar Bind er ekki, þú veist, þetta er ekki mjög svona fast push map endilega. Nei. Nefnum við sér með Reysolti eins og Claudia með þeina. Prowlerinn líka. Clear sætið, blind en... Gott damage samt á hérna Deyjana, CT. Já, þær vilja fara þá bara í full retake, sem er, þær eru sem er 5 CT, ef þær splitti gegnum elbow og CT. Claudia tekin hérna í cubby, þær eru 2 run long, þeir tekur eftir því. 2 húka, 2 long, búin að cleara elbow mikið hraðar en fyrrum round. Hún er bara að byrja að stikka, hún nær half finnst mér. Ofli heldur sig við long, flott util hana í húka. Halfið er komið, nær ekki að spamma. 1 HP. Og þá, Jötu Valkyrjur komið með sitt fyrsta round. Klettur ekki alveg nógu... Skref í rétt átt hjá Valkyrjum. Það eru komið með sitt momentum. Já. Klets eru búnar að klúðra svolítið þessi postplant, hérna spam, sýnast mér. Verður að bakka í main kannski aðeins svo snemma. Eða það að ég, þú veist, svo sem utili sem Jötu Valkyrjur að henda út hana inn og sæt er alveg smá hættulegt. Já, búin að sjá hvert stönnið er að fara, er að forðast að spila það. Já. Ég sé hann eitthvað að reyna line-upið, ekki alveg með það. Who's next? One-way line-upið. Já, og allir komið alltaf inn ekki ætla að klíra B. Er þetta bara B-simulator aftur, sýnum hér? Það er B-simulator, I like it. Þegar það er actually viable að fara bara B, þá fer Klöts bara B. Það er bara snið. If it ain't broke, don't fix it. Það sem kemur í gegn, Day nær Claudia og Waffly, Kate sem er með hérna Brimstone á móti. Þurfa svolítið, ok, Batt er á A. Kemur til B-una. Ég held að stikka þetta til fuse bara. Já. Stikka þetta B. Póli kemur hann í gegn. Lullified reyndar með lurkina elbow. Margar þetta 1 HP. 1 body shot. Fake smoke þetta í gegn. En standur. Smá tæft. Mjög hættulegt. Ég fíla samt að Jötu Valkyrjur eru bara, þú veist, það drífa sér á sætt og svo strax smóka spækið og strax fara á bombuna. Og það er enginn að tappa. Þessi sem fyrir á bombu er að stikka það eins bara langt og hægt er. En það sem við sáum öðruvísi í roundinu sem þau unnu frá hinum er það hversu hratt þau fengu elbow control. Það er verða að fá það er bara mjög augljóst, það er verða að ná elbow control til að hérna... Þannig var Lullified sem eiginlega bjargaði þessu roundi. Hefði Lullified ekki verið í elbow þá hefði þetta round verið búið. Já, það er ná að stalla svo mikið frá elbow. Já. Af því að það er svo erfitt að committa fólki út longið til að klíra það og svoleiðis. Gott stönn hana. Enginn sem til að spila neitt merkilega mikið af því. En
Herru, Ishi náði orblinu. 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 Það er svo sem, ég veit ekki hversu oft Jórar ég hérna á lært að gera svona one ways og svo klúður þeim alltaf. Já, Stundum bara vill pixelin virka, stundum vill hann ekki. ég reyndar, þetta er eitt að fáu Oh my god, line-upinu sem ég kann. nýja gunbuddy. Nei, þetta er í Battle-plassinu, nefnir. Ég held að þetta væri í shoppinu sem var núna. Nei, þetta er sjóar, eða ekki? Þetta er í hérna Battle-plassinu, heldur. Já, það getur vel verið, sko. Bottum á leiðina hjá Day. Gera verkum að erfitt að passa hérna húka. Kemur Þetta er TP. brennir fætturinn sína Pink Mons, en það er TP hérna. Oh my god. Oh my god. En Fá Margareta. ekki fyrsta TP-ið. 30 Nei. seconds left. Klátti Gjátti er aðeins að djúpt til að ná því. Já, aðeins og langt að þetta er. En Fá smá info upp Heaven. últið hringir ekki neitt. Svolítið djarft að taka últið hann á ígórandi, ekki með info hvað þið er að planta. Stingarinn kemur í gegn og Erla með flott skuttana á. Rítið Þetta þá er ein eftir 1v1. 1 HP aftur. Þetta er ekki planta fyrir, Heyrir. En en Waffly með klötsiðina. Og þá er sjötta round. Þann til Klöts. Batti komið með ulti. Astra ult á bændur er svolítið áhugaverð. Þau eru reyndar alveg góð. Það er eitt Astra ult hana á hérna hafinu sem getur virkað mjög vel. já, Þess að hún ultar í rauninni svolítið svo þegar þú smókar nema þú þarft að taka lampskontról og þú gerir það með einhverja flassi. Þannig þú getur svo sem ultað hana þessa línu og svo flashar þú inn í lamps með Jóru. getur þess vegna líka bara hérna You are reisni, divided. ok. Ó. Þetta er Viper lurkvegurinn. Ok, Ok. Ekki það Ég hati þetta ekki. ég bjóst við en þetta virkar. Yes, ná lampskontról, það er líka mjög mikilvægt. Ég hata þetta ekki. Ekki heldur, en ég er spennt að sjá hvernig þetta, Lartbotinn hana. Nei, Nei, boombotinn TP. segi ég. þetta er í rauninni bara til að positiona Batt inn í lamp sem hún getur fengið gott lurk. Og Já. ég held að Jötu Valkyrie sé ekki að fara að klíra hana. Ó, þetta er frábært. Þetta er frábært play. Kate kom með Batt hérna á B. Erla reynir að spamma, er með vandal, þannig taka eftir hvað hún er. Munum að spila Phantom. Við erum að spila Phantom í spamminu. Eru nú 4 að CT. Og núna er Batt með Núna er Batt. mjög fínt timing. Ok. Eru Últið er þetta- gott, já. en Bara mjög hratt í Batt þetta mun rítið. ná þessu timing á Rítu. Og Kate með Annapin. Það breytar. One enemy remaining. Ó, þetta var Orko Lore í þessu randi. Það kom Brimholt, það kom Jórólti, það kom Þetta var ekki smá Breachholti, súpa, það kom... Hvað kom okkur allt þannig? Þegar hann kemur. Svo svakalega, já, Reis, Brim, nei ekki Brim, jú Brim frá hérna Kate þar Breach, Jóru og hérna Astra. Þetta, já, þetta Astra-ulti var skemmtilegt. Já. Ég held ég hef aldrei séð þetta áður, Þetta en var- þetta er mjög sniðugt af því þú ert að gera in a sense svona insert play með því að nota vegginn Já. sem er mjög skemmtilegt af því Já, og líka Astra-ultið er þannig séð ekkert eitthvað. taka Waffly hana með sér svo hún geti TP-að fyrir soundið var líka það sem Já. að meika þetta play. Já, nákvæmlega. Hérna, timeoutið kemur frá Jötun. Er það að koma svolítið seint? Já. Of seint? Nei, við höfum séð þau koma seinna. Ég held nefnilega, sko, málið með timeouts, coachin þarf svolítið að fatta Já, hvað true. er í gangi og hvað er vitlaust. Það er enda rétt. Það er nefnilega, það er ekkert verið en að hérna, kalla timeout of snemma og í rauninni bara True, bugla eitthvað sem er true. vitlaust. Það er rétt. Hann er line-upið. Þetta er sama line-upið ég er með. Þetta er gott line-up. Þetta er Það er mjög gott line-up. Það er líka hægt að standa hinum megin og einhvern veginn right-klikkaði þannig að lendi neðar. Já, þannig að þú sér bara í tásunar. Já, bara rétt svo. Rétt svo.
Skemmtilegt. Það vilja núna frekar fara á A sínist mér. Já, þetta skemmtileg tilbreyting hérna. Já. Kannski með eitthvað kólað hérna að Wolf hafi kólað eitthvað playa á B. Einmitt. Flassi kemur í gegn frá Jóru Erla alveg störblind, en ég held við séum að fara svo triple TP hérna. Oh my. Triple TP í einu. Crunchið frá Showers að fara að íta öllum í hérna lamps og main. Það er short. En það bara labba hringin tvær. Kate og Batta það bara labba hringin. Það stikka til fyrir sér. Nei, núna stikka. Astrapólið! What? Wait. Það annað skiptist við sjáum Clutch tapa postplandi bara allar lifandi næstu í. Já, og einmitt á Thrifty, by the way. Það á Thrifty. Reyndar, það voru hérna Bat og Kate að rappa tilbaka í Showers. En pullið hefði þetta pulla, ég veit ekki hvað gerðist þar. Það pullaði bara ekki nógu langt. Það var bara ekki nógu langt frá spæknum. Já. Það var bara örlítið misplaced stjarna. Þetta núna erum við Valkyrjur komna með aftur smá svona stepping stool. Já. Þurfa ná að smíða smá tempo úr þessu. Nákvæmlega. Smá tempo, smá momentum. Þú gleymdi síðast orðinu. Smá dump. Já. Við ætlum að sjá bara annað A-hit hérna komið með Erla með clean spot. Gott hikkan á Bat. Líka Bat sem búinn að vera á lurkurinn þeirra. Það er svolítið þægilegt að hérna ná Battana. Já. Það er svona gefur örlítið öryggi sem að í þessu tilfelli ekki falskt af því að það enginn annar lurkar. Klíra. Hvorugt þeirra? Double swingin reyndar lamps, en það samt ein enda í Showers. Má ekki gleyma því. Það eiga að vita. Einmitt, að taka lamps svo svakalega mikilvægt á A og það er líka svo rosalega erfitt. Já, líka sérstaklega þegar spila þrjáran inni. Ég veit það. Þrjáran inni með Phantoms, bara hvað á maður að gera? Já. Aftershockið hana kom kannski pínu seint. Aftershockið var geggjuð hugsun, en 2 tímut stöðir inn í lampsið þegar það kemur. Já. En það er samt ekki. Það er meira communication það mig. Já, alls ég ekki að kenna Margarítu það. Þú veist, það er bara... Það er meira bara svona þolinmæði í retake-inu. Af því það er mitt málið. Þegar þú retake site, mikilvægasta er að hafa þolinmæði og communicate utilið. Af því þegar þú ert þolinmæður, notur utilið á réttum tímum, á réttum stað, þá er retake-ið gott. Já. Þú getur ekki bara verið að kasta utilið ykkur þar. Nei, akkurat. Og þú getur líka ekki bara hlupið inn á sæt og ætlast til að ranningana eitthvað í lamps, nei, það virkar ekki svo vel. Kate komur með plantið, það er eini CT Erla. Kate bakkar hérna í short með hérna orbitalstrækið. Kláðið með fyrsta pikki hérna. Elímansson er bara búinn að pusha í gegnum smókið en Batti tilbúinn að taka móti. Og komum með trippulina á íkóðinu. Það var það flawless round hérna. Erum við að fá smá Jötun Valkyrjur voru að vinna 2-9 síðasta leik, by the way. Og að flýja 15-2, sko. Já, vá. Jóru að gera sig. Það er með næst í 8 í KD. Erum við að fara að sjá kannski bara alveg eins leik nema núna frá Clutch? Það væri... Það er ekki fyrst skipti. Það væri áhugaverð leið til að enda þetta matchup. Já. Ég trú ennþá á reverse sweepið. Ég hef ennþá trú. Ok, sama Astrált. Ætlaðu að gera sama insert play. Það getur ekki verið að virka. Það getur ekki verið að virka tvisvar. Ég held að reyndar föttuð ekki hvað var í gangi, maybe. Já. Þær eru reyndar með insert playið en eru samt tilbúinu í Showers, mind you. Já. Þetta er meira bara að ná lampskontról snemma
Þannig þegar þið ná lapskontrol, þá getið þið farið í gegnum showers. Mjög sniðið play actually. I'm running that up. Claudia með hérna oldskilið í heaven. Já, líka nær mikilvægum hérna retake player í Breach. Já, var hún með Breach alltaf? Nei, bara allt Breach utility, það gefur svo mikið space. Já. Izzy með util uppi. Óhefilegt timing þannig. Argla 30 HP og er tegin af Bat sem er í CT. Hvenær gerðist þetta? Jú, hún var nú í lamps og svo heldur hún sér í lamps og svo, eða þó. Hvernig ferði í CT þaðan? Ég veit ekki. Ferði ekki bara baksætt það? Ég veit ekki, kannski út af einhverju smóki. Tók ekki nógu vel eftir. En það var það 2-10 innan fyrir Klads. Ég held Jötu Valkyrjur endu hérna Abyss líka 2-10. Það er rétt. Eins og fyrirhelming. Þannig kannski fáum við sjá einhvers konar hérna reverse sweep hérna eða kannski fáum við sjá bara alveg eins leik og síðast. Já. Who knows? Ég held ennþá með 5. mappi. Og þá má hver sem er vinna mjög. Já. 5. mappi var hvað aftur? Sunset. Sunset, alveg rétt. The Sunset. The Sunset. Hvað ég sjá? Oh my god, pussið hann niður. Rita með first blood hérna á Waffly. Claudia með treytin á móti. Og ég kemst fram hjá. Dey! Byrja. Welcome to London, bruv. Byrja. Hún hljópar hann út með hnífinn. Það var crazy. Ég held að það var ekki verið með skot. En hún var bara, ok. Knife time. Desperate times, desperate masters. Oh my god. Oh my. What? Líka hún kom bara hlaupað út úr smóknu bara. Jesus Christ. En svo tekur eftir því Ergla, Izzy og Dey eru allar low. Ég held að síðast allar með nógu mikið lífi til að taka 1 ghost skot. Já. Smokey kemur henni í gegn. Ég held að hún er að stikka. Hún stikkar þetta. Hún er að stikka. Mollin ekki alveg nógu hlutur hann inn. Ergla með double kill en það er ekki nóg. Kladd stikka þetta round og unnu. Nú sjáum við force frá Valkyrium hérna. Já, hérna þarf maður að forsa. Já. Þú getur ekki spila fyrir overtime. Nei. Þú verður að fá þetta round og eyðileggja economy og clutch og fá næsta round líka. Það er bara mjög mikilvægt. Og líka ekki bara forsa heldur mér finnst lið eiginlega að setja upp strat í force. Já. Það getur verið basically alveg eins strat og þú tekur á ego. Kannski með smá twist en já. Eiga eitthvað til í bókinni sko. Það vilja fara hérna long sínu sem er Rekla 5 saman. Svo sem ekkert slæmt play. Við líka reyna bara mjög vel við það. Mjög low trips hérna hjá Cypher þannig að innanfærs að við komum bara inn á side. Tekur Bat hérna í tube. Nær fær Guardian. Það vil alveg fætt bara hérna. Ekki lítal í höndum Bat þetta skiptið. Nei. Þær eru bara komnar inn á með side. Og Bat kemur í gegn og Outlawin. Hann meiðir. Komnir hérna á side. Retake er Running gun frá Keitana. gott hérna. Ergla inn eftir ennir með util uppi og Waffly píkar hana með Guardian. Beilaði bara á Outlaw, bara tók Guardian. Bara, já. Þá erum við komin í match point. Núna er Jötu Valkyrjur komin í smá erfið staði hérna. Eru nú á ekkert æðislegt bæ. Þar sem það eru fórsöðu síðast á töpu. Á sama tíma er samt Claudia og Bat með Judge. Báðar, 2. Þannig við fáum að sjá eitthvað skemmtilegt út af því, á minnst kosti. Já. 2 Judge. Og hvað það er goofy eitthvað. Það er goofy en þetta er líka Bat. Já. Ég sagði aldrei að það var slæmt sko. Nei. Þetta er bara svona. Kemur flashin í Oh my gegn. god. Kate Nessie er búin að swinga það en ekki alveg nóg, það er triple swingana. Mér er svo fyndið að sjá þetta líka, Jóri er bara farin. Já, bara síðleiru. Gangið vel. Bless Brim. Þetta Oh spottar my. Claudia þarna undir í hell. Judgeið! Judge kemur í gegn. The Goofy Judge. The Goofy Judge. Rita reyndar með. Það er típið hérna bara.
Day tekur orbiðan á TPS síðan líka. Margarita er 30 HP sínist mér, eða eitthvað svoleiðis. Bæði trippin er á short. Það er áhugavert tripp setup, ég fíla þetta. Já. Vaff fyrir Victor. Waffle og Lala Fight bæði með 2 pixina. Izzy 1 HP og Erla líka. Nær Izzy að bjarga þessum leik. 10 HP and a dream. Ekki alveg svo gott. Waffle klárar þetta. Og þá erum við komin með sigurvegarar. Við erum komin með Míludeildarmeistara. Míludeildarmeistarar 2025. 24. Já, tjók. Ekki alveg svo strax. Þú ert svolítið silly. Já. Eftir mánuður, minna mánuð. En góði leikir. 4 leikir, bara. Já. I love it. Ég er bara sáttur með framistöðu beggja liða. Bara algjörlega. Ég er bara sátt með, já, bara þessi deild in general. Já, bara. Ég er bara svo svakalega ánægð með. Þori ég að segja frá sjálfur, mjög vel heppnu deild. Já. 8 lið skráðu sig. 8 lið skráðu sig og 1 núna komin á. 1 stendur á toppnum. 1 stendur á toppnum og það er nú Clutch Esports. 2-faldir, hvað, 3-faldir? Já. Allavega 2-faldir, en mér langar að segja 3-faldir. Ég held að sé 3-faldir kvennadeildarmeistarar núna. Já. Þannig að bara innilega til hamingju til Clutch. Við ætlum örugglega að taka svona 3 mínútna pásu, síðan komum við aftur með viðtal. Já. Við taka viðtal við leikmenn Clutch. Já. Þannig að ekki fara langt, við komum aftur innan skammar. Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. TL.is
Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. Góða kvöldið og velkomin að Ég fá að spyrja IGL Þetta Já. séð frá bæði bara einhver Já, svona Hæsta áhrif til Já. Ég er að tala. Ok. Er ég í mynd eða? Nei, ok. Góða kvöldi og velkomin aftur í Mýraldeildina. Við erum hérna með kvennameisturum Clutch, þið með í kynningur. Jó, ég er Bugga eða Lollified. Ég er Hrefna eða Waffly. Já, til hamingju með sigurinn og bara frábærlega að spila hjá okkur. Takk fyrir. Hérna, ég verð að fá að spyrja ykkur, hver er IGL-in ykkar? Bat. Bat, já, einmitt. Hérna, hún er núna ný inn í liðið ykkar. Hérna, kemur inn sem IGL þá, gerir það fyrir. Hvernig hefur það haft áhrif á leikin ykkar að skiptum IGL eftir að hafa æft svona lengi saman sem aðalkjarni liðsins? Fá inn nýjan IGL með öðruvísi hugsanir og bara væga sagt svolítið undarlegan playstíl. Sé það í kompunum þegar þið hafa spilað svolítið fjölbreyttari komp heldur en þið voruð að gera. Þeir að stíga miklu meira frá mettunni, þeir að spila Agents of Vice, mikið með Yoru, ISO er að sjást mjög mikið. Svona hvernig er þetta svona sem breyting fyrir ykkur? Hún er eiginlega bara mjög góð út af því að þegar það var ekki Bat í liðan okkar þá var það ég og Kate sem vorum að co-IGL-a bara saman og við vorum hvoru eiginlega, þú veist, ok með það, þannig þú veist að fá Bat í liðið sem IGL það bara virkilega hjálpa okkur. Já, ég skil ykkur. Það kemur svona ákveðin confidence leiða er einn IGL, Já, þá er ákveðin confidence í plays í staðan fyrir að það sé tvær sem hugsa sé hvora hlutinn kannski. Já, algjörlega. Já, og líka það, núna er þið, eins og sagði, búin að stíga svolítið meira frá þessum meta-kompum sem við séð, sem við sjáum í ProPlay og þeir eru að spila svolítið svona fjölbreyttari komp, hvort sem það er betra eða ekki fyrir ykkur. Finnst ykkur það skemmtilegra að spila svona mismunandi, þið eruð ekkert föst á Agent, ok, þú reyndar spilaði bara Yoru í kvöld og þú tókst 3 Cypher-leiki, tókst einn ISO-leik. Einn ISO. Alveg svolítið svona stark munur þar á milli að fara úr ISO í Cypher, þannig að þeir eru að spila svolítið fjölbreyttari leik en mörg lið. Diversifyið kompin ykkar mikið. Já. Sérstaklega, eins og ég segi, með Yoruinn. Eina liðið sem við höfum séð pikka Yoru og þið pikkaða bara næstu í öllum uppum. Já. Það er svona, hver er svona aðal hugsunin á baku það að vera með Yoru alltaf? Er þetta bara eitthvað svona gælu agent fyrir þér? Sko, þetta er eiginlega bara, við reynum að spila upp á comfort agents því það virkar miklu betur fyrir okkur. Þá erum við miklu meira confident þegar við erum að spila og ástæðan af hverju ég fyrir Yoru er bara út af því ég verið að læra á hann út af því við höfum til dæmis ekki góðan flash initiator. Það er bara eiginlega enginn sem er dedicated sem flash initiator í liðinu okkar. Og það er eiginlega hægt að spila Yoru sem flash initiator. Það er eitthvað sem við töluðum þegar við sáum Double Duelist og Double Smokes.
hugsaum með ykkur, ok, það hlýtur að vera bara eitthvað sem ekki nógu comfortable á þessum flash initiators sem gera verkum að Jóru hentar svo vel í kompi ykkar og ég mynd double duelist, double smokes. Já. Og ég honestly bara geggjað að sjá það. Ég elska þessi mismunandi team comps af því ég orðin alveg smá þreytt á eins og þetta klassíska Ascent team comp. Já, ég skil það. Þannig, þetta er skemmtilegt að sjá eitthvað annað öðruvísi. Og líka bara Jóru fittar alveg að sérstaklega betur sem en Phoenix í þetta ról. Phoenix náttúrulega getur aldrei fyllt þetta ról að flassa fyrir liðið eins og Jóru getur. Jóru er líka bara mjög undarlegur agent. Þannig að það er líka skemmtilegt að sjá hann. Fólk kann ekkert að spila á mótunum og við höfum alveg séð það. Þannig að þið er alveg að fá mikið út úr því. Já, sama með samt líka ISO. Því ISO einmitt, hann þessi óhefðbundni flex duelist og blanda saman 2 flex duelist. Það er svo skemmtilegt að því ofta sér maður einmitt entry duelist og svo flex duelist mestalagi. Já. En 2 flex duelist eins og við sáum á Heifin, mest það var rosalega skemmtilegt. Er það eitthvað sem þið þurftu þannig séð að reyna að konvinsa eða eins og með ISO þinn, var þetta meira bara svona, já, mér langar að spila ISO á Ascent og á Heifin. Já, þetta var mér mikið bara, ég spila bara ISO í komp og ef ég er að hitta hausa þá bara sett mig á ISO. Já, það er bara mjög valid. Þeir eru líka eina liðið sem að consistently substitutar leikmennum. Þeir eru með hana Claudio de Lulu dynamiki þar sem að þið fáið Claudio inn á öll race map. Já. Sem að gefur ykkur svolítið meira flexibility með kompin ykkar líka ofan að það. Þú veist, mynduð þið segja að það væri stór partur af því af hverju þið eruð þrefaldir kvennadeildameistarar? Að þið séu með þetta, þið eru með meira versatility bara í line-upin ykkar? Ég menna það er alveg hægt að segja það þar sem að, þú veist, bara það að Claudio og að Hanna eru að koma inn til að bara í rauninni koma inn sem varamaður fyrir hvort annað. Þú veist, það bara sýnir að við erum með 6 manna róster sem er mjög sterkur í rauninni. Já, akkurat. Líka bara það að að vera, þú veist, það ekki mjög margir duelistar í þessu móti sem eru comfortable á hefðbundnu duelistunum og race. Því að, þú veist, við erum með duelistar sem að spila Jett og Neon og síðan eins og þú sem að spila Jett og Jóru. Já. Og síðan erum við með aðra sem að spila race. Eins og við erum með Elín sem að spilar bara race og fleiri í öðru liðum. Plub Penguin sem spilar, hún spilar ISO, hún spilar svolítið Jett. En það ekkert lið sem að getur spilað alla duelistana eins og þið gerið. Sem að mjög skemmtilegt og ég væri til í að sjá þetta frá fleiri liðum þar sem að þau eru að taka inn subs í þennan tilgang. Einmitt. Pulla það líka út á Sentinel, just saying. Fá smá Vice og fá smá Deadlock, joke. Þú búin að vera að bíða til Deadlockinu? Ég búin að vera að bíða til Deadlock í allt kvöld. Við ætlum að spila Deadlock á Ascent, sko. Þá vorum við með svona Deadlock komp. Já. Ég sé það virka. Það enda mjög góð. Það er ákveðið pro-play. Það mjög skemmtilegt að taka trap-play með Deadlock. Það mjög skemmtilegt. Þannig að já, ég væri alveg til að sjá það. Það kemur að því, hún fær buffs einhvern tímann. Verst að við sáum Ascent bann frá Jötun og fengum ekki að sjá það í kvöld. En eitthvað sem að þið viljið koma á framfæri í sambandi við bara leikinn ykkar, eitthvað sem að ykkur finnst, eða líka bara í sambandi við mótið, eitthvað sem ykkur finnst vantinn í þetta mót eða eitthvað svoleiðis? Fleiri lið. Fleiri lið. Skrá ykkur! Það svolítið úr okkar höndum, en já, endilega, við erum alltaf að sækjast eftir fleiri liðum. Og við erum alltaf líka að reyna að hvetja uppbyggingu liðana sem eru til. Ég held að það sé svo 8 lið eru mörg lið, en það sem að vanta líka svolítið uppbygging liðana sem eru til. Já. Þannig að það þarf svolítið að fara til það. En ég þakka ykkur bara fyrir, hvað segirðu?
Já, ég ætla að segja að þið náttúrulega keppið á næstu hérna eftir áramót. Já, sjálfsögðu. Við munum sjá mörglið aftur, við munum sjá Valkyrir aftur. Ég held að við sjáum, Venus var að gera roster change núna þannig að það getur ekki verið að þær eru ekki að fara að spila. Gold Diggers eru að æfa sig á fullu, sjáum þær aftur. Það eru alveg nokkur lið sem við sjáum alveg aftur og svo kannski bara eitthvað nýju spennandi lið. Það er líka eitthvað einn, mér finnst þess að allir á Íslandi spila leik, alltaf þegar ég hitti eitthvað og nýjan þá spila hann samt Valorant sko, saman hvort þessi strákur eða stelpa. Þannig að mér líður að við gætum gert miklu stærri deild og það þarf bara að finna þetta fólk og hvetja þetta fólk. En við bara þökkum ykkur kærlega fyrir, óskum ykkur innilega til hamingju og við sjáum ykkur bara í velunarhamingu. Ertu klár í slaginn? Vandaðar leikjavörur frá þekktustu framleiðendum heims fást í tölvulistanum. TL.is